โอ้ไม่ทำไมมันปวดท้องนี่วะโอ้ยสวัสดีครับโปรดิวเซอร์สวัสดีครับลัตตี้สวัสดีครับเคนโซสวัสดีครับตู้สวัสดีครับโมติสวัสดีครับไนท์สวัสดีครับกอเลียสวัสดีครับคิตเต้นวิสมิเต้นสวัสดีครับไฮเกลสวัสดีครับดัซซี่ดอลสวัสดีครับภูผาสวัสดีครับมิสเตอร์จอสวัสดีครับเวทสวัสดีครับอรุโซสวัสดีครับน้องไดมอนด์สวัสดีครับปอสวัสดีครับเพิ่งรู้ว่ามีทีมออเกมเมอร์ทีมจีนคิมสวัสดีครับปื้มสวัสดีครับคุณโรสวัสดีครับคริสเดซูสวัสดีครับ CICO สวัสดีครับโยแข่งดึกเกินไอ้จับไปเรียกเขาแข่ง2 ทุ่มนี้แล้วกูทำได้กูทำไปแล้วเอ้ยปวดท้องอะแชทเฮียท้องเสียเลยสัตว์เมอร์สวัสดีครับอินดี้สวัสดีครับขอบคุณ15ชุมชีครับดูดีดู2 คู่หวังว่า20จบไวพรุ่งนี้เรามีแข่งวาโลครับทุกคนเฮ้ยนภัสขอบคุณซับ2 เดือนครับขอบคุณครับจิมมี่วาซาโบใครตัวสวัสดีครับเอ็นแพทวองจัดซับสไครบ์ พรุ่งนี้มีแข่งด้วยพรุ่งนี้มีแข่งแบบวันนี้หวังว่าจะจบไวเอ้ยแล้วกูไปกินอะไรมาไม่รู้ว่ากูปวดท้องจัดเลยวะวันนี้เที่ยงคืนนะวันนี้เที่ยงคืนทุกคนพี่หวานสวัสดีครับใส่น้ำสวัสดีครับตาคิดว่าคำสั่งผมเป็นไงบ้างที่ส่งมาในแชทได้อยู่นะที่ผมเห็นน่ะเฮียเฮเจแจ๊ดอะ what the fuck man เนี่ยว้าวแล้วไทยแลนด์นี่ครับทุกคนพรุ่งนี้มีแข่งพรุ่งนี้มีแข่งกูไม่ต้องกดไลค์โพลเลยพรุ่งนี้มีแข่งพรุ่งนี้มีแข่งยูกิสวัสดีครับวันนี้กิริยุสวัสดีครับพรุ่งนี้แข่งกับคนดูพรุ่งนี้แข่งกับคนดูครับมีแข่งกับแชทพรุ่งนี้คือมันเป็นงานที่ให้แชทมาเล่นออเรนดอมบอลไซต์กับสตรีมเมอร์แอฟเฟอร์ไดสวัสดีครับวันนี้จัดเจิมใคร G2 NRG ครับ2 คู่ขอร้องปวดท้องชิบหายเลยวันเนี้ยเซ็นประกาศโจนาพีแล้วรอทิ้นล้มมวยได้ไหมครับไม่ล้มมวยนะครับไม่ล้มมวยแต่ใครเจอพวกกูก็ยัดดะเฮ้ยไอ้เฮ้ยอยากแข่งด้วยต้องทำไงตอนนี้มันไม่น่าทันแล้วอ่ะแข่งมันเริ่มมานานแล้วมันตั้งแต่128 ทีมอ่ะเขาก็คัดเรื่อยๆจนถึงพรุ่งนี้รอบชิงปิดที่8อะไรปิดที่8นะว้าคนใส่แว่นมีหนวดอะไอ้สุดหล่อไปเนี่ยไอ้สุดหล่อปะแค่รูปกูเขาตึงอะมันมีสาวๆในทีมอ๋อปิดที่8สมัครที่8ที่ผ่านมาใช่ไหมมันปิดไปแล้วครับสมัครอะแต่รายการนี้มีเงินรางวัลด้วยนะที่1ได้แบบ10,000 หรือ 5,000นี่แหละแต่ได้ดูควอลิฟายวันมันไม่ได้ดูแล้ววันนี้ติดเตียงเหรอที่วันนี้ท้องเสียเป็นอะไรไม่รู้อ่ะวันนี้เริ่มเร็วครับวันนี้เริ่มตี 1ครับวันนี้เริ่มเที่ยงคืนครับยุกิกินน้ำแร่แล้วจะลาด้วยสวัสดีครับน้องชายสบายดีไหมครับเอ็มไปได้หรอเขาจับทีมมางงเลยตื่นมาก็ได้ทีมนี้ละก็ตามนั้นแชทว่าวันนี้ยังไง2 คู่ไหมสอบเสร็จแล้วสอบเป็นไงบ้างจ๊ะเซนติเนลสาย JJaz สาย JJaz นะครับ W ครับชิลไอ้น้องกูเก่งว่ะชิลเนี่ยครับ BBL NRG ครับคู่แรก NRG 20ได้ป่าววะโอ้กว่าคู่ที่21แน่เลยว่ะคู่นี้20มาแชทกูแช่งมึงชอบบิดออกมาทุกวันบอกกูบิดไอ้เฮ้ยแล้วเซลคิมีแม่งขับอยู่2 คนที่เหลือเป็นรถธรรมดาไปเลยเฮ้ยเล่นวาโลวันละ10 กว่าตาไม่เหนื่อยหรอไม่ครับเล่นวาโลมันหนุกดีวะเกมหมาที่เราเล่นได้ทุกวันนะครับเฮียไม่เหมือนมันเหมือนยาเสพติดอะน้องไม่รู้ใครเป็นไหมแต่กูเป็น
แม็กP19 P20โหเฮ้ยโหดไปทีน่าสวัสดีครับ BBL ย่อมาจากอะไรมันมีชื่อย่อป่ะเหมือนจะมีนะแต่จันลืมอ่ะ BBL อ่ะ BBL ชื่อย่อมันอะไรวะแชทบัวหลวงเกมมิ่งเหรอไหนเอลวันจะวันอาทิตย์แล้วเนี่ยเกมหมาที่ต้องเจอทุกวันแต่ละใช่ไหมล่ะครับแล้วเซลคิมมี่แม่งขับจะหลวนกันเลยเฮียเฮ้ยเจ๊งสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ้าวอย่าลืมกดดิสไลค์กดรีบอะตกดอันซับให้สตรีมเมอร์หน้าฮีแถมมายังกับหัวถั่วบอกอายุ21 ถึง 22แต่อายุ80แถมยังเป็นเรทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยุดหลอกเด็กได้แล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจิมคองโกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซนหลอกเด็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม FNC หลอกเด็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม FC หลอกเด็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูสู้ไม่ได้เนี่ยสัตว์ปะท้องอีเหี้ยคุยเถอะมิสเตอร์จอวันดีนะครับผมไฟฟอร์ซีซั่น3 พาร์ท 2มาแล้วอ๋อต้องดูในคันชิโร่วิจารไม่มีคันชิโร่หว่าน้องชายมันเสียตังค์มะพวกนี้มีบัฟทั่วไหมหวังว่าจะมีครับ How was หนองชิม yesterday easy 2-0เหรอเปิดโหวตเปิดเลยเหรอ27 นาทีเปิดตอน20แล้วกัน BBL บ้านบางหลวงบ้านบางหลวงปีละ799มันลี่ I don't know รอมันเข้าเน็ตฟลิกแล้วกันมันอาจจะเข้าเน็ตฟลิกไหมดีครับพี่จัดเจิมทีมไหนวันนี้พี่จัดเจิม NRG แต่ BBL มันโหดพี่ว่า 2-1 NRG แล้วก็ตามด้วย G220https://www น้องเสียไว้นะครับจ้าขอบคุณครับเจ๊v เท่ากับว่า t and t เท่ากับ 7s อะไรวะมึงไอ้นี่จริงไหวเฮียทำไมเป็นมึงติดใจอะไรกูเป็นแรปเปอร์มึงติดใจหรอLet's talk about the blue light. You won't see the CO2 มา cause เลย it's อัด out หลั of งย้ your อนดู sight. แข่งอันดับแรกขอโทษแดนนี่ก่อนเลยเพราะดันอยากพิกะอมให้มันเล่นรันสายล่างแล้วลืมว่า NS มันก็เหมือน PRX ที่ลั่นได้ทุกคนแต่ M8 มันลั่นแค่คนเดียวเป็นไงโดน่าหลีบอกซิดดาวแต่เดี๋ยวมาเล่าสิ่งที่สงสัยให้ฟังจากหนักมันโมจิสวัสดีครับแข่งเที่ยงคืนเหรอวันนี้แข่งเร็วโซว่าเมนเตียวโจเซฟสวัสดีครับกีโก้สายตามมาเศร้าเท่าไหร่นะพี่จันมันมองจอดิแต่มันดูเยอะอยู่นะช่วงนี้ดูแข่งทั้งพับจีทั้งวาโลเลยพับจีแข่งอะไรอะครับช่วงนี้แรปเปอร์ AKA ถั่วน้อยครับเฮ้ย BBL บัวลอยเจ้าพื้นงามันเพลงพับจีมีแข่งอะไรอะเล่นไซเฟอร์เหลือเกโคใช่เหลือเกโคเนี่ยเจสันน่ะแม็กล้อหลังล็อกอ๋อเห็นอยู่เฮียล้อหลังล็อกแล้วก็ชนเข้ากำแพงอ่ะมันบอกรถเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ No anime to what for me บอกปิดเทอมเฉาตายโอ้ยใครคิวเยอะสุดในมาสเตอร์วะโปรลีกไทยอ๋ออันนี้คือคันเลือกเริ่มแล้วเหรอดีบอยสวัสดีครับดีครับพบฟอกสวัสดีครับพี่เกมผมแตกแต่น้องชิมแล้วพี่ถ้าน้องเชื่อพี่น้องก็รอไปแล้วน้องพานุ I change my name แล้ว Don't tell me change your name to Atta Lever เหรอหลังจากที่ย้อนดูคู่เมื่อคืนมาผมตกใจมากเพราะทั้ง M8 และเฟอร์เลือกแมปที่ตัวเองอ่อนทั้งคู่ขอคู่แรกก่อน TRX Pick Heaven ปกติแต่เฟอร์เลือกบรีสทั้งที่ด่านนี้เขาไม่ได้เล่นดีอะไรมาคือโดนนิฟ 13-0 ชนะมาแค่ทีม TS สาขา 2 อย่างเซนและครูทำไมเขามั่นใจว่าตัวงอแอร์มอพอนี้กันนะไม่คือต้องกูพูดคันนี้นะสำหรับกูนะคือกูว่ามันล็อกโลบอะหัวถั่วชอบบิดคนดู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 หัวถั่ววันนี้พี่เจ้าดับจูเนียร์สวัสดีครับพอมันเป็นแบบสนามที่แบบการลองมันน้อยอ่ะก็ลองเสี่ยงดูอย่างเงี้ยทำไมจะไม่อ่านใช้บ้านฟ้าไม่เห็นขึ้นเลยหัวชอบบิดคนดูหัวถั่วชอบบิดคนเดซ่าเล่นฟินิกตอนไหนนานแล้วปะสักพักนึงแล้วปะแข่งกี่โมงครับแข่งเที่ยงคืนครับดีครับจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเลียนอ่านถูกไหมวะพรุ่งนี้ผมสอบด้วยครับโฟร์เซนช็อปสู้ๆนะเป็นกำลังใจครับหรืออาจเพราะด่านบรีสเขาเปลี่ยนคอมจากเจ็ตเป็นนีออนและแอสตราเป็น นั่นแหละ โดเมนส่วนสปลิตแมปนี้แม้แพ่ง FUR มากกับอีกแมปคือ Abyss ที่เล่นกี่ทีก็สกอร์ขาดตลอดแต่โทษทีพอดี PRX งอกว่าแต่โดยรวมคู่แรกมันจากทีมท้ายตารางมาขนาดนี้แถมได้ดู3แมปโคตรสนุกเสียดายไม่ได้ดูสดอันนี้จริงๆอันนี้คู่เป็นเล็กมันคู่ของชิมก็มันนะฟนันโดอลอนโซออกฟนันโดตอเลสดีหว่าปินไปได้ไหมจัดเจสันจะหยิบเกโครอบชิงใครไปรู้นะครับเพื่อนมึงกูหนึ่งฮะคือยังไงนะปื้มปีม้าแต่ฟารารี่หลอกเด็กเหมือนเซนไม่ได้หลอกครับน้องเซนไม่เคยหลอกครับน้องทีมสีแดงเข้ามาท้ายปีน้องจอเดเอ็กวัน35ชิมชีครับผมดู35ครั้งสามารถบอกได้ว่าไอ้จัดเป็นเกย์เอาเข้าไปลี9คอมจัดกี่ร้องอันนี้จริงนะครับพี่คิดว่ามาสเตอร์ตอนดึกๆพวกเด็กๆโอ้โหเย้พี่ว่านีออนแพ้ตัวอะไรหรอตอนนี้ไม่มีว่ะพูดจริงอาจจะไว้ไหมชื่อว่าไว้อาจจะไว้ ข่าวด่วนนักเรียนอินโทรเวิร์ตพกกระเป๋ากีตาร์ไปโรงเรียนนักเรียนอินโทรเวิร์ตพกกระเป๋ากีตาร์ไปโรงเรียนฮะข่าวชี้อะไรในแชทเริ่มกี่โมงนี่ครับ20 นาทีทุกคน20 นาทีคุณวันนี้แข่งเที่ยงคืนครับวันนี้แข่งเร็วก็ไม่รู้ครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าโอ้ไอ้เหี้ยมึงกระดากเกินน้องมึงเล่นกันโอ้โหไอ้เหี้ยมึงอย่าเรื่องดังๆมาเล่นดีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาที่คู่ 2 M8 เลือกเฮเว่นเป็นแม่แพ่งของ NS มากเลือกมาให้ NS เล่นชัดๆเพราะเล่นทีชนะขาดแต่ M8 ในแมปนี้อ่อนมากไปชนะแค่ BBL ได้ 13-1 ซึ่งสกอร์สูสีไม่ได้ขาดไรกับอีกทีมที่แบบโคตรอ่อนนึกว่าเซนสาขา2อย่าง FNC ที่ไปชนะแบบ OT 14-12อะไรเซนสาขา2อะไรครับกับเปิดเมตานีออนอันนี้คืออะไรอ่ะมีลูกค้าจำผมได้ไหมผมตอบข้อความลูกค้าในเฟซไม่ได้แต่หำปลอมขนาดใหญ่สุดของร้านเขาทำอะไรทุกคนเขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าราคา990พี่เป็นลูกค้าคนแรกที่สนใจขนาดนี้ชื่อจัสใช่ไหมครับลูกค้าชอบผู้ชายหรอครับลูกค้าจะทำอะไรครับอย่านะเฮียมันมีเปลี่ยนวิธีนะเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะนี่คือเขาทำอะไรอ่ะขอ1 เมนูตอนนี้อยู่เซเว่นคิดอะไรไม่ออกกินอะไรดีแฮมชีสไส้กรอกแล้วก็ขนมจีบตะโกนในตู้เหรอทำไมมันไม่มีเสียงออกมาจินเปาดิขาเมื่อวานหนองชิมเป็นไงครับโคตรโหดอะครับเมื่อคืนอะไอจัสกูกลับไปเล่น MLBB ในรอบ6 ปีรหัสใหม่เล่นไป5 วันกุ๊กไป60 ตาแพ้ไป5 ตาแล้วกูโดนฝั่งนั้นด่าว่าเป็นสิ่งมีชีวิตตัวสีฟ้าว่ากูเป็นเสมอเพลงเด็กกูผิดไหมเพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวถั่วหัวกระทะทอดโรตีไม่กลัวหรือว่าถ้าสมมติเราเล่น RV แล้วเราไปเล่น MLBB มันง่ายไหมง่ายแล้วมันนั่งทรานสเฟอร์ไปได้เนาะไอจัสเงินที่คืนยืมหรือยังมุงตอบเงินที่คืนฮะเงินที่คืนยืมหรือฮะเงินที่คืนยืมเงินที่คืนฮะรู้แต่เขายังไม่คืนตังค์อ่ะนับไม่ได้ท็อปน็อตดูแข่งเกมสดเลยนะเอาให้สุดโอ้ยแต่หนุกนะเอาจริงดูย้อนคือจะรู้สึกว่าพอดูอุ้ยเคียเคโอเท่ว่ะดูแข่งย้อนแล้วพอมันรู้สกอร์มันแบบมันเรียกว่าไงอ่ะมันไม่แบบตื่นเต้นปะไอโกซีนาวเวิร์กแอท4 AMเฮียมึงตื่นมาทำอะไรวะตี 4วะฟิวแมป 2N เลือกคอโรดถือว่านมของ M8 มาดีมากเพราะ M8 อ่อนมากด่านนี้ไม่เคยชนะเลยแถมเมื่อวานยังเปลี่ยนใช้คอมใหม่ปกติ M8 จะเล่นแอสตราแอนโยรูทุกแมปในด่านนี้ก็เหลือไว้แค่แอสตราแล้วเปลี่ยนไวเปอร์ฟาเดเวเลโยรูเป็นคาโยโซวานีออนฟินิกดูทรงกะให้บีโปมาวัดกับแดมดี้มันก็อย่างนั้นแหละมันต้องนีออนประธานนีออนอยู่แล้วครับแต่ว่าเอา KO อ่ะเอา KO มาแบบว่าหยุดจังหวะแต่กูรู้สึกว่ามันหยุดจังหวะไม่อยู่แค่นั้นแหละผมมาดูที่หลังไม่หนุกพอรู้เอแพ้ใช่ไหมทำไมวันนี้แข่งไวนึกว่าตี 1จัดเดาว่าเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เกี่ยวไม่แชทบอสพีคนที่ใส่แว่นเอาบอสพีก็เป็นเพื่อนเป็นน้องไงเกี่ยวไหมทุกคนว่าเกี่ยวไหมใช่ไหม
ผมว่ามันแข่งเที่ยงคืนก็คือบ้านเขาแข่งเร็วขึ้นเนาะเพราะมันเป็นวันหยุดแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็แข่งช้าจะได้แบบคนมันไปเรียนหรือทำงานหรืออะไรอย่างงี้ไงแล้วก็เริ่มช้าหน่อยเพราะมันแข่งวันธรรมดาครับอยู่ไทยของเราไม่ก็เลยดึกกับดึกของเราไม่ต่างอะไรหรอกดึกกับดึกตามไม่เล่น Resident Evil หรอกค่ะจะเก่งภาษาอังกฤษนะเล่นชิวๆจะได้อยากเล่นนะครับแต่คอมกากค แล้ รับ ว NS เป็นทีมที่เชื่อในตัวของโยรุมากเล่นทุกแมปและเขาเล่นเมตา2ดูเอลิสให้แดมบิสรับเวเลกับนีออนแต่เห็นมีแค่ด่านอาบิสที่เล่นเวเลนอกนั้นทุกแมปก็นีออนหมดแถม NS ยังไม่ได้เล่นด่านแน่งอย่างบายที่โหดมากชนะ RRQ 13-8 และตบทีมสีส้ม 13-2 อยากรู้ใครจะหยุดได้ ตอนนี้ผมว่ายากครับเมตาดับเบิลดูลิสหยุดยาก พวกที่หมิ่น NS เป็นจะให้จัสมันเปลี่ยนฝ่ายตลอดเลยพวกคนดูลืมหรอจัสมันหมอยาหลีทั้งใจฮะไม่ใช่นะมาลีสวัสดีครับเมื่อคืนภาพตัดคู่2แบบ2ขอบคุณสำหรับ74นะผมเล่น L ดีกว่าเปิดโหวตได้แล้วมาใครติดตังหัวถั่วอย่าลืมคืนนะครับตอนนี้ถั่วมันจะขายถูดแลกตังแล้วนะครับใครที่ติดตังมันก็คืนมันเถอะครับผมชอบมาขอตังผมบ่อยๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไม่ตังขนาดนั้นหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทารอนแข่งกี่โมงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฟอร์รารี่ที่1เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิวอิสแฮมิลตันโน 0.1ครับผมไหวลิวินมานะครับ BBL จากประเทศไหนจากตุรกีครับใช่ไหมแชท BBL อ่ะแต่มาโซนยุโรปอะครับที่รู้โหวตแรปคือเพื่อนผมเขาเห็นผมเล่นกีตาร์เขาก็เลยเอาผมเข้าวงแต่ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมอยากจะโฟกัสเรื่องเรียนก่อนมากกว่าแต่เขาก็ตามตื้อไม่เลิกผมควรปฏิเสธยังไงดีครับผมไม่ค่อยกล้าก็บอกเขาไปเลยว่าเราอยากเล่นไหมล่ะถ้าสมมติเราอยากเล่นด้วยใช่ไหมก็บอกเขาว่าเฮ้ยกูซ้อมน้อยนะแล้วมึงอย่าว่ากูแค่นั้นแหละกูเน้นเรียนก่อนแล้วกูว่างกูมาซ้อมแบบเราก็ให้ออปชั่นเข้าไปถ้าสมมติเราก็อยากเล่นเนาะแต่ถ้าเราไม่อยากเล่นจริงๆก็บอกเลยครับแม่ไม่ให้จบมึงมาคุยกับแม่กูปะล่ะแม่กูดูนะ BBL โหดเป็นพี่ชายโหดครับ BBL ยิงเป็นเม็ดครับหน่องชิมเคยเจอเป๊ปยังป่ะในคลิปออฟที่ผ่านมามันบอกจะเล่นตั้งแต่ World Final ปีที่แล้วเล่นปลาป่องกูเล่นกูปวดท้องเนี่ยปลาป่องอย่าบูลลี่คนป่วยได้ไหมวันนี้ขอได้ไหมวันนึงอ่ะคอควาย100ยังครับขอบคุณบ้างยังโดไป6รอบละ10 บาทรวมรอบนี้40เป็น100ขอบคุณยังอย่ามินเงินน้อยนะอุตส่าห์รอดูเลยนะเปิดทวิตค้างไว้ตั้งนานเปล่าหรอกดุไอ้วอยรอขอบคุณครับปวดท้องวันนี้คูเรียคูโบต้านะครับวันนี้อยากเอาน้ำลือล้างตาไอสัตว์เอ้ยแต่เฮียวันนี้พี่เลนจริงเฮียคอลิฟายอ่ะM8 ที่หนูอวยกำลังซวยเจอของจริงที่มาขนาดว่ามันไม่ซวยหรอกเชื่อกูป่ะเอเมโหดเหมือนว่ามันโหดมี holding back for airport A8 on top ถ้วยมาสเตอร์ที่4ของ A8 ครับฟูไม่ผมว่าเอเมอะแกได้ไม่ใช่ผมมาคุยกับพ่อกูไหมพ่อกูชื่อไพรตรีว้าวที่จะมาพูดมันเจ็บพูดคำสั่ง35ชิวๆครับขอบคุณครับโบรอีชิ้นนี้อ่านถูกไหมเนี่ยทีมไหนวะจ๊ะที่อยู่บนหน้าจอใช่ทีมพี่ไม่ได้มาไหมโอ้โหเปเปอร์เอ็กซ์แข่งอีกทีวันไหนครับเปเปอร์เอ็กซ์แข่งอีกทีวันที่เท่าไหร่วะแชทพรุ่งนี้วันที่10 9พรุ่งนี้สายล่างพรุ่งนี้สายล่างแล้วก็อีกทีก็10สายบน11สายล่างแล้วก็หยุด2วัน12 13แข่ง14 15 16จบมาเตอร์ครับพนาติกเซ็นวันไหนนะปีหน้าไหมเดี๋ยวเพื่อนเขาก็ไปคุยกับแม่ในห้องแปลกๆไอ้มอนเตอร์วันนี้แข่งเร็วครับวันนี้แข่งเร็วก่อนแรกนี่รีบทุกปีแต่วันนี้รายการนี้ก็ถือว่าช้าอยู่นิดนึงนะเพราะปกติรายการนี้จะจบเร็ววะเพราะมีแค่8ทีมใช่ไหมโอ้มาดีครับผมจะ25 14ครับมันพัก2 วันมันพักน้อยด้วยแข่งรวดด้วยแต่อย่าลืมเนี่ยกล้องหน้าได้ครับเรามาเริ่มก่อนผมเปิดหมดแล้วนะทุกคน
แต่เห็นอันนี้ยังอันอินสตอลอันไหนวะดิสวัสดีครับโอ้โหไอ้เหี้ยถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยเลิกเล่นอ่ะคุณพูดจริง BBL คำแสลง18 บวกแปลว่าถูดใหญ่และใช่ไอถูดใหญ่ๆของพวกมุง BBL กำลังโดน NRG ล่อถูดในวันนี้ชิวๆ20ด็อกวอล์กยูหลอกเด็ดไปซะรอก่อนไอ้เหี้ย BBL มันโหดนะแชท BBL มันโหดนะแต่กูให้NRGเหมือนกันแหละกูสอบเสร็จวันที่15แต่สอบ3วิชาไม่น่ามาดูได้เลยอาจจะกลับบ้านแล้วนอนเลยโอ้สอบสู้ๆนะซิโร่นะเอาสอบก่อนช่วงนี้สอบกันเยอะเลยหลายคนนะสู้ๆนะรีบอล20 year anniversary เวนไอ้เหี้ยแม่งหลอกเชื่อกูป่ะจะได้ใครคู่แรกจะให้NRGครับเครียดโดนหลอกไปแล้วคุยกูโคตรดีใจเลยรีบอลจะกลับมาโดนหลอกครับทุกคนทำไมเขาทำอย่างนี้ครับแต่ว่าฟูเรียเป็นซีนหนึ่งที่อ่อนที่สุดที่เข้ามาแล้วโอ้โนโอ้ไม่ไฮแบงเก๋สวัสดีครับผมว่าอาจจะเป็น AAG ในความคิดผมYes, they'll be able to watch the games and see it, but I'm hoping BBL have spent a little bit of time off here. รีบอลแล้วไงไม่รีเทิร์น More theory, more ideas, and are coming out with the raw firepower as well. NA vs EU who gonna cook? I think NA bro. สวัสดีจ้าโรซี่สวัสดีครับสบายดีไหมครับผมวันนี้ห่วงกูลั่นช้าจะดับปวดท้องที่หายเลยกูสอบไฟนอลวันแรกวันที่19แล้วคือวิชาที่สอบผมวิจัยสู้ๆนะYou have a huge task ahead of you going up against the world champions of last year. So what is your plan for going up against the team with so much experience and a team that's finding a lot of success? รู้สึกไงบ้างคะ สวัสดีจ้าสวัสดีครับบอลสบายดีไหมครับ If you know us, it doesn't matter for us. สวัสดีครับสวัสดีครับ That's why we will do it the same way like we did in EMEA against Fnatic and Vitality. They were how can I say? I don't know. They were playing Valorant with a lot of experience also, and like we won against them. We will do it the same way. All right, I'll be looking forward to it. Thank you. And it's easy to doubt ก็นะครับเราไม่สนนะครับว่าเราเจอแชมป์เก่านะครับคือถ้าเรากลับไปดูที่ยุโรปนะครับเราก็จะเล่นแบบนั้นนะคือเราเจอทีมที่ประสบการณ์มาแล้วไม่ว่าจะเป็นฟนาติกหรือ Vitality เราก็ชนะเขามาได้ NRG เราก็สามารถชนะได้ครับขอแค่เราเล่น Valorant ในสไตล์ของเราจะอยากกลับมาดูเซนเพิ่มมากขึ้นไหมถ้าข่าวเทนผมว่าข่าวเทนปลอมแต่ว่าถ้าสมมติเทนกลับมาผมดูแน่นอน 100% ครับแต่ถ้าสมมติเทนไม่กลับมาผมก็ดูอยู่ดีก็ดูอยู่ดีครับIL ทำอาหารเหรอทำไม่เป็นสิอาหารนะปัญหา F1 2025เข้า Xbox Pass เอาดีคุ้มนั่นน่ะพูดตามนะซิซิก2026 บาทมุงยังจะเล่นมิมเรียนรอดอยู่รอนี้มันยุคของเอลาดาซาลาโซบินูบาลีประโซทิวทอเรียลอันนี้คืออะไรอันนี้มุกอันนี้มีอะไรเนี่ยมีใหม่เหรอแชท BBL เลยอาจจะมันที่สุดในรายการนี้ทีม BBL ยิงกันเวอร์จัดแต่แผนหน้างานส่วนใหญ่รอดูดีกว่าว่าเขาจะคุกแผนอะไรมาช่วง 1-2 อาทิตย์นี้ส่วนทีมเหนือยิงก็เวอร์ทำแผนก็งอแก้แผนหน้างานก็แก้ได้แก้เวอร์ด้วยแอค G2 ก็รู้กันว่าใครชนะไม่แต่ปัญหาคือ NRG ครับทุกคนรู้ครับถ้ามาด้าไม่ลั่นก็โดนครับคือที่ผ่านมาเนี่ยกูบอกเลยอะมาด้ามันยิงมันเลยได้เนี่ยสไตล์ตอนนี้กูรู้สึกว่ามันคล้ายๆ M8 ว่าคือคนอื่นมันก็ยิงสำหรับกลัวมันยิงมากกว่า M8 แต่ถ้ามาด้าไม่แบกมันน่ากลัวอยู่เว้ยมาด้าบล็อกอะต้องรอดูปีนี้ต้องเปเปอร์เล็กแล้วจ้าจริงครับเจสันพูดดีครับคัตเปอร์คำจำ100ชิมชีครับกูอยากกินหม่าล่าหาว่าไปกันเถอะกูอยากกินเหมือนกันนะกูปวดท้องเทนกากเฮ้ยน้องอาวีเทพ39399น้องพี่พูดใหม่พี่ถือดาบแล้วนะน้องถ้ากูเจอมึงกูขอเอาค้อนปอนยาว6 เมตรทำไมได้ครับอีสัตว์นอนดูแข่งหลายวันจนร่างกายอ่อมและจ้าของจ้าชินร่างกายโอเคคือแบบจะปรับตารางนอนแล้วเนาะก่อนแข่ง 2-3 วันน่ะแต่ตอนนี้จ้าก็แบบ
นอนเช้าตื่นบ่าย เข้าใจความชอบจัส แต่ตอนนี้ผมปวดท้อง ชอบทีมตามลำดับดังนี้1 เซน2 FNC จากที่ปีก่อนชอบ PRX 3 PRX 4 FS ได้ถ้าตอนนี้นะเอาถ้าตอนนี้นะถ้าตอนนี้หนึ่งFNC focused entirely on you know exactly where LaRock is peeking you from. If you miss, สอง aim isn't as good, you are going to be forced to take those dry fights, and BBL have opportunities. Luckily, NRG is a team with high ตอนเนี้ยเอากูให้เซ็นอ่ะท้ายสุด1 FNC of champions Paris Brock he's outside 2พี่ดีม FS 3เป็นเล็ก4 Jen here with Brock of NRG. Hello, Brock. You're going up against คู่แรกให้ใครจัส today, and I think you know NRG very ครับ well how scary a fearless and a hungry team can be. So, what do you think you need to look out for? And is there anything you guys can take ส advantage วัส of? ดีครับ ขอบ ครับ คุณ I think ที่ they're สนั gonna บสนุน come เว็บ in like BK8 taking a นะ lot ค of รับ fights. So I ว่าง think if ๆ we're กลับ ready มา for อุดหนุน that, ได้ and we อี like กนะครับ know คุณ that's จั gonna ส happen, เมื่อวา I น think ที่ we'll จั be สเล่น just แตก fine. ไปเยอะมาก พี่ Ready จัส for the แนะนำมา fight? สาว Yeah, ข้าม I'm ready. คาวบอยเว็บนี้ น้อง พี่ น้อง จัส ไม่มีครับ อก ไม่มีครับ ต้องพึ่งเงินทารอนแล้ว คนดูรีบเข้าเว็บมาสมัครกันเร็วมีเครดิตฟรี Jen, we ให้ have to protect her. She is ก็บอส a บอกว่า treasure. ครับผมปักวันสวัสดีครับ Truly. น้องชาย But really บอส knows บอกเรา more จะเล่น than เกม I ของ think เรา a ครับ lot เรา of ไม่ us ซีเรียสเราไม่เครียดครับ เล่นแค่เกมของเราเดี๋ยวเราก็ไหว expect these kind of hungry players coming from tier 2. Him and this NRG มาได้ core, นะมาได้ he วันนี้ only ต้องรัดนะ arrived on the tier มาได้ 1 พี่เกม level กูอยู่ใน halfway อยู่ใน through ไอ้นี่ last มึงนะ Yeah, I mean, they โอเคไหม are hungry พี่ players. เกมกูอยู่ใน They're มึง ปีของ one ทา year รอน back. แล้วเหมือน Yes, จัส it's เครื่อง a หมาย bit of a สี่เหลี่ different ยม story, ทารอน isn't it? พร้อม Because ลุยเครื่ BBL อง have ห come มาย all the สี่ way เหลี่ย through มทีมที่ Premier, รวยที่สุด but ในโล it's a ก similar scenario เครื่อง moves หมาย seem สี่ rookies เห to ลี่ be ยมมาให้หมด exceptionally, หลีกเลย exceptionally เค good. รื่องหมายสี่เหลี่ I ยมไป like โด though น his หมดหลีกเครื่ response องหมาย because สี่ it เหลี่ยม indicates หัว that they ถั่ว are aware that มันปีของ they're ทาร gonna อน get ไม่รู้นะ swamped and they need to แต่ be ปี ready นี้ for กู it. จะได้เงินคืนหรือ Someone เปล่า who ครับ will คน always อัน be เนี้ย ready for คำถาม those นะ fights is Kiko. I มี know เกมผี you're ไม้ a big เล่นจะเล่น fan ไหม of จะ this เซด้วยเกม guy, อะไร but อ่ะ You don't want ซี to talk about EMEA, but you just all you do is เกมชื่ออะไรอ่ะ I want you to talk about Kiko because he's Valorant Horror อันนี้อะไรวะ สวัสดีครับ ขอบ ครับ คุณที่สนับสนุนเว็บ BK8 นะ น้องอันนี้มันเป็นจริงปะเนี่ยไม่เอา อุดหนุนได้อีกนะครับ คุณจัสเมื่อวานที่จัสเล่นแตกไปเยอะ เอ้ยไม่เอาเฮียมึงอะไรเนี่ยไม่เอานะอุ้ยโอ้โหอะไร what the fuck what is that bro what what Good. good โอ้ยเฮ้ยแข่งกี่โมงแข่งตี 1ครับไอ้เฮ้ยไม่เอานะน้องมันจะบินมึงอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปท Playing anti-meta is actually ำแล้ว working ตะกร้า for มันไม่ NRG. กล้า If you were asking Hey, this hey, question hey, 2 months ago or something, then I'd be saying, yeah, number Kiko one double เหมือนกัน duelist นะครับ all over ผม the ไทย place. But right now in the แข่ง middle เร็ว of the ขึ้นแล้ว tournament, ครับ it's ใช่ not ครับ time ทุก to คน change up. คือถ้ามันเป็นวันหยุดจะแข่งเร็วขึ้น1 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะแข่งช้า1 ชั่วโมงนะครับก็ตอนนี้บ้านเขาวันเสาร์ใช่ไหมก็แข่งเร็วพรุ่งนี้บ้านเขาวันอาทิตย์ก็แข่งเร็วนะครับแล้วก็กลับไปแข่งช้าเหมือนเดิมเสาร์ที่แข่งเร็วครับประมาณนี้วันธรรมดาคนแข่งไวสิไม่สิแต่วันธรรมดาคนแข่งช้าสิคนไปเรียนไปทำงานไงคนของเขาก็แบบไปเรียนไปทำงานรอเขาเสร็จแล้วก็มา จัสครับ จัส ครับ คิดว่า FNC ควรเอาโบเตอร์ออกไหมเนื่องจากแพทชนี้คือแพทยิง แล้วเวกาโอเคไหมสำหรับจัสพอดีเห็นพี่เล่นเจ็ดด่านบรีชแล้วโคตรกาวเลย แต่ว่ามันโอเคแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยวิคัชอะถ้าพูดถึงตามแพทก็เข้าใจนะแต่มันก็จะเป็นแบบสภาพแบบกูเซนไหมที่แบบว่ายิงได้พอยิงได้แล้วไม่มีใครคิดให้มันก็ยากไหมอะไรเงี้ยมันยากว่ะไม่บอกมันจะสปอยแต่เกมไม่นานหรอมันน่ากลัวไหมเกมมันน่ากลัวไหมซีถ้าน่ากลัวก็เล่นมา Let's move on to the results of our MasterCard. ไม่เห็นใจไทม์โซนเอเชียบ้างเลย To tell us who you think would win between BBL and NRG. The results are in. แต่ก็บ้านเขาแหละมันทำอะไรไม่ได้อะ The field goes ไม่เล่น8 เดือนยิงได้21-14ไม่แรงเล่นเดนแมทท็อป 5คือว่ากูพร้อมกับสู่สนามยังเอาเลยกับสู่สนามพร้อมแค่แบบใจกับสมองไว้ถ้าพร้อมลั่น Like even though the top seeds did perform อากาศ pretty ร้อน well ไม่ใช่ yesterday, ด้วย you เขาบอก actually ร้อน don't มาก know ครับ for sure that เดียบ้าง BBL สวัสดีครับ are ซิส gonna play สวัสดี to ครั their บ level today. วันซีสวัสดีครับ Exactly, and reigning world champions เขาบอก still ร้อนมาก keeping มัน up ต้อง the พัดลม form, มาตั้งกัน making อะ it to events. We see this up and down performances all the time. ดอกเบี้ย Valorant, บอ and ไม่ I มี think ขึ้น the เลข energy มัน is ยากจังวะ incredibly consistent. But at the same time, I คำนวณ don't อะ think นะ this would be an enormous BBL upset. 2-1 Like, กูว่ามี I สิทธิ์ don't think if BBL won, it would be like, oh my god, น่ากลัว how ที่ did สุด this ในบรรดา possibly เกม happen? นะครับไม่เกิน I think 100 ที่ it ผม is เคย more เจอเลยครับ towards เอา a ดี coin flip in my head.
we're looking นอน at ไม่หลับ the เลยเหรอ map veto. น่า But สน is ใจ there any direction you want to see BBL take here? I mean, I'm down to see some surprises from their side. To เอาสิ me is, แต่วันนี้ are อัน they นี้ก่อน going นะ to, first of ไม่ all, ไหว are they ว่ะ going to choose to be Team A or Team B? ท้อง So both of the teams do not like the bind. Are you trying to, playing some mind games? ไอ Have เชื่ you อ prepared something ไอ specifically เชื่อ just for this? Have ไอ you เชื่ออยู่ realized something like, do you Okay. want to go to that breeze like อ้าวไอ้สัตว์ I'm saying here, or do you think ขอบคุณ that 74ครับ NRG มิ is นจู going ขอบ to คุณ be ครับ too prepared for that? I am honestly open for anything but เอเวสกินมาตอนไหนครับด้านหลังจบทัวร์นี้ครับที่ผมเดาไว้นะ ที่ผมได้ยินมา Just the I best am แวว map แวว that หน้าหลังจบ everybody ทัวร์นี้ตอนตัวละครใหม่มา Please, no more Haven. Let's see if Baya's prayers are answered. The จับปาก coach พรุ่งนี้ is standing by for the map ส veto. วัสดีครับ ขอบ ครับ คุณที่สนับสนุนเว็บจัส88 นะคะ ไม่มีครับทุกคนไม่มีครับ อันนี้นะไม่มีนะครับนี่คือเดี๋ยวเขา นะครับ Because คุณจัส BBL เมื่อ is วาน the ที่จัส better เล่น seeded แตก team ไปเย start อะ choosing มาก to be Team A ที่ or จัส Team แนะ B. นำมาสาวท่าม we ข่าวบอย we เว็บ picked นี้ the ที่ team จัส เรียบตาเรียบบูลด็อก เงินพารอน อันไหนดูแมปซีเล็กหน่อยทุกคน เว็บมาสมัครกันเร็วมีเครดิตฟรี NRG is ให้ Team B, BBL is เหี้ย Team เอ้ A. ย BBL น้อง starts เอ้ยน้อง winning a map. คู่นี้พี่ว่าจบเท่าไหร่ 2-1 Bind, ถ้าได้ไอ้ ban 2-0 for คู่นะ NRG. วันธรรมดาแข่งที่หนึ่งใช่ไหมพี่จัดใช่ครับเสาร์อาทิตย์ก็ Map แข่ง pick เร็ว for BBL. We picked Pearl. Pearl side on เลือก Pearl เพ for ล NRG. แบบโหด NRG ไม่ใช่หรอ Attack. A map pick for NRG. Abyss. Abyss side Wait, on Abyss 2-0? for BBL. Attack on Abyss. Attack. Okay, last set of bans starting with BBL. You Jojo, I'm have not Breeze, testing Corrosion, half. Split. โคโลด Bank Road. ยับ Ban Corrode. Last ban for NRG. You have Breeze and Split. สปลิต Ban Breeze. เว้ย And Breeze. So Split is a decider. Side on Split for BBL. Defense on Split. Defense on Split. ท่าน That's ซิ it. สวัสดี Good ค luck, รั have บ fun. ให้ไฮ There's so much พี่ให้ใครบ้างวันนี้ unusual พี่ stuff ให้ happening in that map NRG veto, แล้วก็ right? G2 ครับ And the final map, if we get there, of Split, is actually towards the bottom, in my opinion, of both teams' pools. So that could be a scrap fest. But I want to focus on the first one, Pearl, because an EMEA picking, ป่าโบยเวลาเครียด team มาก picking Pearl ๆป่า into จริง an ไม่ออก America's สีหน้า team, ชัดเลยว่าแค่อันนี้ historically จริง that นะ doesn't go well. But BBL, somehow, across this roster's entire lifespan, are 23 for 1 on this map. 23 and 1, which is, I mean, It's obviously, crazy. a lot of that is We against don't tier 2 play a lot. teams. Yeah, we don't play a lot of Pearl in the แต่ NBA. โอ้ง but จาก because 54ครับสวัสดีครับ America's team 2-0 and หน่อย also แจ็คกี้ NRG กู going ก็หวัง for ว่า a งั้น base. นะ I เพื่อน think that there's a lot of the mind games going in. Also, เลือก thank แผ you น so ที่ much ชนเลยทำไม for ทำแผน that. มันรอดูสิ Thank you so เลือก much เพร์ลมา for ว่ะนี่ not แปลก letting ใจ me ว่ะ down. And I also want to know what's in that crossword for strong. But yeah, I think that first of all bangers end on Split, and I True. really like out of all the maps that we have เฮ้ย currently. กู this ชอบ is one of, เล like, บาร์ my ที่เขาทำมาหลาย favorite, สีจังวะเฮีย maps เขาดู to แบบ be seen. The first two ไอ้เหี้ย are เหมือน going to be เขาเรียกว่าอะไรวะ electric because they are towards the top of both เป็นเล็บ teams' นีออนเลยว่ะ pools. เฮีย I เท่ mean, ว่ะ BBL are clearly very confident on Pearl. I love the way that NRG play that map หนวด as เขา well. อยู่อย่าง And นี้ the ตลอด base เวลา team, ได้ไงวะแชท both of these teams มันเลย are ทำไมมัน amazing โค้งอ on ยู่อ the ย่างนี้ base. ตลอดเวลา And วะ not only that, do you guys remember the last time that NRG lost? อีก1 สัปดาห์ดูครบ100 แล้ว Because it was คุ one ณ of ค those ำ moments ซี that you had to W be แบ there, บ and it was in Champs NRG Paris. That was the BBL วิโต้แมป first คือไงครับ map that ผมให้ started with that ผมไม่ได้ 11-1 NRG นะเว้ย half. That seriously, one of the biggest. You had to be there. I hope that we get another one here because this crowd would love it. Yeah, คือหนวด I'm เขา so ยกเวท excited เหรอ for เอา that ดี poll to start. I think BBL's attack side calling there is where they do some crazy stuff. The amount of embedding a duelist on both sides, such a fun team to watch. หนวด They มี were กล้าม excellent กล้ามมันแข็ง in the EMEA, but เอ I'm อนะครับ interested how many of us actually predicted BBL to win UI ในเกมไม่ไหวเลย today จริง against the ในฐานะที่จบ world UI มา champs. ไม่ชอบ Look at โห this ไฟโชว์ 12-0 เพื่อนเก่งมากเหมือนกัน split. You've Yeah. both gone for BBL. I've อ๋อ heard ว่า from you, เขาใช้ Josh. เจล But เนาะ Bea, เออ what pushed you over the line for Of this course, thing? BBL. Like for me, the things that I have seen in EMEA from this team, the way that they have gone up against the best that we have in Burger the เจ้าไหน region ดี and เหรอ made them look like ฉันเนี่ย absolute กิน fools. Do you know what it's like to see someone dipping Burger King Dirk ว่ะ on Jet? Like I there's chose like crazy there man, are things actually that good. you think not many people are going to be able to do. ด้านหัวล้าง BBL ไม่ did เลย them ไม่รู้ all จัก in เจล 2 เนาะ weeks. กูไม่รู้จักเพราะกูหัวล้าง This is such a test of AG form, เท่าไหร่ I ครับ think, for both of these teams. ไม่ There ไหว are going ว่ะ to be ผม dry ว่านะ fights. There are going to be gambles วันนี้จัด made เต็ม on ให้ NRG both กับ sides. G2 ครับ And this meta leans towards taking fights. I think you couldn't find two better teams to demonstrate it. It's a team รวย of นี่ไงไม่เห็นเหรอเนี่ยมัน rookies. เพิ่ง They've ขึ้น been เนี่ยทำไมบ้าง grinding ฟัง together เพิ่งขึ้นวะ since Premier, waiting for this moment. And now, the biggest crowd we've gotten in Santiago yet awaits them. NRG, the world champions, their NRG. opponent. You could not think of a better way to start day 7
7 of playoffs. Let's bring out the teams.
สรักผมไหมถ้ารักก็มาสตรีมเร็วดิจัสรอดูหมื่นงานมากเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าปล่อยคนดูรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ได้ปล่อยมาก็เวลาเนี้ยวันนี้มัน จัสติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2-3 วันก็มาก็เวลาแล้วมันเล่นเกมก่อนเนี่ยตัวนี้ไม่ไหวจริงวันนี้ปวดท้องว่ะเฮียแม่งกูไม่รู้ว่ากูกินอะไรเมื่อคืนไปแต่กูไม่ได้กินอะไรเลยนะกูกินข้าวที่บ้านหรือกูกินไม่ตรงเวลาแล้วมันเพิ่งออกอาการวาโล1 ปีมีแข่งกี่รายการถ้าระดับนานาชาตินี้ก็3ครับ4หรือป๊อปคอร์นแต่ป๊อปคอร์นทำที่บ้านนะโอเคมาเพลงเดือดเพลงเดือด BBL have grinded years to attain, walking out in front of a global crowd. This team, they've played together for so long. They've beaten the best teams at every level. Now the final hurdle approaches. NRG, a stage-tested world championship winning squad against them. But if they could do it here, if they could prove themselves at this highest level, there'd be no one that could doubt BBL. Yeah. เราแปะไปแล้วไม่ใช่หรอ getting the first seed in เราเชียร์หนองชิดด้วยกันทำไมเราต้องแปะเทอร์โบคุงมันใช่หรอ completely different and they it sounds like they have a favorite here มาด้าสูงเท่าไหร่ครับแต่ว่า195แบนโดคูโรเข้าแต่ผมยิงไม่ได้จัดนี้ปั๊บมันอับรหัสลิงไม่ได้ช่างมันยิงไม่ได้ช่างมันเพราะเอาดีรหัสวาโลมันขายต่อก็ไม่คุ้มอ่ะถูกไหมCreven looked a little shaky and Rose's calling dropped a little. So take a look maybe at those areas. But I think in terms of the fragging, they should still be good to go up against NRG. Yeah, Rose said the first 2 maps of that BO5, he felt like he wasn't himself. Had to rely on his team to pick him up instead. They did it. 25 maps and made it here to Santiago. It's still difficult against a team like NRG. Let's focus in on Rural. What are we expecting for BBL starting on this defensive side? I mean, for them, as I was saying, and I was using Breeze as an example, it's something that we're going to keep seeing. A lot of working the map, a lot of the duelist pushes, and a lot of this kind of microplay. But I honestly think NRG are going to be prepared for. I'm looking and I'm thinking about the takeover on the other side. I'm looking at any kind of tool that NRG could have to not only gather that information, but separate those two and prevent the trade from happening. Yeah, I think that's the key, isn't it? They use a double drone composition. They're going to find it much more difficult. Lovers Rock, I think, in particular, to get posted up on good lines with the Ori. NRG's protocols are fantastic in that spot. I think part of it is that they disrespect drone utility. Are they feeling confident to go for that extra little peek? Staying in position for 1 or 2 seconds longer, playing with the very edges of what's capable. Taking those risks is what brought them here. I want to focus on the matchup of leadership here. Obviously, it's an experienced team against one of all rookies, but it really stands out with Ethan. He's been calling at a top level for years. The only player to have won 2 champs trophies against Rose on his very first stage of this size. We heard in the interview that Rose sounds like he doesn't care. Like for him, every single opponent is the same. But I think that Ethan, especially the moments where the game gets more tense and it's more difficult, as for example, champs that last map, he always steps up. I really trust him to be a worthy opponent. They will definitely have prepped for BBL. They know the style of BBL, but at the same BBL time, ลูกี้หมดเลยครับ it's ใช่ actually because NRG นี่ have เขา got เซียว the ดี Swiss. ครับ BBL have had เซ็นประ way กาศอะไร more นับยังประ opportunities กาศ than NRG จนนาทีไป to ครับ change up what they do. ไม่ได้ตี 1แล้วหรอเสาร์อาทิตย์1เร็ว I'm เป็ not น necessarily saying compositional changes, วันนี้กับพรุ่งนี้แข่งเร็ว new tactics, new ways of approaching important rounds like pistol, bonus, rounds with big ultimates. ถ้า BBL แพ้โดน50แต่ถ้าชนะขอ38แรงโอ้โหแรงไม่ไหวอ่ะ I want to see big conditioning. Like to me, also one of the important things now that we say that BBL started on the defense. We spoke about Lovers Rock. We need to speak about the operator. Working that continuity, making that happen as soon as possible has to be one of the winners for that. And with the amount that Lovers Rock อันนี้เก picks ม up อะไร the ครับ outlaw, เกม NRG มาโลแลน can't ครั get บ away ธัน with วา their สวัสดีครับผม shenanigans น้อง with the ชาย light armor very ยินดี often. ต้อนรับครั I บ think that's going to be something that they've เอา got แบบ to หัวแตก adjust, because otherwise they're going to be sitting ducks there with the only 125 HP. คำคมโบ They've ราณ gone unpunished playing with that half armor for so long. Certainly the team that would want to bring it out. The Rock and Lovers Rock, though,
กินของไม่ดี really takes แล้ว over. อาจ I จะ think ปวด they ท้อง are the biggest highlight of the differences in styles. This is a BBL that personifies the double duelist. แต่วันนี้ And to BBL no จะร้อง surprise, เพราะโดน we see NRG Laurent ตบ and Lovers Rock แค่นั้นแหละ locking มา in the Yoru Neon to start. I just want to reiterate that มัวหลับ historically คาไลฟ์เลยจ้า America's คู่ teams สองไม่ไหว have โอ้ย been ชิว way better ประมาณ on อยู่นะล Pearl. องชิมอ่ะ It is not a map that EMEA loves to play. ประเดี๋ยว But จ้าจะอยู่ดีครับ BBL, จะเป็นไหม somehow ครับ this ผม roster พี่ 23 จ้า and ดู 1 ยันว่างไหม all ก็ time on ดูจบ Pearl. ครับพี่จ้าดู A จบ lot of that against tier 2 teams in EMEA because this is and was ตุรกี a เขาเล่น tier เซิร์ฟ 2 รายการเซิร์ฟ roster ตุร that กี went อ่ะ through เขา Premier, มีเซิร์ฟ went ของตัว through เองนะเว้ย Ascension, but that is still an exceptionally ทุกคนอย่า impressive ลืมบวกกัน record นะ and they're looking to เปิ try ด to ปิ bring ตา it ลา back ว to the เอ้ย tier จะปิ 1 ตาลาว level. ปิด And นะ that also decided to stick together. All of these players ต้อง had ไปแชร์ offers บาย from เป็น the คนที่มีอายุ best มากกว่าผม teams ใน in ช่วง the world to 1-5 join ปี their เอา squad because they all knew the firepower and the hunger that they would bring to their teams. On the other side, we're speaking about the star power. I also want to talk about Mata. Like his performance, he's the way that he can ace, the way that he can find that inflection ดีครับ round สวัสดีค before รับ the game ลูซูกุ happens a lot of แข่ the งฟีฟ่า times. น้อง And นี่ of วาโล course, when น้อง we're speaking about the double มี duelist, คำ he สั่ง needs to step up 54 his ค game. รับ Figuring out Oi, where oi, Mada's oi, going to be subsidy packing bro. on these attack side executes is one of the big win conditions for BBL big fan, BBL's huh? anchors in Loiter and Creven. If Sup, they can bro? get inside the Come smokes that Mada's pathing towards, they can try to chop off the head of the snake จ้าสั่ง early ไอ้ for ไอติม NRG. มากินไหม NRG แก้ปวด is ท้อง the มันได้ team เหรอวะ that instituted King three of the Moon. rookies last year, turned it around to a championship win in Paris. Now BBL in front of their biggest crowd yet, a massive opportunity. We head โอ้ย into ขอบคุณ Pearl ครับ with โนวา Uber ดับ and ยูทู Wyatt. แชทเบลขอบคุณครับ Thank you very much, Mimi. Mada, Brock, and Scuba in 2025 at Champions were the rookies at their first global, and they went all the way รอ to โดน become กูตบ world แว่นหลุด champions. นะ They จ๊ะ know โอ้โห exactly how เป็นไปได้คือวันไหนวันที่ BBL 10ครับ feels coming out of ใคร Premier, น้องสิบใบเหมือนจะยังยากอยู่ an นะใช่ไหม unbeaten run ใบยากเกิ through น EMEA kickoff. Now it's time for them to เบอ face ร์ an คิงมัน easy ไม่จำวันนี้ just จำ as ไม่ their น่าจะน่า opponents กิน did. โจ๊ก This อะปวด NRG ท้องอะ team midway through a journey to become the first champions winner to successfully defend their title at the next เพราะ global กดใน event. กระ But เพาะมันอ they อก are มา surrounded ปกติเหรออาจจะเป็นไม่ได้แต่ by ผม pitfalls. One of them ข้ามไปตรงเวลา being this young Turkish outfit BBL. All players coming up หมอ from บอกกูเป็น Ascension เซ who, ฟเดิมอะ despite คือ when อะไร you look อะ at their comp field, กิน but ยา even in กิน the แล้วกินยา confines ธา of ตุ the อะ meta ใช่ไหม running that Yoru Neon are way outside of it in terms of the มา ideas ทุก they คน present. I'm telling you, if you got rid of the HUD elements right now, ยิ if น you ดีต้อน didn't รับ know สู่ the มาส teams เตอร์ were ซัน with the ติอาโก players เพย์ออฟวันที่ 2 นะครับ you'll วัน be นี้ able คู่ to แรก know เรา this กับ is BBL BBL versus เจอ NRG straight away. เอ็น Alright, โอ Santiago in ดี a pistol อย่าลืมกดกันด้วยนะแบบแรก NRG พี่เอา with เป็น an คนเลือกนะ instinctive double อย่าลืม initiator กดกันด้วยนะทุกคน The Yoru on this map, as was mentioned earlier, กู crucial กลัวว่ะกูเกลียด denying those กูกินไอติม uplines, แล้ว but เป็นหนักกว่าเดิม first is the pistol. Already testing the A side as a stealth drone comes through. Rose with a recon ready to go. Cyber cage. Marta skirting around the outside of it and steps in. Mada, It's Rose Sway. to fall first. Sway. Crack onto the rock. Hey. Back in the corner. Now NRG steamrolling over BBL. Showing some of that signature momentum midway through the round. And Loita's a long way from the action. As fast as BBL got to that site, they กูไม่ all เข้าใจนะทำไมมันเลิกเพร์ลอะ attempting to กูอยากรู้ anchor ว่ะ all ทำไม in มัน the เลิก back, เพร์ล but มา it วะ just wasn't enough. NRG do a great job getting into the site, hitting ฉั the นว่า gas, โซ but น then บ้าน just เรายิงกันคม slowing สุดแล้ว things จ้าว่าไงฉันก็ down. ว่างั้น And Mata, despite diving into such a เฮ้ยคุณ scary มีกำลัง situation, 74 able to ครับ come thank up you with a bro multi-kill. Confident. Mada, Mada, playing Hamdi, forward, Mada. So crucial. In the Wajia. run so far for NRG, and Brock's the one that แค่ caps เรื่อง off โหวต the นะเดี๋ยวเป็น pistol. โหวตแล้วนะ Already, what we've seen from Mata there, I think is a testament to where he's been ไม่ได้ at as a เขาคิด player ว่า in เขา this จะเคาน์เตอ tournament ร์เต as โฮได้ the ไหม one solo เคาน์เตอร์เต duelist. โฮเวเล Like, ได้ everyone is แต่ฉันว่ามัน leaning ยาก into มาก the เลย solo นะ duelist meta. So when you watch him on these I entries, am the he has to Raja. play with สวัสดีครับ a วิว lot of class in terms of the pacing that he's ตามไปดูแอปแด working ง with. นะ And จะไปหา there's บริพัต another moment of that. He's not finding himself overextended. He's playing ไม่ใช่ around จะพูดอะไร the วะ util that surrounds อ๋อ him to cut off EMEA some ย่อ of มา those จากอะไร EMEA angles, ย่อมาจาก isolate ยุโรป flanks, Middle wait for East the rest and of the Africa team to ครับ catch up. He's just been so มันแสบ fantastic หู in หาย those ไวๆนะทีนะ situations. Better step up when called upon. Damn, Back-to-back bro. aces last time we saw him on Pearl here in Santiago. โฮมสกูบ้า And so NRG take their time. Note that they've given that plaza control up and up. Hello, that baby, Rose would hello. Step in and be picked away. The Rock with that. Shorty pushes up over towards
link not going to be relevant. ไม่รู้ว่าแต่แก้แล้วนะ The Moon SNRG just patiently ไม่ work น่า their มี way แล้วนะ safely พี่แก้ทุกอย่าง through แล้ว Arc อ่ะ split into this A side. Should be able to clean up this round. โหวตไหนๆครับบ้านแดงครับน้องชายบ้านแดงมันม่วง Ghost there, มัน hoping จะมี to ให้โหวต take some further duels, just get closer to the convergent paths. What? Kill from Krevin, but โคตรแรง very quick by Ethan. Pace here for NRG now as they realize they hit the weak side. The gamble doesn't pay off for BBL. They never really get value out of the rock. Obviously, he was sat with a short. NRG เก่งด้านนี้เหรอครับ Not เก่ง well ครับ apportioned for having to work into A main. Listen, it's only round 2, but
Mata is looking sharp so far. Hasn't really needed to fire all that many bullets to get the 3 kills that he has on the board, Mitch. So he needed to step up now. Just trying to imply attacking the spike, but in reality, BBL will hope to get some exits. คินคิน Only Kiko falls. NRG with a pretty healthy คิดถึง bonus, ส all ตาร์ things ตอนนั้น considered. เตอร์เฟียร์ดาว Now as มา we สวัส head ดีครับ into ส the กอร์สวัสดีค real รับ buy rounds, definitely wants Not to gonna lie, I call played upon Kimber the so shots good. he's making on W the ครับ desk. As for the fact that Lovers Rock is ไม่ the ใช่ใครหรอกมัน number เป็นที่ one บ้านแดงมันเองครับ outlaw pop เห็นไหม abuser globally เขา right จัด now. แกนทุกอย่างเขาที่ That's ทำได้ his แล้ว bread อะ and butter พูดจริง as a player. But contending with NRG สวัสดีจ้าชีเซลซีเชลสวัสดีครับ style as จ้าเชียร์ใครวันนี้ they run the NRG double แล้วก็ initiator, G2 are able to get more of that 2-0 instant คู่ gain and crucially push him off lines. It could be more จัด difficult โล for เพ him. ขายหวยเหรอ This is a ซื้อ round ไหม where ครับ he หวย can't อะ afford the operator, just going to go for the อันไหน phantom. โบนัสโอ้โห But again, มึงดูกี่ It's ดาว been โอ้โห talked about โอ้โห how NRG have to respect this in terms of their armor purchases. They can't afford to come in half armor to get picked off for free, or with those one shots from the outlaw. Maybe a straight up duel between Lovers Rock and Mata if he tries to peek out of this, but now the space is going to be acquiesced as NRG have เสียงคนบ้างดังเหรอทุกคน themselves up in ผม mid. เพิ่มสุดเลยนะ It's another slow start here in terms of that plaza positioning for NRG, but as a group, we see them work their way into art in that prior round, and this looks to be much the same. Now look at this. BBL though, they're pretty fast on this rotate. They've got 4 Yeah, players กูชอบ on ไอ this เดียนะเว้ย side as Lovers มึงแดด Rock มา opens แดด things up มา with that เอาเนี่ย Santiago, man. แดดมาเอาอาร์ตด้วยกัน It's อะ clear it now. ล้อมอาร์ต Obviously sat inside that smoke here as Rose doesn't want to overextend. ปากคนเดียวนี่กูไม่ค่อยชอบ Mata เท่าไหร่วะ actually got into art แต่มาได้ให้ from the กูก็ชอบ A อยู่ side, วะ and now he's ready to pave the way onto the site. เฮ้ยไปบีดิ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  Puts that to an end real quick. Tries to flash himself on the corner, but instead it's a gate crash on out. Now NRG thinking about a pivot. Mid is essentially clear. BBL have no purchase there. And so we're going to bounce across to the B side. โอ้ยากว่ะแชมป์ Pivoting over towards this B side, Loida has had no reason to leave back halls, and Lovers Rock off the teleport is going to be here in time to support despite the low HP. โอ้ลอยต้า And out of the picture already, LaRock can get value. Lovers Rock tries from upper. คนที่ทำได้เว้ย Kiko now. Spike. แต่เวลาไม่น่าพอว่ะบอมดับเบิลไซต์ On the wrong side of connector and that smoke, and with time. ทำดีๆไอดอนทำดีๆเพื่อน Kiko may opt just to see if he can นั่นหน้าที่ keep กู the ครับ economy กู from ทำเราด้วย BBL. ครับ Expect a high-low swing potentially, or just the hold from BBL. นั่นหน้าที่กูหรือเปล่าครับฮัลโหลครับ BBL. ทีม First แมต round ช์ of เต็มแชมป์ Santiago. ผมให้ Well เป็น done เล็ก there from ไม่ก็ Loida, who was just ให้ NRG ชนะนี่ก็อาจจะ NRG อะ for basically the entirety of that round, ready for the pivot ตัด back ฟังเพลง lane. ดองดา That's ร่า back นะครับ kill ทุก was เพลงอะไรอะ massively influential on the round. เดี๋ยวไปดูเขาปั้นมาดิครับ A main off that split. All of a บ้าน sudden, ไหน you มัน don't ดู have เยอะ the สุดหรอ return of the drone คนเดียวผม coming จะ through there. บ้านไหนครับใครจี And พรุ่งนี้จะไม่แข่งเหรอ NRG, จะไม่แข่งครับพรุ่งนี้ after losing Brock, just found themselves congested in art. จะลองพากในเราหนึ่งให้กูเป็นนักพาก The A side by Mata to try and help them, but there was เป็นนัก nothing วิ to เคราะห์ดีกว่า penetrate to in the end. อันนี้สู้หน้าเอใช่ปะ Time for a fast A fight here from NRG. เห็นไหมการที่เราปล่อยมิสไซล์กันคืออะไรครับไม่ให้คนกลับแล้วก็ Dangerous. มีใครมาช่วย Crash out. แต่ว่าพอเล่นยูรูมันสามารถวาร์ปกลับได้ไง Give up the goal too early. Mindful of course of มันเลยสู้แต่ว่าบางทีมันคนเดียวเกินไอ้เหี้ยเศร้าจัดอะ Rhodes on the other side of this side, but โดนได้ไงวะ have to get involved sooner rather than later here. But all this util obscures his vision. Kiko He's เล่น stuck ดี in art for the time being. โอ้ And โห Kiko Kiko accosts him instantly. เพื่อน Oh man, คนไทย that เรา was มันโห over ดจังวะแชม in ป์ a blink. ฮะ NRG BB สวัสดีครับ shredding สวัสดี them ครับ to โบร bits on this A side, and it's not for BBL's lack of getting there in time to fight. They are postured up. And Lovers Rock, yeah, he loses that duel, isn't able to teleport Hey, away. kaya ba And NRG, again, it's NRG. You watch them on these executes. You take that first Kaya part ma of Bimbo, the sa site, to, a lot of hindi ka dashes sabay di over makabuo. towards Surf, but then it's the slowdown. Everyone comes in together. And the team fight is just far คุณ superior ดูจะได้ for ที่ไหน them เหมือน there. ว่าจะต้อง Kiko, ไลฟ์เหมือนกันครับ ก็ nice ชิล little multi-kill early on. ใครเมาส์เร็วมากเลยว่ะเฮีย Where he really stepped up for NRG. สวัสดีครับ earlier พี่สวัส this ดีครับ round น้อง on this map. STYX They went สวั up สดีครับ against Paper X, took this กูมีคาถาเช็ด map จีทู away คา from ถา him อะไร in วะ that BO3. He was crucial in clutch, late round situations, late game situations. กี่โมงพรุ่งนี้น่าจะบ่ายสามนะทุกคนนะ Here, and I think for BBL, the discussion is about how much โยกก่อน emphasis มาดิ they ครับ want to put on ไม่ดูสักคู่เลยไทม์โซนคนละโลกสัตว์โอ้ยแต่มันกำลังหนุกเลยนะว่างๆก็มาดูกันได้เมื่อย้อนหลังก็มีนะครับแต่กำลังมันเลยอ่ะช่องชมมาสเตอร์เนี่ยมารายงานตัวพี่สวัสดีค Yeah, รั it บ feels like over on that What's A up, bro? side, if you're gonna fight, fight. Don't just It leave came when I this lost. It loose didn't. end of Lovers Rock isolated, trying to figure out what's happening, especially against this That's NRG on comp deep that's down, still no, has พื่อน really overwhelming util to take that space. I think you really need ผมถาม to จริง all out commit คุณ or just เห็นผม
เป็นแบบคนจีบสาวติดอะไรอย่างนี้หรอไม่นะครับผมเด็กดีไม่คุยกับสาวไม่ยุ่งอะไรทั้งสิ้นนะครับดูทีมเขาจะซิปชิครับ We haven't seen from BBL on these A hits anyone ไลฟ์ยาวอย่างที่คืออะไรแบบนี้กูเพิ่งบอกไว้ว่ากูท้องเสียอยู่ to the smoke on that right side from the defender's perspective something like that right they have completely เดี๋ยว lost เอลมาแล้วดีเราเขินนะเนี่ย maybe losing a player earlier in the round too and then just fighting from backside after match โอเคเดี๋ยวเปิดดู to make that work comfortably moments away here for round number 5 still of course in this timeout phase เน็ตไข้เขียวเน่าเอาเกิดอะไรขึ้นนะเอ้าทีมพอสนะครับอีสัตว์ love the throwback to Som there you know it's funny Mata and Scuba kind of say that they จัดอารมณ์ร้อนนะวันนี้ไม่ได้อารมณ์ร้อนมันเขาเรียกว่าไงมันแบบ I think one of the things that was noted often about NRG is that energy มันดรอปมันเลยดูเป็นอย่างนั้นปวดท้องเยอะคือโฟกัสมันอยู่ที่ท้องแบบมันแบบท้องมันแบบเยี่ยมันแปลงร่างอยู่ว่ะเห็นจัดเป็นพวกบ้ากามสัตว์คือคนบ้ากาม they had ways to bring themselves back into the game but you know Mata and Scuba still feel like they've had to come in and inject ทำไมบางวันแข่งตีหนึ่งบางวันแข่งเที่ยงคืนวันหยุดเสาร์อาทิตย์แข่งเที่ยงคืนครับแล้วก็วันธรรมดาแข่งตีหนึ่งครับแข่งคิกออฟมี3สายมันเหนื่อยไปปะวะเพราะว่ามันดีนะมันอาจจะดูเหนื่อยใช่ไหมแต่มันก็เพิ่มโอกาสให้อ่ะอย่าเรียกว่าเหนื่อยดีกว่าเรียกว่าเพิ่มโอกาสดีกว่าวะใช่ไหมพินโนมาสวัสดีครับไม่ได้คุยกันนานสบายดีไหมโบas one of the quiet voices on the team to now having to rally for them when necessary. I mean, listen, they've had no shortage of energy with this crowd, though. They've been a favorite this whole time. Mata's been playing to them. Huh? W's in the chat, bro. What the fuck? กี่แปดนะเมื่อกี้เขาบอก18เหรอ8 9โอ้ย10โอ้ขอบคุณครับเฮียเฮ้ยขอบคุณครับไม่ได้ที่ไปหายไปไอ้เฮียโอ้โหเฮียเบาไปเฮียลั่นจัดไม่บอกเบาไปไม่ลั่น That's crazy เขาไม่ทำเฮียขอบคุณครับเอ็กซ์ที่แข่งวันไหนแถวปลายอีจะเริ่มแรงมาหน่อยสัตว์ We will be seeing it in the future though. Krebin still has 4K in the bank, so imagine that's going to be coming up the next round as BBL ทำพิซซ่าหน้าสับปะรดให้กูกินหน่อยน้ำพี่เคยดิอิตาลีจะมา make their presence known, but to ultimately just have ขอบคุณครับเฮียเพิ่มอีก3ไปเลย could be pretty crucial, especially to pummel Hall ครับ W man piece of util to have safely psychic. ปวดแบบไหนปวดแบบ BBL off the only presence shown from NRG have decided for the gamble stack B, but it looks like they might make a nice rotate back to that A side. มาแข่งมา NRG having made no noise on B then for 15 seconds after they did. So here are 4 BBL players backside as Mata tries to enter in. Okay, guys, let's have a look at to clear out that close corner. Still, the Rock is out of the picture and Ethan's going to surge ahead on the site. โอ้โหเหี้ยบ้าเกินอีนี้เดินอีนี้เดินเข้าแบ็คไซด์ไม่สนอะไรเลยเมื่อกี้ก็บ้าไป But able to get the better of Rose. So Lava's Rock with a stinger has to take matters into his own hands. It's going to be easily faced from A main and Mata steps in to get his. หยุดไม่อยู่ว่ะแชทหยุดไม่อยู่ว่ะคอมเนี่ยคอมนี่คือหยุดไม่อยู่ว่ะพูดจริง It has been free for them. ไม่เพิ่มไป1-10 พยางค์เหรอ Every single attempt. อยู่ในแชทป่ะอยู่ในแชทป่ะ Spam kill from Ethan. ขายรหัสวาโลไปแล้วพ่อค้าเอาไปเพิ่มราคาที่ปกติไหมปกติครับก็ถ้าเราขายให้กับร้านซื้อขายเขาก็เอาไปขายต่อเลยครับเขาเอาไปเพิ่มราคาแล้วก็ขายครับแต่ว่าไงทิโร่เจ๊ได้เลยน้องชาย And now BBL, it looks like they want บ่อ to go for น้ำ this 2 บ่อซ้าย 1 บ่อขวา 1 บ่อเป็นกี่บ่อ Other side of the map. Yeah, 3 บ่อ past all these stars. Wants to fight Mata. 2 บ่อ Kill through the smoke though, and now they can just relax. They don't have to fight anymore. Look at the B control they have. แต่ถ้าเวเลไปนี่ยากเวเลไปนี่ยาก Things are looking good for BBL to get a second on the board. พอไอ้ที่ตัวเดียวเนี่ย holding mid, right? No killjoy in this BBL composition, so you don't have the typical turret or พี่ให้ใครคู่นี้พี่ให้นาจีครับน้องให้ใคร sort of start to take up this part of the map. 4 บ่อ That drone from Ethan really makes it seem like NRG could be scaling through R, trying to get over towards that A side again. Some exploration towards B.
But still a minute on the clock. NRG don't. แต่เดี๋ยวนี้ซื้อขายไอดียากทุกคนมันเอาไปล็อกกับเบอร์โทรแล้วเนาะ Go for this. Brook gets a ping. No way. No way. Okay. โอ้โหถ้าเมื่อกี้ได้ก็บ้าเกิน Rose actually might want to follow this up. Can he catch him unaware? Brook fortunate. เฮียมันบ้าไปโรด Takes damage and there's the spray through. What? You better get up early if you want to step into the Broctagon, Rose. Lovers Rock sees though all of NRG grouped up here, and here's that Armageddon towards back. Wait, double scan. This gets uncomfortable. Oh my. But he can step Oh up my. towards that kiosk. And here's the attempt at a stall, but onto the side come NRG. Kinko felt early, but it's going to get trade out. The Ori's out of the picture, and so the op is dropped. It's Creven มึง from เห็นเซตอัพป้าเมื่อกี้ side crawling with NRG. Oh my players and god finishes the job. I cannot believe they just make it look so effortless. What a fast มึง pace. เห็นเซตอัพเมื่อกี้ปะ Back อัน over ตีเตะ towards โฮบวกกับ that สแกน B โซว่า side. แล้วก็ Instant แล้ว usage ก็ of ส the โมกอ่ะ ults were perfect. On the last round where they went for the B pivot, Lloyd was in that same position. Halls here just gets Armageddon. This is ridiculous. I mean, ขอโทษ Rose, ทีครับทุกค the นที่วันนี้ gumption จะ to คุย swing ไม่ through ค่อยจ super อยแต่ปวด crouched is ท้องสงสัย crazy เมื่อ work คืน from ผม him จัด before กับ there, ทาง man. But he almost got a better of Brook as well. ผมไม่ใช่นะผมทายนี่ผมไม่ใช่นะครับเฮียไม่ใช่ But นะ that's ครับ a beautiful, beautiful I don't pivot understand how from many- NRG. Where's I mean, the you setup think on against DG? BBL, they'd be the team, controlling the pace as per how aggro they play. But สู้ right เอามา now, เชลสู้ NRG กระโดดนะอย่างเงี้ยเอามา really เชลสู้ controlling กระโดด the นะอย่างเงี้ย game บอกไว้ก่อน Couple of แต่เขายิงกันเป็นแก๊งเลยว่ะข้างในอ่ะ down to 10. โอ้ยพี่คำสำเร็จครับสตรีมเป็นไงบ้าง It's Mark. เดี๋ยวสวัสดีครับไม่กินผัก NRG สบายดีไหมครับผม take their time. They still have Ethan just containing on that opposite side of the map. กูอยาก They รู้ can ชั่วโมง go บิน for โอ a ดิน late มันมากเลย pivot กูว่าแม่ง back. เยอะกว่าแวนเดลอีกอะเยอะกว่าแวนเดลอีกก็แฟนทอมอะ BBL เฮียไปดู exposed จักเล่นนม themselves to ผี these ตอนแรก sightlines นึก and ว่า onto ต้อง the น่า crosshairs กลัว that are แน่ๆ ที่ไหน placed ได้ on จัดกลับ NRG น่ารัก just ขอเฮีย on that จูบ slow แก้มก้น approach. จัสได้ไหม Last round was โอ้ย Armageddon. เฮียอาร์มสวัสดีครับ จุ๊บมาฮาฟ Cosmic วันนี้ Divide. เฮียอาร์มเชียร์ใครครับ Great อ้ว direction there from Scuba. เฮ้ย Loida didn't know what hit him. Now again, the acceleration behind this stealth drone. Ethan wants to check holes just to confirm. Creven is going to go low, and Brock holds M1 for the boys. เฮียคนเหลือ So น่ the ะ stack plant now, and Lovers Rock down to 10 with the Marshall. เป็นไปเล่นแข่งวันไหนเป็นไปเล่นแข่งวันที่ 10 ครับ ชามิกวันดีครับ That high low just got completely erased from the server. Kiko with another kill would be able to get the ultimate into this next round. So see if he goes ถ้ามึง hunting 1-1 a โอดิ bit. นมึงชนะยาก The จัดอะ money เจบอก is อะ definitely good enough. กระสุนแม่งเหมือนอินฟินิตอะไอ้เหี้ยเนี่ย Yep, and there it is. Little impromptu high low. I respect it. Kiko is tapped up. Lovers Rock is cooked, folks. And this is starting to get out of hand for BBL. Flawless round. That economy for NRG is getting extremely robust, Wyatt. On top of that, the ult economy now. You had Mata getting that last kill close to the paths. Kiko มึงเข้าใจความ gets รู้สึ the กว่ากูตอน lockdown เค on ยบล็อก account of ยัง that one kill. ไอ้เหี้ยเอ้ย Alley-oop. BBL เต็มช going นะ to แล้ว be เมื่อวานชนะครับ forced into หาย the หมดแล้วผู้หญิ timeout งใน now. ช่องนี้ Things have really gotten หายผู้ out ชาย of หาย hand ผู้ชาย early. The second timeout. Look, a team that's ส obviously รุปจนนาที new to ไป the เซน stage, ทรัล but เวิ the ล way ด์หรือไป they เซนตินัลครับไป speak เซนตินัล about ครับ being here, it's maxed out confidence. These guys take every single opportunity I mean, listen. to ore farm possible. เฮ้ย BBL knows that that is their weapon. That is their W, bro. advantage, and they have to abuse it maliciously from start to finish. I respect พี่ it. เกมกี่ They แต้มนะ understand ตัด what their เมื่อ role วาน is ส in อง the คู่ถูก wider สองคู่อะ story of Master Santiago. มาแรงครั้งแรกเปิดมางี้ใจเสียนะ เอาก็ต้องบอกว่า คุณเจอแชมป์โลกอะเอาจริงอะมันแล้วคุณไปเลือกแมปของเขาด้วยอีกอะยากนะเว้ย คือเราประสบการณ์น้อยเราเสือกไปเจอแชมป์โลก เจอแค่นั้นไม่พอ เขาอยู่บนเวทีมาวอลมาเรียบร้อย แล้วเราไปเลือกแมปเขาอีกนะไปเลือกเพลหวานเจี๊ยบเลย เจอหนองชิมหาทางแก้นีออนเจนาจีต้องหาทางแก้วดิน to play carefully and then accelerate in an instant, hit that site and make it impossible to hold โด on. ดแบทเทิลฟิลด์ NRG 6อยู่ have been utterly dominant in ใคร the map เต็ง control แชมป์หรอ game ผมว่าเป็นไป this เลยไม่ก็อิน entire ให้ NRG ครั้ง half นี้ up ผมว่า until NRG this ก็เป็น point. ไปได้ Aside from the one round where BBL fought A main early with LaRock, BBL พี่กับผม all แต the ก way เลย up B, and then they still ended up losing. ว่าจะเข้าวา They โล just แต่ขึ้นหน้าใครให้โหลดเกมใหม่ แต่วาโลกูยังมีในเครื่องอยู่เลยทำไงวะ อ้าว เราไปกดซ่อมไฟล์ครับกูรู้อาจจะได้นะ Look at this ซ่อม Astro ไฟล์ Uchi. หาไฟล์อ่ะ It's everywhere. Straight away, Mata goes in for a bit of info Go over back. the top. In fact, Kiko lingers on Nova Pulse. Could have been an yeah. issue, but there's Rose taken out by Artis Fury. LaRock feels a little bit stranded right now. Out at sea. And eventually capsized. คือ That 1-for-1 is just not going to be enough. Now the energy มึง trying เจ to อ continue เว this เลอะ pace. Yeah, that cosmic divide is going to แล้วมึง cut เจ the อ site ตัวที่แบบ into มา so ซั they พ can พอร์ต get ได้ into the โซว่ากับ front เตโฮ safely. อะ Creven has that หวังอะไรวะ you แช know, ท little cubby to be able to try and UA spam a 3 คน planter from crazy from Lovers Rock. Cut out the bag. Ethan They're about Wen. shorty play.
Kreven caught out as well. Looks like that was likely spammed. Yep, into that dugout corner. Wow, they definitely มันรู้ not ไม่ใช่เหรอว่า expecting มี a เอ peek สอง from ตัว top defaults coming through the wall. That's crazy. Spike is loose in fairness, not planted yet. Still a bit for NRG to work with though, and of course Brock is at large. มันตีเลยเหรอ With that Odin. โอเค3-2 ได้อยู่ Lockdown time from a safe position. Kiko's able to set this up. Lovers Rock opportunity. Demon 1 in ไป this ไหน มันเป็น 2 versus ไอ้นี่แหละ 3 เอ้ย to stamp his เรียกว่า name on the server. Start to show people globally why he's been such a star in EMEA. He's back into the ที่ side แน่ very ๆจันโหด quickly, จัดอันนี้ though. จริงคำนนพูดดีครับพูดดีนนท์ Maybe recall. Lovers Rock wants an angle on Brock and all. That's a No crucial shot way to be bro missing. miss that Thought about the shorty play, but again, constantly canvassed by this control util is this A site in the post block. Look at this 3-prong crossfire setup that NV NRG have now. Players on BBL weak. Wow, what Oi, a oi, shot. oi, Are oi. you ใช่ไหม joking? เคาน์เตอร์บล็อกว่าแชท Still though, how can Counter they block win with this? chat. The crossfire just looks so good. Maybe with that divide, cutting it off. Nah, that's a throw. That's a throw. That's a throw. Third, and it's up to Scuba now. There is a star on the site, but Scuba has to fight for it, and I think he knows. Here's a grab well. Lovers Rock gets it to half. Scuba's not done yet. Oh, through the wall. It's going to be dangerous here. Bleed against the team. Scuba is on the outside. Looking in. A crazy attempt from Scuba. Yo, Unlikely that- hero for What? BBL Come on, Lloyd on Valoa. that round. Lovers Rock couldn't connect the shots, but Lloyd with that tap onto Brock and Main was stunning. How on earth do they win that out? Cosmic Divide อยาก placed at ช the วนจา perfect มา time เป็นแขกรับ after เชิ as ญครับ well. เฮ้ยได้นะครับผมได้เสมอคำน That น was a matter of เอา seconds. สิคำนน74ครับพูดไว้ certainly not out of the woods though. ทำไมวันนี้แข่งเร็วเพราะวันนี้วันหยุดครับทุกคน Tactical round loss from NRG What do you think about this? perhaps. เดี๋ยวเปิดนะมีนะเดี๋ยวเปิดนะ Kill everyone and the loss bonus is แชม reset. ป์โลกยังแพ้แมนยูเลย You're in serious danger still. And no ability for แบ that ทแมน scope ดี weapon อัน here นี้ for แบทแมน BBL. ดี Lovers Rock's been without it for many of these critical rounds. เด็กใหม่ตื่นสนามมันไม่เป็นไปได้ จัสติก MBDL ไปไม่ใช่หรอจ๊ะทำไมไม่เคลียร์ BBL กูพี่NRGไม่ใช่หรอ Instantly slaps him. Oh no, the rest of the team are trying to อันนี้ get หล in อก time กู to ครับ anchor กู though. NRG Okay, ครับ Mata's going to fight for halls here. Guided salvo gives him a bit of space, but he's going to have to brawl things out. It's two players hoping to double face him, but here comes the cavalry. Kreven's already found two. ฮะกูกด BBL เหรอ Off the side here, but a lot of very low health targets, and Scuba is in. That's Rose already dealt with, and Lovers Rock is really playing off this. Down to 11. เดี๋ยวไอ้สัตว์ Hoping to try and break this crossfire some way, but Scuba is ready. Just like that, NRG are back to winning ways. BBL just look completely out of sorts on their map pick here. เอาดู That jump up from Loida, he crosses to be able to get into a crossfire with one of the rotators to the site, but then jumps up, tries to get aggro, Oh, goes yeah, down. I Maybe didn't felt feel like there by was the going to be stealth pressure. mode there. Yeah, just an awkward situation. And then again, you see from NRG, they get into the site, they take the space, เฮ้ย and ขอ then ร้อง Nada waits. ขอร้องบอกกู and ทีว่า then กู a second player comes in, they double up, then they fight back halls, then they overwhelm those anchors together. สัตว์เอ้ย About having to play the ควย second ควย place ควย in ควย this ควย anti-meta comp. He cannot afford to overextend like that. And he just never does. There's so much weight on his shoulders. And yet he's been carrying it this entire event. I mean, at the moment, Mata is absolutely in the MVP bracelet hunt. NRG on this round, though, going up against pistols only. All of them through art for free. กล้า100%จริง Might be stranded มา here เตอ on ร์ the เนี่ย A-main side of things. Seems to be accepting of the fact. Lovers Rock trying to be spotted out. แต่ยังมึงแบบแรกบอลเลย2-0นะมึงเล่นกันเงี้ย Not a whole lot of anything. A lot of NRG have called a cancel on this play through art. Commitment. Just off the drone. บ้านแดง tries เอ to ลิ get เฮ a สตูดิโอ kill, ได้เลยครับผม but ultimately cannot even find a tag. Looking to pump fake back to A-main now. And as they do that, BBL are just being drawn away from the site. เฮีย BBL let's go bro เอาเลยเพื่อน Set up. NRG's just slow เพื่อพี่เกม tempo กู throughout จะไม่ this ยอม round is going to กูจะ allow เชียร์ them BBL ให้คัมแบ็ a ก very free plant on A, and almost certainly a round win. And yeah, look how deep here NRG are able to get. 30 seconds left. Into dugout goes กู Mata. กูไม่สนแหละ All your cringe post plant. โอ้เฮียมันดูยาก set เกิน up. แบบมีดาวมีไข่มีมิสไซล์มีทุกอย่างอะ Brock has shot darts and Odin spam. Okay, but Kreven has a sheriff and a kill, so พี่เกมผม NRG one way ว่ะ to start it. Mata pretty far forward there. โอ้ย Still, we เอ้ย have เศร้า that, yes. เลย This whole circus of utility to make use of now. It's time for LaRock to attempt to ride the lightning.
Special delivery would have been an issue though, and that post-plant util now just being used. No one. คือมันดีฟิวไม่ได้แชทมันมีมิสไซล์มันมีช็อคดาบมันมีดาว Real chance for them to get this defuse. They want to fight. They want to get something out of this round, extract some value. But here comes Storm straight through the corner of the wall. Scuba and Kiko clean up the mess. They made you believe for a กูอยากร้องไห้ second, ว่ะ but only a second which they get that first opening kill. But NRG just have way too much util, way better guns. The Odin spam from main, they're just going to get shredded. And on top of all that, around where they use the Neon ult and the ความ Hunter's พี่เกมผม Fury. เละวันนี้ถึงตาจัดบ้าง Huge investment. Scuba's สวัสดีชาแนล died. ดีครับเจ๊แป๊วสวัสดีครับจะเป็น 12 ไหมครับผม assists, 13 kills. He's in their head. Just have simply not ไอ้เหี้ย found กู their นั่งกิน footing มา on ตั้ง the นาน global กูนั่ง stage กินมา right ชั่วโมง now. หนึ่ง Lover's Rock is back to the AWP. จัดเชียร์ And finally he's able to put something on the board with it. But That's that, not down. NRG Trouble, and that's the Astra down already. เว้ยบล็อก The stall potential for BBL's แต่จัดไป drastically กด now. BBL ในเกม But NRG ที่ want to เศร้า play it ว่ะ slow anyway. Scuba left as the insert inside NRG this ครับ nebula. NRG Will he G2 try and ครับ sell something here? He gets ahead of it, spotted out. That is ridiculous. กูบ้า There might be an แชทมัน opportunity for 14 NRG หนึ่ง to อ่ะ pivot back. มัน14 หนึ่ง Or อ่ะ at มึง least คิดดูดิ sell this further to BBL. โคตรเป็นปะวะ They're buying every inch of it. Oh, Oh, oh. Scuba, the guy, is absolutely unstoppable. And he may well have done enough. 3 players up for NRG, all over to the A side of the map. This Cypher util is present. Still are looking for deeply อะไรกันอะไรเจอครับ entrenched NRG positions เจอ as the BBL ครับ attackers. ยุโรปเจออเมริกาครับ The flick for the first kill is just disgusting. But BBL, they're here in time. Lover's Rock with a great shot. ไปออกกูแรงหน่อยชาไปเล่นอ่ะ Dimensional drift here for Lovers Rock. Kraven wants to play through his cyber cages now. He knows there's been a cross. He can hear it, and he had the drop on them. Now the 1 versus 1. No plant yet. Ethan quickly trying to get over towards the B side. And Lovers Rock hedging his bets with a gate crash in that same direction. 25 seconds left in the round. And he takes the gate crash right in time. Going to be posted on the angle. Oh my god. โดนมิสไซล์ด้วยนะ Missile. Okay. BBL, of course, still come away with the round. Oh my god. Oh But my that's how god dangerous Lovers Rock can เฮียมัน be. He อี comes เซน in มัน around คิดมาแล้ว 7 เมื่อกี้ kills, sets with 11 แบบ in นิดเดียว total. จริงอ่ะ If you can't force him off these op lines, he will shred you. They needed that from him bad. And Lover's แบ Rock บนิดเดียวจริงมึงดูดิบึ้ง quite possibly the best Opera Outlaw Let's go Scope BBL. Weapons player right now. He's definitely the one who feels like he's breaking those โอ้ weapons at คุ the กไม่ลาว moment. นี้นิดนึงแต่มันได้อ Just ยู่ดีไม่เป็นไร hasn't หรอก been able to in this game until that point. Maybe this could be the rally cry for BBL. Now what what a though? slow. He loses the op Double because of scan, that guided missile. salvo at the end of that round, Wyatt. So he's back down to a Vandal. Here's Marta Oh coming in. my Somehow God. falls to it. Yeah, he's Nano's still in the slowed, he's corner. mollied. I don't know if he Oh can get out of my this one. god มึงดูของมัน Rock สิ is down. And now, of course, this Armageddon makes it เออพี่เกมเพย์ออฟไปวันไหนเมื่อวานมั้งสองวันที่แล้วอ่ะกูจำไม่ได้ว่ะ purchase and Kraven steps in. Now you've really got to make use of this position. Get an upgrade to the Guardian. A lot of info there for Rose, but he still needs to swing into 2. A tough ask at the best of times, and NRG post themselves 9 rounds in this first half. Outside of a couple individual glimmers of hope from Let's go, BBL, BBL. utter domination from NRG in full control of the map. That entire half, you had that star round from Lovers Rock. Boya had that other great round. But outside of that, NRG are just playing on a different level as a team. The America's support for NRG is cacophonous in a 6-round lead series in the next half. We'll be back, of course, with more Pearl after this. แบบหน้าได้ไหมตอนเนี้ยอันนี้ BBL หลอกเด็กไหมครับพี่จัดครับผม Can I help you, sir? Here's the bill from You the think we dealership can where go I got map 2 my now? car, Yes, sir. and I'd like you to beat it with a better deal on one of these fine cars. Not how it works. Guess you're not as cool as Verizon. Bring in your AT&T or T-Mobile bill for a better โอ้ deal ยเหี้ย today. ทารอนมีแข่งวันไหนครับฮะน้องนิกกี้ฮะ Who you cheering for I have no clue now เลยเชื่อใจใน BBL ดิจัดเราพี่เกมมาทั้งทีดีจัดแล้ววันสวัสดีครับใช่ในเซนเราเหรอไอเนี่ยเขาแข่งบีบอยกันเหรอข้างบนน่ะแชทเขาทำอะไรกันอ่ะไม่ฮัลโหลดูครบ30 นาทีแล้วรับเข้าเกมเลยครับคือพอเราดูครบ30 นาทีใช่ไหมเราต้องไปกดโปรไฟล์เราในบ้านม่วงเนาะ
แล้วมันจะมีเขียน inventory อ่ะคลังอ่ะแล้วไปกดรับในนั้นก่อนแล้วค่อยมันจะขึ้นในเกมครับ BBL ที่1ในอเมริกาในยุโรปเลยนะจัดแต่เจอแชมเปี้ยนเนี่ยเจอแชมป์เนี่ยเสียงซับเหมาะกับตัวอะไรลองวิเคราะห์หน่อยเหรอแบบตัวกุนตีนหน่อยได้ไหมถึงจัดอ่ะคิดว่าไงเฮ้ยพี่จ้าสบายดีไหมวันนี้ครับแตงไทย750ลองไปฟังนะเดี๋ยวเขาไปฟังSeeing it like that from your screen, I just don't think it does it justice. The rumble in this place is something else. Such that even the cold, dead hearts of these NRG players have been warmed by it. Smiles on their faces and so they're shifting with a 6-round lead heading into the second half. พูดใส่ NRG ว่าไงพูดว่ามาได้อย่างเดียวปะวะ This is EMEA's ว่ามาได้ถ้ามาได้ไม่ยิงก็จบ finally taken to the stage and nobody is remotely as confident, aggressive, and แต่มันจะเลือกมา NRG อยู่ดีนะเว้ย see that showcased if they can get off to a start on this attack side. ดีครับลุงสวัสดีครับเมอร์คิวรี่ storm back into this half and capture the tempo of the game that NRG were in full control of when they were playing attack. Always taking A main, pushing through the links, art. They were everywhere on the map. They'll fight you with every answers. Yeah. But what we've seen from BBL แต่เราทำเวลามาให้พักก่อนไม่ได้เลยครับผมจัดไป They like to push aggressively to take space in lanes solo. Always leave options for those to call fast ถ้าเราช pivots นะ back นะครับ across the map. ก็เร็วสุดที่เราจะมีแข่งก็คือเดือนโอ้โหโดนอุ้ยเดือนเมษาครับ Yeah, that's not bad. 1-for-1 ช่วงสง in กราน the ต์ hinder, and that's going to allow the rest of BBL แต่ถ้าเรา to ช just นะทัว know ร์นั้น they ได้ can take this A ก็ side for free. But Kiko มีโอกาสก็ถ้าชนะได้ก็เห็นนะครับ as well as a guided salvo. Kiko's having time bought for him for the rest of NRG to arrive. BBL want to keep fighting for more. I mean, that recon kind of indicated it, but no, they back to the site. A timing here for NRG, perhaps out of flower. Yes, Lloyd's is going to be caught. Ethan across to the side now. What? อุ้ยกูกด BBL กูอยากตัดมือตัวเองทิ้งว่ะเชี่ยกูจริงเห็นแล้วไม่เจ็บใจว่ะ Despite BBL getting that site so easily, the lack of trade onto Kiko, who was just back secret, gets that two-top. It was a little awkward with LeBlanc out. Didn't have the gun out. เฮ้ยปานขอบคุณซับ2 เดือนนะครับขอบคุณครับผมซับมันลดราคาหรอ In that transitional period where BBL are trying to get the post set up, activated, Demata just storms in, gets that free kill backside, and they crumble from there. มันมีอะไรวะมันดรอปอะไรอ่ะ Okay, Outlaw in the hands of Lovers Rock. This Look at the armor. Look at the armor. A BBL classic. เป็น They love to throw the Outlaw to Lovers Rock after a pistol round loss. And actually aren't doing the half armor second round anymore. They know better. Full armor bought up by NRG. No one-shots for Lovers Rock. ในคอมหรอมันลดหรอเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย Bonkar has watched พลิกรอบไฟนอลตัดให้ใครเปเปอร์เล็กกับ forced back a little bit by the Util, or on the other hand, just doesn't really want to commit too much. Butไม่ชัวร์อีกนะ Also expecting he might get shot by an outlaw, even though he has a full armor. You don't want to take 140. You don't want to take a headshot either. That one goes. คนไทยที่เรามีบนเวทีนานาชาติตอนนี้ก็นี่ครับหลุมสักบอยเนาะมีพีโก้ครับคนที่เล่นคิวจอยครับนะครับอันนี้คนไทยนะครับที่เรามีลูกครึ่งไทยครับลูกครึ่งไทยณตอนนี้มิสเตอร์ชูสวัสดีครับอันนั้นพี่ก็ไม่ชัวร์ครับช็อตคอซีบีดงงเหมือนกัน Relay bolts! Bruh. Scuba sat in the corner What? waiting for him. You don't check There's that, bro? a cheaply lost player here for BBL. And now Scuba can reposition. Here's his ult with the cyber. KG knows it's coming from him, so he falls back around the corner. One after another. He accosts them. แล้วก็มีเคยไทยที่เป็นเจสัน Of course with the Aries ban. And Lovers Rock spotted out in the corner. Gate crash away. Spike plant interrupted. And this outlaw is looking sad. Forlorn and alone. พูดไทยได้ไหมเหมือนกิโก้พูดไม่ได้ BBL are just not able to scale together backside to fight Scuba there effectively. Look at the distance that was between Larock and that second player who was trying to follow up. Hey, look how he works this cyber cage. เรียกขับเลยป้ายอะเมื่อกี้ Against BBL. Yeah, there's just no one there to assist. So Scuba has all the time in the world to be able to ทำไม find คนถึงพูดถึงเน็ตเหรอครับว่าไอเกลคนอื่นแต่ไม่ค่อยพูดถึงอีสเตอร์เลยคือเน็ตเขาดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาเป็นว่าเน็ตเขาออกกล้องบ่อยอะประมาณนี้แม็กเฟอร์รี่แล้วบูเบอรี่อร่อยมากอันใหม่เหรอน่ากินอะ
And they'll slow down and deny any chance of an A main fight from BBL, who are still looking for their 4th round on this map. Kevin with just that sheriff on account of. หูฟังนี่นักแข่งใช้ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับโอ้วันนี้ผมไม่ชัวร์เลยว่ะ BBL looking to gather up for a pretty straightforward B execute here. Just leaving Kevin that loose end in mid. โดนนะกูบอกไว้ก่อน An opportunity presented itself there for Mada. Shot missed and refracted away. กิน3 รอบแล้วเลยอุ้ยจะต้องไม่กิน Yeah, ugly for Mada. It's about to be overwhelmed. ไม่แต่นะฉันจะสั่งไอติมทีไรนะเครื่องพังครับแม็กเป็นอย่างนี้เสมอกับกูเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ They can't get in regardless. And look at Scoob's waiting inside the site. He's ready to throw down, and there is nothing BBL ไม่มีตังค์ซื้อโอดินมึงเอาปืนนี้เนาะดีว่ะไอ้เหี้ยไอ้บ็อก It's an honorable เอาอันนั้นปืนไหนรัวเอาหมดอ่ะไอ้เหี้ย And that is a bonus round conversion for NRG, who find themselves all of a sudden on map กู point. ยอมว่ะ Just torn apart on that execute. The saturate from Mata was so insane. Kevin gets caught by Kiko in the link, so then all the attention is just focused forward at that point. And with that slow, the rest of NRG rotate in. They're just torn to pieces. Again, Scuba is at a very casual 18-3-13. It's the 13 that does it for me. It's this. If you could have a triple-double in Valorant, it feels like that's it. His 31 kill involvement. ครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กันหน่อยนะฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะยินดีต้อนรับทุกคนนะ Mada here, slightly varied position as compared to the previous round, but it appears he still wants to fight. Spike is the top of B ถ้า long กู for เลือก the ตาม time ที่ being. ขอ3-8นะเอาน้องอย่าโบยพีซี เกมคู่นี้ผมเลือก NRG คู่หน้า G2 เหมือนกันกับผมไหมน้องจัสอายุ Moving up on this line of 23 scrimmage in B link. เป็นคน BBL เขาเป็นดี They're all in. เย้ยผมไม่ได้กด NRG นะวันนี้ผมตื่นมา NRG 2-0แน่นอนตัดเข้าไปดูในเกมกูเลือก BBL ครับ Not going to be the case. Well, it's a well-timed drone from Ethan. He's going to get the hell out of dodge and back up. Alarm bot buys a little bit of time, but Ethan's unfortunate moment with util in hand means he's got to give that space up and now give BBL a crack at the side. Scooby here, not concerned about making noise apparently. He just gets cut down by the stinger. No, he's just caught between 2 players. He has to get proactive in some kind of way. BBL with a rare advantage situation to try and capture a round. เฮ้ยขอบคุณนะครับมิสเตอร์ชู Now that trap wire was destroyed. They're aware. รอดได้ไงวะน่ะ Very, very low. Rock's about to finish off here with this jockey. So he does. That's the Astra out of the ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกแม่งเลี้ยนดีว่ะ Kevin gives as good as he gets inside up. Wait, but BBL are bleeding players. He's waiting for a push. He's at Hunter's Fury now in response to the tap. Ethan knows he needs to get started with this sooner rather than later. Bolt comes out, but Kevin deals with him, and Kiko won't have the time for a defuse. Finally, some signs of life from BBL. ได้สู้อยู่แพ้ตกรอบไหมครับไม่ตกรอบครับ That Hunter's Fury really ทำไม S2 กับ S3 มันต่างกันแบบมากๆเลย S2 ยิงพอไหวแต่พอขึ้น S3 ยิงสู้ไม่ได้เลยคือบางทีมันอีโลแบบเราไปเริ่มเจออิมด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับถ้าสตั๊กใน S3 มันก็เป็นเยอะ the pinch onto him, he has really no chances of getting anything accomplished. That was a very important moment. And from there, listen, it got scrappy, but BBL with that man advantage they got and late ultimates were able to get this one across the finish line. Never managed, but they do it. NRG got to pay the piper in this round. Got some sheriffs and แต่ brought เมื่อวาน Bucky ผมให้ brought to bear. PRX กับ M8 ผิดคู่2หนองชิมเครื่องแรง Pretty heavily towards that A main. ผมให้เป็นเล็กหนองชิมไปอันเมื่อวานถูกวันนี้ก็ควรจะถูกไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะแล้วผมควรทำไงพวกเอมาแล้วจริงยิงแบบให้นิ่งอ่ะมันไต่แรงง่ายนะถ้าเรายิงนิ่งอ่ะ But BBL absolutely should be winning this out. พี่จัดไงฮาร์ดสตั๊กรอเหี้ยอะไรล่ะ Ethan has 1 missile. LaRock could use a pick-me-up right now. It has been a brutal campaign for him. ถ้าสมมติมันชนะราวนี้นี่หาไม่แชทเชอร์ลีฟ4กระบอกกับบักกี้1เนี่ย So he's the recon. Kiko's on the Kreven and already brought onto the site, but a little too far away to get full value out of the Bucky. The Rock though chunked down to half. A little bit of swing. Scuba was damage through the corner. Oh, I like that. It's stopped in his tracks. ตากูลอยเลยไอ้สัตว์ Scuba now, and that sheriff sings out. He's got 2 opponents to get past. Cheeky little tap on Lita. But BBL get their 2nd in a row this half. They're making you sweat ไป every เจอโล round แอสเซนเดนมาแทบร้องไห้ It's just not คอน coming แฟก3 clean. ตาติดมันก็มีปีศาจประมาณนึงไม่เป็นไรพี่เล่นไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ Again. We are still so far though from a result that would be convincing for BBL fans. คัมแบ็กเหรอ Not seen around ว้ where าว that เปรม was ดูมันยิงดิ
just a distinct BBL dominant win. Nothing that's been There's been clutches. Yeah, it just hasn't happened yet. So the individuals. Maybe round ผมติดอยู่เวล10หมดไปเพราะรหัสบินตอนนี้ติดโมบ้าเล่นโมบ้าโอเคมาเนี่ย will continue. Standard recall star goes down. Drones to send Mana back, and dimensional drift is going to get ripped by Lovers. ใช่วันนี้มีแค่ฉายาครับ Heavy old investment though. BBL have no choice but to absolutely go for it. หลังวอล Maybe trying to play off some disaster util, and yes, stunned up. Mana was an easy target. Yeah, wait. And Scooby didn't know what hit him. What a lovely combo. Lovers Rock thought he might have been in some danger there. Kiko actually going to place this lockdown in the 3-on-4. That's going to rout BBL. They have to get far away from the site. You have Krevin late coming down the link. Lovers Rock here, of course, will get a full out. Okay. That is the lockdown done and dusted. Brock already wants a position up inside that fast lane. It's at least out Ethan to get a trade. Kiko on the tap. Of course, he knows he's got to contend with disaster. หลังมาไม่รู้ Watch out for Link. Kiko's ready for it. เฮียกิโก้มาดีสตรีมกูแชท Reception from the brick, but now we'll have to throw in a 1v2. Oh. Peloita catches the check, gets BBL one step closer. Now that I แล้ว think นาย was กด the แรง best ด้วย round we've seen ช่วง from นี้ไม่ได้กดแรง BBL ดิ so พี่แรงอ่ะ far. Those ultimates, the divide, the drift used in tandem, and อย่ามาส the กิลวันนี้ค information รับ that Lovers Rock gets on the player's position, you can see that ping. So Love the you, stun bro. comes down from the แถมเอาหน่อย leader. เหรอเอาจริงมันไม่ Nice little 2K. คือจริงๆมันไม่ต้องกดก็ได้นะเอาตามหลังนะรอเล่นแบบเก็บอันตีให้ครบอะ Still able to find success, crack those แต่ก็ heads together. And then from there, that lockdown gets used แต่ by น่ากดแหละ Kiko. ถ้า It ถ้า sends โดนอะ BBL off the site, but I จะ like กดเลยวะ that they went for like an active, ทีมจัด noisy กาฟิลดีครับ refight when they have Krevin late in link. I mean, กดวะ so heads up though from Kiko that, you know, เชื่อกูไหมถ้ามี he ตัวที่ turns ตั้งเป้า around ปื and น is ได้ able to แอร์ win บล็อก one มันคงเล่นไปแล้ว crazy. แบบ But it แบช was ชั่น still อะไร a good เงี้ยนะ decision regardless. I think they played that out nicely. ตัวไหนยิงปืนรัวโดนบล็อกจับหมดอะ Early successes from that first half and a pistol ก็ปิด win เกม in นะ the เฮีย second. Now have to reckon with the เว้ย potential. กูดีใจนะที่มันชนะแต่กูเศร้าอ่ะที่กูเลือกผิด Last round was very ult heavy from BBL. Dimensional drift การ gets ยิง Lovers ของน้อง Rock ตุ๊ in, ดขยับทั้ง and แข of น course หรือ Cosmic แค่ข้อ Divide มือครับ cuts NRG off the site now. ข้อมือ Without ครับ those ผมเล่นข้อมือ tools, BBL had to get a little bit more creative. เล่นทั้งแข่งแล้วมันเมื่อยอะ about it. NRG ไอ้ตาทรยศคนไทย key กู abilities กด of ผิ their own. ด Divide at the ready with Scuba, Kiko, Ethan firing on all เมื่อกี้น่าเหมือนบล็อกเหรอ Only one round is what they need to get out of Pearl with a dub. I think if you're a BBL หลังดูจบแข่งดูคลิปใหม่มิสเตอร์บีนไหมครับมันจะโดนสไตล์ครับชาบู a few more rounds, but they can't make the comeback happen because look, let's face it, it's going to be extremely tough to do มันจะโดนส that. ไตล์อ่ะ But maybe ถ้าเปิด this คลิ is ป a คนอื่นอ่ะ situation where they're getting more comfortable on the stage. ไม่ผิดมึงหมิ่น NRG กูไม่ได้หมีนคือกูก็รู้สึกว่ามันแปลกๆแต่กูอยากเล่นมันอยู่ดีแหละ Against the Lovers Rock Outlaw, that is some เห็นที่มึง danger. จะเจอยังเรเดียนอ่ะกด5 คน อะไรพวกนี้อะนะมันไม่ได้เจอกันนะดิกูเจอไอ้นี่ครับเจอคนดูอะสิ A-main presence and they're lingering here, Wyatt, as well. Look at the investment for NRG. In the meantime, BBL have two players working through ARP, but Mana just shuts down Rose on that try swing. Oh, I don't know how you're going to get out of this, LaRock. One more tap and it'll be Dog's dinner. And Scuba deals with him. Mana, okay. Struts up onto the site and has already dealt with Krevin. That's a cipher out of the mix. อะไรยิงอะไรวะเมื่อกี้มันยิงอะไรวะ With that outlaw. It's done, folks. อ๋อคนดูเรเดียน5 คนเหรอดีใช่เหรอ Spike drop loose. ทำไมที่กูได้มามันไม่ใช่กันวะ to roam the ที่กูรู้มา map to hunt him down. BBL just have not displayed the coordination necessary to take Pearl, one of the best maps of NRG, away from them. They are in champion contending form again. They have not eased up, man. I'm sorry, but BBL were 23-1 on this map coming into this match. A lot of confidence that this team could continue to deliver as they did domestically, but I wouldn't say this is putting your best foot forward out of the โด gate. นไอเกียวยิงนะกูบอกยัน It has been tough. Fluida spotted โอ้ now. มึง5-1ฮะ Only 25 ดูมันเล่นกันดิ seconds to try ดู and มันเล่น make a plan. It is ดูมันเล่นกันดิ 5-1 อ่ะดูมันเล่นกันดิ first map in this series. NRG galvanized, ไอ้เหี้ย forged by their run through Swiss. Maintain that confidence with a sickening blow to your #1 seed from EMEA to start the series. Pearl is not a close map. That is utter domination, and I think some masterclass calling from Ethan. I mean, champion across multiple titles, so comfortable on the stage. I think he absolutely worked BBL. NRG were in control of the entire map, the entire game, Mitch. We're going to step away for now, but up next, Mimi, the analyst, is going to break down this fire burner of a map 1 and look forward to the rest of the series. เต็งว่ะ
7 นาที 50 วิกูพูดอะไรไว้ว่าชัด Today in playoff I hope bro BBL ไอ้เหี้ยจาน BBL อะไร เฮ้ย รีพอร์ตแม่งนี้ เฮ้ยแชร์ครับกดรีพอร์ตหน่อยครับไอ้เหี้ยแม่งJJ I think something will pop off today in playoff ถ้ามาด้าไม่ยิงแบกว่าก็ยากหน่อยว่ะแต่ BBL นักยิง5 คนน่ะร้านค้าผมมีไกอาแวนดอร์เข้าควรจัดดีไหมของดีไหมจัสครับดีครับอันนี้ดีไกอาร์แวนเนลดีครับนี่ดีครับนี่ดีครับกดดีไลน์แม่งไอ้หีแม่งวันนี้ถึงอีก5 คนเนี่ยไอ้คลิปน่ากล้วยไปแล้วเป๊ปไอ้เหี้ยมีคนส่งมาให้กูดูแล้วอับอายจริงเฮียกูคิดอะไรวะกูคิดอะไรกด BBL วะคือกูโอ้ยแล้วคือหลังลงสตรีมกูแบบนุ้ยบี NRG 20 G2 20คือกูก็นึกว่ากูเล่น NRG เว้ยทำไมกูทำอย่างงี้วะลองไปดูได้นะส่งไปส่วนตัวละครับได้นะครับนนท์เดี๋ยวจะไปดูหลังลงสตรีมนะครับมากครับไหนบอกเลือกผิดเฮ้ยกูพูดจริงในหัวกูมัน NRG เว้ยกูตอนนั้นผมพูดจริงครับผมโดนเชิดหุ่นอยู่คือเจ้าของ BBL ครับเขาปล่อยตะขอเข้าหลังผมแล้วเขาก็แบบเชิดผมอะเอาแบบ BBL อะผมพูดจริงครับผม NRG ครับผม NRG ครับทุกคนเฮียอยากจะแปลงร่างว่ะไอ้เฮียปรับโดนเรียบร้อยครับบางวันครั้งที่แล้วอย่างนี้จำได้หมิ่นลูกครึ่งไทยดูหน่อยมันดูไม่ได้ครับนะถ้าไปดูคลิปคนอื่นมันจะโดนสไตล์อัพจัสไหนเหนือกเราล่ะเอาคนผิดบอลเราคนผิดบอลจัสเลือกได้2 ช้อยที่จะได้คุมทีมวาโล่1ได้คุมทีมคามีนขอบยุคสกรีมนิเวรานิวเซราโรสเตอร์กับได้คุมทีมเซนติเนลเทนส์โรสเตอร์แต่มีข้อแม้คือได้คุมอยู่5 วันเพราะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายตุยโอ้ยน้องแมวอันนี้น่ากลัวเกินเลยเนี่ย BBL ยิง5 คนอัดแต่ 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 BBL ยิง5 คนอัดยังมันจะลองหลอนกูไปทั้งทัวร์นี้เลยว่ะกูดูทรงเฮียคุยเอ้ยมึงเป็นไรวะกูเศร้าอ่ะสมาร์น้องโรสบอกละที่ไม่ยิงคือหลักครับสำราบใครทีเคเอามันเป็นของอะไรของมูจะเป็นของวาโลแรนต์หรือเปล่าครับอามี่ถ้าไม่ใช่ของวาโลมันไม่ได้นะไลโผมวานจาไดเปิดก้ามองเห็นน่ะแมนดับเบิลเยวแมนเลิฟเยวโรอันไหนดูสแตทเกมแรกต้องระวังหน่อยนะโอเคนี่ครับกลัวไม่ต้องดูดีกว่าครับดูไปทำไมเนาะไม่ต้องดูหรอกครับนะดูไปทำไมเนาะดูไปก็ไม่ได้อะไรนะครับอันเนี้ยใช่ไหมทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ย Valorant Event Reward Unlisted ฮะ Want to receive a cool gift for their support เฮ้ยอะไรกลัวไม่ใช่ละอันนี้กลัวปลอมเฮ้ยมึงเอาอะไรเนี่ยมึงเอาไอ้อะไรสแกมมาให้เนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคนพอร์ต
ต้องกดอันไหนเนี่ยกดไม่เป็นอีกสแกมนะระวังนะฮะไม่ไอ้เหี้ยมันไปเอามันทำเป็นเพลย์ลิสต์เนี่ยไอ้สัตว์ไอ้ที่นี่ฉลาดไอ้นี่ฉลาดทำเป็นเพลย์ลิสต์มันของปลอมมิสเตอร์เอ็กไลฟ์อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมันทันฉลาดนะไอ้สัตว์ไหนสัมภาษณ์เอามาสัมภาษณ์ใครวะ A lot of your stuff of energy now, coach. You guys have played against all different double duelists from all the other regions so far. Of course, you're showing a lot of your stuff, but at the same time, it seems like it's helping you guys refine your game plan. Do you feel like that's the case? And do you also feel like you guys are fully adaptable to any type of double duelist? Yeah, I mean, it has definitely helped playing into a lot of different double duelist comps, and we're just adding into our protocols and adding into all of our lists of what to do and what not to do against specific comps. So it just helps us and it makes our game plan even deeper. So much depth. Thank you. คือเรารู้สึกว่าเกมแพ้เราพร้อมเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับเราเล่นมาเยอะนะครับที่ผ่านมาใช่ไหมก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าพอเราเจอแต่ละคอมที่เราต้องเคาน์เตอร์มันยังไงครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเตรียมพร้อมมากๆนะครับผม Welcome back. Let's hop right into talking about this one because the name of the game in that first half was how prepared NRG looked with this double drone comp. I spoke about the preparation and also that I was looking a lot at Ethan and the amount of times that we saw Lovers Rock impossible to get out of certain situations, just being suppressed and them actually understanding very well how to deal with it. There were so many. To deal with it. There were so many moments early on here where this เฮ้ย A-man เอา fight กู ended ถาม up จริง going ใครที่ดูยุโรปกับกูอะรู้สึกว่ามันแปลกวะเนี่ย You need to let them waste and use some check. We'll see if those learnings are ready for map 2, but another success point for NRG in map 1. And throughout this whole tournament, Josh, has been how good their team พี่จ๋าครับช่วยผมด้วยครับหนูมันเข้ามาในห้องน้ำผมก็เอาน้องก็แปลงร่างเป็นแมวไล่มัน So I'm going to take you through round 6 AG in ตึงไหมครับ this เพราะที่ผมมาดูมาไม่นะ First thing is based on prep, right? They know that Rose is going to be holding this situation, so look at the ante that Brock cooks up. He's going to go for this attempt with the drone, see if he can grab a tag onto somebody, and then you get this kind of weird fight happening over here where Rose is attempting to get punished. But this is pre-prep on a round where if they win this, it knocks the economy down to BBL. กูไม่เรียกสารภาพกูเรียก BBL เหมือนมึงเลยมึงมีเพื่อนรักจัดปะ Once Rose goes down, now the high speed moment happens. Lovers Rock is determined to use his ultimate to figure out where things are. ไม่ก็เอาดูดิดูตอนสวิตเตดิNRGโคตรงงอ่ะเที่ยมาได้แบกตายอ่ะในรอบสวิตอ่ะ And Loiter pops his anchor smoke, and he's got a question now. Does he swing out the front of it to try to play off his hero, or does he avoid the tail and then run back into holds? I think this is where they missed some of these moments. Because to me, the very obvious decision when you look at it is that with these players posted up like this, I'm just going to zoom in on the minimap for you as well. With these players posted up, the Euro is taking contact. Loiter has to swing out of his smoke here, and the Neon has to commit to the fight as well. This should be a high-tempo flood of Lovers Rock's contact, and instead, you get Loiter going back through halls. ไม่มึงอย่าไปสนใจพี่เกมมึงสนใจที่กูพูดวันนี้ก่อนเริ่มแข่งดิกูพูดว่า NRG 2-0 อ่ะแล้วกูแม่นอ่ะทางนั้นอ่ะถ้ามันถูกอ่ะ The tempo is actually being all controlled by NRG. ไม่มีดามันยังไม่ปล่อยบัดดี้ครับดา They're the ones that are willing to go for it in these moments, and I just don't think that BBL really เรียก BBL มีทันพี่มาด้า But I think that this is also ไปเล่นเมื่อวานคือฝันไร้ผู้เลียหรอที่หนึ่งของแต่ละโซนเก่งจริงไหมเก่งสิครับไม่งั้นไม่ใช่ที่หนึ่งหรอกแต่ต้องเข้าใจว่าที่หนึ่งของแต่ละโซนในรอบนี้ยังไม่ได้แข่งกับทุกคนในโซนใช่ไหมมันแข่งในสายของตัวเองเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะพิกออฟอ่ะคือมันก็ต้องรอเป็นสเตจหนึ่งซึ่งเล่นเป็นกรุ๊ปสเตจอะผมว่าอันนั้นน่าจะดีที่สุดครับใช่ไหมมาด้าบอกไม่เห็นเหนื่อยเลยเพื่อนช่วยยิงทุกคนจบนี้ให้ทีวันไหนครับพรุ่งนี้ครับแข่งทุกวันแชทถึงวันอะไรวะอังคารพอBBLคัมแบ็กก็มาเคมอีกเอาไม่เคมโอ้ยแมปอบิดโอ้ยใครจะไปสู้NRGวะบิดอะแต่BBLยิง5 คนครับผม
ใหญ่เป็นไปเล่นหนองชิมเมอร์อยากดูอยู่เหมือนกันเนี่ยใครชนะคู่นี้ไปเจอเป็นไปเล่นใช่ไหมใช่ครับใครชนะคู่นี้ไปเจอเป็นไปเล่นนะทุกคนนะใครแพ้ก็น่าจะไขว้ป่ะหรือไม่ไขว้วะผู้เหรียญมันก็M8ว่ะIf LaRock is at the bottom of the scoreboard, if they're getting caught out like that, if the first kills are so heavily in favor of NRG, they need to turn จริงครับตาเองเพชรจริงครับผมแต่งเพชร This map should have been a lot closer than it was, and NRG ran away with it. They look on a different level. ไม่มีคำว่าโม ปัก PRX กับ NRG อีกรอบ NRG อีกรอบวะพี่ครับจ้าสวัสดีครับเกนโตะสวัสดีครับพรุ่งนี้สายล่างครับพรุ่งนี้สายล่างทุกคน เอางี้รอบชิงสายบนไม่พ้น G2 vs PRX ก็ G2 vs NRG ละกูบอกเลยว่ากูมั่นใจว่าแดมบี้นีออนจะโดน G2 จับตายยุโรปพอไม่ใช่แฟนาติกรู้สึกว่าโอเวอร์เรตเต็ดว่าแต่เราก็ไม่ได้มาวะเราก็ไม่ได้มาวะปัญหาเนี่ย They did, and now they have a tough task ahead of them. Turn it around in time for map 2. We'll have to see what Coach has to say as he prepares. ไหนโค้ดไหนอีกแค่ฟังหน่อยดิมึงจะพูดอะไรวะ Jen here with Coach Key of BBL now. BBL seemed a bit underwater in the beginning, started to come online towards the end of map 1. Do you feel like it was a matter of warming up to the stage for the players? Yeah, this stage is good. Crowd is amazing. We try to find ourselves. We're a little bit confused, but we will figure out at the second map for sure. What about the solutions to the double drones from NRG? สัมภาษณ์มันไม่มั่นใจเลยวะ Yeah, we know that they are playing double initiator. That was so hard to defend it. They will do the same on the second map. We prepared and we will find the solution. Thank you so much and best of luck. วิวมึงจะหาตอนไหนอะโซลูชันอะจานเฮ้ย I don't know. เอาโบสเตอร์มาเต้นหนุกกว่าเยอะ I think it is on an individual level. I don't think there's anything about the macro that I would want to be attuned too much. น้องๆเพิ่งขึ้นเวทีรอบแรกนะครับก็มีความกดดันแล้วก็งงกันอยู่นิดหน่อยแต่จำรหัสไม่ได้ผูกเกอร์ไม่ได้อีกน้องจ่าสด อ้าวแล้วกดโอ้จำรหัสกูก็จบแล้วไอดีมาอย่างนั้นเหรอคือน้องๆก็ดูงงกันนะบนเวทีแต่เรากำลังหาวิธีที่จะเล่นบนเวทีให้ได้แบบรู้เรื่องนะครับกำลังหานะครับคำถามแรกคำถามที่2คุณเคาน์เตอร์อินิเชเตอร์2ตัวของเขายังไงเรารู้ครับว่าเขาเล่น2อินนี้ใช่ไหมแมปแรกซึ่งมันยากมากครับในการกันซึ่งแมป2เราก็รู้ว่าเขาจะเล่นเหมือนเดิมเราก็เลยกำลังหาวิธีป้องกันการเล่นแบบนั้นของเขาอยู่ครับเราจะเจอตอนไหนล่ะพี่ฮะแบบแรกใครชนะ NRG ครับแฟนาติกก็งี้ปาก2024 2025ก็ไม่ได้มามาสเตอร์แต่สุดท้ายก็เฉิดฉายที่สุดในยุโรปอยู่ดีเฮเรติกอีกทีมถ้ากลับมาก็ไว้ใจแค่2ทีมนี้ละไอวิฟเองพอก่อนแต่ตอนนี้แค่ไม่ได้มาดีกำลังหาเจอทันไหมวะปกติเริ่มที่1ไม่ใช่หรอกำลังใจตื่น BBL ไปครับ BBL ครับสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีอีกรอบเจแปนปกติเริ่มที่1แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เริ่มเร็วครับเริ่มเที่ยงคืนวันหยุดเริ่มเร็วครับทุกคน towards the end I do not think that there was a point where NRG did not feel in control of the tools that they had and how they were affecting BBL I think that for the beginning of the game just take it a little bit more easy ตัว BBL ชนะ bro let's go bro how aggressive BBL like to be from the อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดยังไงอยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอแค่ไหนมาเป็นเพลงนะครับ I think that guy's got so much weight on his shoulders he's one of the players that I had the most confidence in performing at this kind of level because he's got that attitude he's got that swag he's been performing in big games before but 3 kills on map 1 attack side here he's got to turn it around this team dominated throughout EMEA on their run up before that unusual territory for these rookies can they recover from the free fall in time to avoid the lower bracket or the world champs continue we find out his hand to abyss with Wyatt and Uber โดนเขาด้วยไอ้ยา It doesn't get easier from here for BBL First, the 23-1 Pearl is absolutely smashed to pieces. Now 23-2, obviously, as NRG take them to task there.
We go to Abyss now on our second map of the series. NRG are undefeated this year on that map. I will see why there's a lot of โอ้ยน่ารักวิ่งแมน on this very map. เพื่อนสั่งข้าวหมกไก่ไหมกินนี่ไม่ดีครับ all the parts of the map so effectively, but they are going up against a team who seems to have the read on them. On paper, coming into this map, you would think it's a banger, given what we've seen from BBL in their kickoff run. But you can't help but feel like your mind is changing after seeing map 1. And one of the reasons for that is that a key piece of the team, Larock, was not online. He needs to activate on attack here. กูไม่รู้ว่าเพื่อนแต่ตอนเนี้ย BBL มาได้ไหมล่ะมาทุกคนแมป2นะครับผมของคู่แรกอย่าลืมหมดกันนะทุกคนนะครับแมปนี้ NRG เป็นคนเลือกนะครับ They will leave him alone, fully entrenched like deep on B, deep on A, โซว่าเตะโฮเหมือนเดิม elsewhere. He's really got to come to life, or I feel like the entirety of BBL's idea of how to succeed on Abyss could crumble. ไหนว่าเปิดแล้วนะเรารีเฟซดูนะมันไม่ขึ้นอ่ะเปิดแล้วนะ ใช่ไหม The use of Lover's Rock here to work some of those solo angles. นอนแล้วบ้างมันเนี่ยโอ้กูได้นับหรู Time for an activation. ทีเกมตัดกี่คะแนนแล้วหรอจำไม่ได้ว่าเกียวซ่าแต่ที่แน่ๆครับเมื่อวานถูก2คู่วันนี้น่าจะผิด1คู่แล้ว So much stall util. This has really got BBL milling about in the open for now, and Ethan can continue to slow this down. ถ้าสมมติ BBL มานี่หาปะ after the first kill though. BBL were anticipating ไม่ได้ปลดครับ more of this util. ไม่ได้พิชา all of it out. น้องแต่ไม่ได้ไปปลดในช็อตคอครับ Are they going to draw Mata into a peek? Will he be baited? The timing is crazy. He doesn't see anything though. Anything. What? 30 seconds left. This could be ridiculous. Was Lover's Rock was watching for it คนดีใจไหมเนี่ย BBL did have a contingency คนดีใจไหมเนี่ย and Mata had no idea what he was running into. There's some acute awareness there. Ethan is trying to get some space towards the site. Low HP, less than half, pressing up with his frenzy. Smoke going to now be thrown down by Kiko. Teleports into it to try and get even further onto this site. But the paranoia instantly though. Has to play this slow. Sees the edge of loiter around the smoke apparently. แต่คอมเนี่ยของ BBL ดูดีกว่าเกมที่แล้วครับเข้ามาเคาน์เตอร์เตโฮกับโซวาใช่ไหมเอาเวเลมาแล้วก็มีโยรุ BBL finally look like they're getting off to the start they need. Can finally start a small what LaRock is cooking too. 2 kills to his name out of the pistol. What are if he gets involved? Needed that bad. Beautiful tap onto Scuba. พูดได้อยู่แล้วพวกตึงๆเนี่ยมันรอบนึงได้อยู่แล้วไม่ต้องแพนซี่ด้วย He drops 22 kills and 6 deaths, but because he's anchoring this B site, playing the Viper, and there is so พูด much นะครับ emphasis อ้าว placed ก็มันนึกว่ามีตัวโอก็นึกว่ามี2ชื่อเล่นนะอ้าวขอโทษ with นะ LaRock diving in. ก็แบบ O I think X that ก็นึกว่า Scuba's H going to have to be a O critical H piece of M the อะไรเงี้ย Santi's defense to find success here. All right, again, the 3-1-1, which is the standard for BBL. They're not really trying to work up the middle part of the map, but NRG certainly would like to play a death ball this round. BBL just 3 เฮ้ยอย่าเดิน players ชนกันสิ right งั้น into ไอ้ the เหี้ย site เดินช for น free กัน this ก็หม time. ด No ความหวังนะ hesitation. Krevin understanding that there are several players who wish to see his demise back in towards the spawn. Seems pretty unfazed about it, but eventually he's going to be overrun. The saturate made it hard for him to fight for himself. Still the weaponry. ร้อนอยู่สายบนใช่ไหม BBL and NRG. Look at Lover's Rock. He's in the defender's spawn on the rotate over. NRG want to play through Link by the looks of things. They are going to run into Lover's Rock though. He'll be set up. เอาหมดนะน้อง Marshall. เอาหมดนะน้อง Smell a couple of one-shots coming. โอ้ No armor to speak of. Cops one of the bread basket. Lover's Rock knows there's going to be more where that came from. NRG just hope to try and encircle him, bait him in, catch him out, and so they have. Rose flattened as well. Okay, Kiko off the map for whatever reason. Off the map as well. I mean, they're getting kills, but also they want to deny the orb, so they're jumping off. A little crazy. Maybe didn't fall. The round was far too deep. NRG just hoping to play for some kills there. Try not to give too many orbs up. ความหวังกูยังไม่มีนะกับ BBL อ่ะถ้าโดนกันอย่างเงี้ย I'll say this. At least they didn't just jump off the map at the start of the round. We got to see some เผลอ ideas. เดินนางแล้วแมวตื่นคนปิดปากมันไม่บอกไม่ควร I'm cool with it. And Lothar should be too. เฮ้ยแต่น้องชิมชนะนะเมื่อวานนะ Pick up the rifle. Always น้องชิม just ชนะนะ hovering my eyes towards him น้อง on ชิ the มที่ชนะใน scoreboard. พิกเกมอ่ะเป็นแม่นร้อยอ่ะ Just to see if he's picking up the outlaw at any time. Everybody from BBL posted up NRG ไม่แพ้ใครเลยด่าน over นี้มันโหดอะดีด่านนี้ NRG อ่ะ get in for a fast exec. Looks quick. แต่คุณเท่าที่คุณจำได้ BBL ก็เล่นด่านนี้โหดนะมันยิงแม่นนะด่านเนี้ย Pressure. Does he try to just get out of the site completely? Is Ethan going to fully commit? Try and double up anchor? They're getting ahead of the guided salvo, but Scuba was ready. LaRock was going to be felled instantly, and Ethan was already there at the rescue. Scuba tests the clone. Crevin's able to trade it out, and the ping onto Ethan is instrumental
ได้โบนัสหรอ The ไม่ใช่นะ KO picked off. The rest of NRG just ใช่ครับวันนี้เริ่มเร็วครับทุกคน to be able วันหยุด to เริ่ม flood เร็ว in time to support those guys. Mata second earlier, and he might have had a chance despite the trapwire in his way. Now he's going to have to be patient. Rose is on an off angle as far as he's concerned. มาด้ามือสั่นหรือเปล่ายิงแถบไม่โดนอะมาด้า And there was no flick in ขออ time นุญาต from นะครับโบ Mata. นัสเฮ้ย That's an upgrade for โลก Rose. กูจิ้มถูกวะ Kiko and Brook have to figure this out now. มันให้ความหวังกูไม่ได้แชท Up onto that B side, smoke being occupied though, still by Loita. He'll be waiting for his opportunity. Rose also, his position known and noted. Can he do much from there? No. Loita into the smoke here. Head first into the fog, and Brock is waiting with open arms. And he's got enough time to stick the defuse as well. NRG are on the board. Barely enough time. Feels like BBL really let that one slip out of their grasp, Mitch. In that 3-on-2, it was a really great kill from Rose to deny Mata's flank. They just have to focus their attention forward, but they get depleted one by one. The peek out from Krevin first, and then Kiko able to isolate a second swing, wins the duels. What are they doing? Yeah, actually, but what are they doing? Oh my god! Those rounds where your expectations get subverted pretty quickly. But Great anchoring I think, after the fact there by Kiko. Those guys are just trying to do too much. All right, buy those still for BBL. Outlaw in the hands of Lover's Rock. Mata getting pinged up, but has no fear. Okay, LaRock, yep, able to connect that saturate. LaRock unaffected though by the one from Mata, and so he's fundamentally advantaged And in that maybe he should have played that a little bit more cautiously, and will be regretting so as he has maybe a minute and a half to think เชล about ซี it. โดนอีกแล้วแต่อันนี้มันอะไรเชลซีมันแข่งอันนี้ไม่ใช่หรอ Knows that there's some pressure coming his way. Look at the rest of the mini map. เอเมครับไม่ใช่หร Is อ all the way back A. They're trying to work น้อง through จะเจอ main. ทีมไหนครับคู่นี้ Kind of some madness. NRG but ครับ timings are แต่ being พอไปดู found. พิกเอ็มตัวเองเลือก BBL ครับทำไปทำไมก็ไม่รู้ Because they ว้า can't control the map entirely. man. Lover's Rock is straight up the top of mid. Deny any crossback for NRG, and it seems that they're aware of this as well. You're going to see a lot of this from BBL, and I was worried that if they were not playing at their max confidence, players like Krevin wouldn't have been attempting to find a timing like he did in this round. ปล่อยโดนนำชิวไม่ได้กลัวครับ They เดี๋ยวเอา will ให้ just ครับ often run this 3-1-1. แทนลองเมาส์อาร์ติที่เขาใช้ส่วนใหญ่ขนาดไหนหรอ 50-50 ที่คนเขาใช้กัน as นะ much space as possible if he's left alone. They will not show fear in that way, and then they'll control so much of the map, and Rose will be able to call really nice fast pivots off the back of the space being taken by the players. I was worried though that if they got knocked by that first map, the ขอสัก confidence was 90 ล้าว low, ได้ไหมอ่ะ they wouldn't be playing their style in that way. โอเคครูอิน But กู it มา seems like they're not going to ease up. It's a great ลาล็อก round. น้อง for อย่า Krevin. ตื่นเต้น One map is an น้อง acceptable ลาล็อก time frame อย่า to ตื่นเต้น regain that โอเคไหม composure and that prowess that you had domestically. Still plenty of series to be played here. But it all starts at this engagement where XL เหรอใช่ครับ he's actually hit by a saturate. He tries to saturate the rock, but it gets blocked by the pillar. เดี๋ยวเราจะเจอทางแล้วครับ Timeout call from NRG. วันนี้เอาตัวลุงไหมมาดูกันว่าวันนี้จะกี่คู่วันนี้จะกี่แบบครับบีม As a BBL Okay, team NRG ทำเอาว่ะ with zero momentum coming into this พี่ game เคียร์แล้วที suddenly นี้ส่งมาดี have the อันนี้ lead ครับ at 3-1. They're looking so much better currently on Abyss. So I think there's some discussion here in our Coinbase win condition for มาดูกัน what kind of onus is on NRG. Yes, they're on เฮียแฟน defense. คลับ NRG on เยอะ Abyss. เมื่อวานจบกี่โมงเมื่อวาน But จบ where are the edges they can eke out? Find some equity in this matchup and give themselves a respectable round total because the map is being stripped away from them. They're losing a lot of control. ที่5 ครึ่ง A problem that they're going to have over on B is that despite having both the Tejo เดีย and ทัวร์ the วันนี้ทำมา Viper นี้ there, สบายดีไหมครับ it ผม will still be difficult to actually completely slow มันยังได้ down อยู่ กับตี a teleport omen style exec. We saw them get overwhelmed by that even when they got the first couple kills. นอน So ดึกกับอีก that ทุกวัน might be ตื่ an นกี่โมง issue. พี่ They จะตื่น wanna บ่าย address พี่จะ how นอน they're เช้า going to ตื่น play บ่าย that B side. Maybe นอน try ครบ and 8 just ชั่วโมง take แล้ว it ตื่นอ่ะ more for a retake or position ก็เปลี่ยนเวลานอน more ทุกเดือนอ่ะ just outside of ครับ the perimeter of the site. And then in addition to that, they're going to have to be extremely concerned about the willingness of solo BBL players to just take all the space down lanes, whether that be A main or walking all the way down mid. ทำเป้าหมายตัวเองครับน้องชาย So of course, there's going to be energy coming to this round with เดี๋ยวไม่งั้นเราจะมานั่งเสียดายเว้ยชีวิตนี้มีอะไรเยอะกว่าสาวเยอะครับ and hope to catch พูดจริง enterprising ใช่ไหม individuals from มันก็ BBL เหมือนกับ out. สาวผู้หญิง This อ่ะ one, it's just all classics.
มันมีผู้ชายชีวิตนี้มีอะไรมากกว่าผู้ชายเยอะ really being around like this. I guess we'll see. You know, in terms of players trying to นะไปทำเป้าหมายก่อน the space solo like we were talking ไม่งั้น about. มัน They are very passive in the spawn, reading a play like this. ไอ้นี่ว่ะ BBL no reason to expect anything else from NRG. We saw it again on one of the อย่าง earlier เช่น rounds. ไม่ก็แบบเราแบบหาเงินทำงานใช้ potential ของเราแบบเต็ม 100% ไงใช่ไหม This A side of the map. Still so silent for BBL working into this site. How many players could get caught by this paranoia? This is going to be a crazy engagement backside. Yeah, not a swing though off of Ethan. Lovers Rock able to find two drag down. Rose over the top. Easy as you like. BBL exit the round with 4 players up. เช็คพี่ในมือถือยังไงครับมันจะเช็คไม่ได้นะ That BBL may have found themselves พี่เจ้ามาทีจะได้ทีมใหม่ไหมหลังจบหรอ ถ้าสัญญาปีนึงก็ไม่ครับนอกจากมีใครจะไปฉีกสัญญามันพี่เจ้าเชียร์ทีมไหนหรอเนี่ยพี่เจ้าจะกบฏไป BBL แล้วเนี่ยพี่เจ้ากด BBL ไว้ในเกมครับอันนี้ So everything you really want to see from BBL on that kind of round, they don't overextend, they anticipate NRG's, tendency to group up together. Okay, look at this actually. Mata is picking up the operator. Just have to call that out. He's going to be looking down mid, but it's some pace from BBL on this A side. Classic combo, dimensional drift into the Hunter's Fury. Off the rip here, does get a tag as well. Brock going to be caught out here with a saturate, and now straight through A main come BBL. Wind in their sails. เอ้ย เฮ้ยมึงตีมึงรอคิมจบก่อนแล้วค่อยกูโม What a lovely sync of the util there. Brock just had no options, no hope. ยังไงเนี่ย Pinged out by the dimensional drift, tagged by the Hunter's Fury, gets hit by the saturate. He is so cooked. Can't do anything in that position. And then Kiko just gets deleted as well. I think by Lord, we'll see that on the replay. Just a good straight up execute onto A to mix in. Especially, I feel, on the round where you know that it's going to be the NRG timeout cook-up round, right? Whatever they add in store is just made totally irrelevant when you get a big, fast exec like that off. And it feels like this map of Abyss is playstyle. Very quick to overwhelm that A side and make it virtually impossible for any retake. The util came together พี่วาโลให้เรายืนยันเบอร์แล้วเปลี่ยนเบอร์อื่นไปที่หลังได้ไหมครับได้ครับ Yeah, BBL had more than enough money to try and push forward. Now I want to see with Lovers Rock going down, will there be a purchase of an AWP? Are we getting an AWP v AWP battle? So he definitely likes to buy it on the attack as well. Might not be the case here. Just rifles and a pretty heavy A presence. Going to stick to the rifle. And again, you've got to be careful playing in these chokes. BBL are going to love to look for a fight here in A main with that saturate and other utility. Looks like they want to just run it back. Maybe this time with the convergent paths. Another fast exec, keep things simple. Shocked out off the rip here for Brock, no connection. Drone to herald the approach of BBL through A main, and here comes that convergent path straight away. Poison orb activated, but LaRock's going to go in and over the top. He is in that site, and there was nobody else from NRG to stand. Saturate around the corner, catches the fighter, and he could not get out. Kiko also can only look on. How's he get involved here? Flash on in, Lovers Rock is able to find the trade, and NRG are down 2-3, make it 2. It's an ill-timed demise. ใครชนะไปเจอเป็นเล็ก Oh my god ไอ้เหี้ยไม่หันหลังเลยเหี้ยมันจะหลุดว่ะ I think BBL has realized that the way that NRG have set up on this map where they've got both the Tejo and Scuba playing the Viper on the B side means that A side is light for delay. They're not going to get bogged down in the choke by any means. They can just execute right on in. At best, NRG can throw a shock dart or two and then just give the side up. But that push into security there behind the saturate from LaRock was huge. Yeah, they basically just have to play that site for retake. And BBL's เวลาตั้งบริเล decision เป็น 8,000 ไว้เปิ้ลวี3แล้วเซนมันเพี้ยนของจัดเป็นไม่นะแต่ของแบบหมดไวอะของจัดอะ Double swing into security, taking the trade. Mata got taken down. Op was knocked out. แต่ลิงที่ชอบกอดตุ๊กตามันชื่ออะไรวะลิงที่ชอบกอดตุ๊กตาอันไหนอะที่มันกำลังดังอยู่อะนะ You can't allow NRG to play what they're playing for, what their intention is in that situation. จำไม่ได้ว่ะ Well, we are back to เดี๋ยวกูมองขาดว่าแชท for BBL. They're not just going to JJaz ครับ definitely not when Scuba throws the pit over on that side of the map. ปังคุง
As good a round as any for it now. Means Rock is going to have to contend That's himself within that's this B-side. There's no follow-up for that saturate though. No second player in that. So much of the map is lost to them in terms of the mid. So BBL have rotation options now to get into tower. Just Trump จะซื้อกิจการ TENCENT ของ sweating. จี He นมา knows that ซึ่ he ง can หุ้น get ใหญ่ของ pinched playing in that pit. He gets RIO out of it and Brock goes down heaven. All of a sudden, Now that Viper's pit doesn't mean ผมเป็น anything. เนื้อ It ข่าว doesn't นะครับ do ผมว่า anything. ต้องรอดูครับ In fact, it's gone. ว่าจะเป็นยังไง Scuba's อ่ะ surrounded. แต่ถ้าถามผมซื้อไหม Doesn't want to 1 fall บาท back เขาให้ซื้อไหม behind ล่ะ that smoke, but has no other choice. So by hook or by crook, BBL have taken this A-side control, and now again NRG have to answer the question. Maybe if Ethan can get one kill, that Armageddon will be active. This flank duel is so important. ไอ้ลักก้อนหิน That's มาแล้วเว้ย quiet so far in this map. And now all the BBL attention can just be focused forward. Not a lot of tools for energy to get back in. Half-hearted as it may have been, that paranoia sets up for a kill opportunity. But the other angle was eventually retaken by LaRock. He's got nothing to see from here. ไอ้ซัด Fire in the veins, finally for BBL. And this is a very solid attack side. You might say bare minimum after the way that first map went, but it's going to be หรือว่า enough. กูมาก่อนการจริ It's งว่า safe แช to มป์ say that they have stabilized on the global stage. They found their footing after NRG's domination on their pick. แต่เอาจริงว่าทำไมคุณผู้ชมแบบนี้ทำไม NRG เล่น Those แปลกจังวะ fast execs on the last 2 rounds on that lightly held A site were really nice. And then on this round, that early B pressure with the dash in from LaRock. And then the return into the A split. After Krevin works all the way up mid. They just encircle Scuba and crunch onto him. That was an excellent attack. I mean, genuinely beautiful calling. And NRG's defense side comp has all the ใส่ stopping กิโก้บอกว่า what are they doing อ่ะโดนเลยเฮียโดนเลย Not a whole lot for them to stall out BBL, to actually disrupt them on these hits, to ขาด really ฮาร์เบอร์ stand ของ in ซอ their ม way. ครับ And then when it comes to retaking Wyatt, without adequate information, without the util left to gain that information of the sites, เคมอีกแล้วไม่ได้ it เค seems like they ม struggle to get แค่ any มาก่อน purchase in กลาง these rounds แค่ in นั้น the น่ะ first part. In terms of the kills, also, just have to acknowledge right now that LaRock has completely turned it around. For finishing 3 for 17 is now 10 and 3 on the Waylay. LaRock is a player on this team that can absolutely just take over. กูให้มาก่อนการ They have him การประกันภัยเกมคิงจัดอ่ะครับ the ถึงเวลาก็เคมครับ approach แค่นั้นแหละ to the game that they have will often just leave him คนอื่น solo, ซ้ำศพคนนี้ leave him ควรโดนไม่มันมี extended ปรับแล้วนะ on his ซ้ำ own. ซ้ำศพอ่ะ But when he's firing, he can just completely take over. Like we saw that in เรีย the กว่า one ร้องหา against ข้าม Fnatic, นึกว่า where he TDS just เหรอ absolutely crushed them. ท้ายอยู่นะเว้ยนิดนึง So far, this ส is รุปลิง looking ชื่ออะไร like ชื่อจัดอันนี้ไม่ much ใช่นะ the ทุกคนนะครับ same. ไม่ได้ชื่อจันนะครับ Bonker out of his second time out here. As an ถ้าไม่ NRG มีเล team น่าของ with จันได้ both แข่งเลย initiative เอ ultimates. อเศร้าจริง Those มัน will ตัวมัน be กากอ่ะ used later in this round or เฮ้ยเล่นไวว่ะ a bit earlier as Brock just on เอาไม่มีใคร into the wind. waste Yeah, out nothing to see. blur At all. And space being taken through mid here. BBL keeping their options open. There's heavy A main presence for NRG. They want to get ahead of these side hits, and I don't hate the timing, but LaRock was watching for it. Now, though, the Waylay's out of the picture. Rose, though, at large still, and finally Mada gets involved. But all of this is through time with the op. Now, though, carves out his spot in the round and gives NRG a staging ground. Nice little timing caught there from Scuba as well. Not on the jiggle peak. Just going to give it up. Doesn't need to overstay his welcome in this situation. All the pressure will be on this BBL duo to do something. ชาร์จไปเล่นไปได้ไหม 8K เล่นได้ครับ แต่ว่าโลเป็นเกมที่ชาร์จไปเล่นไม่ได้อยู่แล้วอะมันต้องแบบไปถอด It does appear that NRG have realized that retaking is not Receiver really an option for them. Decided that playing aggressively over towards A main is the better of the two options. 30 seconds left. Now it's a high-low setup that Loves Rock has to swing into. Deftly handled by NRG. Finally just stopping the momentum of BBL. มาดามมันตื่นแล้วเว้ย And the crowd is loving it. Just with this nice fight into A main. It's nothing crazy. Not a wild util combo. They just press up as a duo. Hey, take Madam, the พื่อน timing ตีนะ off เพื่อน the ขอร้อง drone, อ่ะเพื่อน fight, win the duels out. But that's the thing. I think from NRG's perspective, when you're looking at A main, oftentimes you are going to be fighting against a แบบสามปะ light คือกูอยากดู BBL คู่นี้ presence. นานๆกูรู้ว่าคู่นี้มันจะมันไงกูก็เลยอยากดูแบบสามอยากรู้ว่าสปินเขาเล่นกันยังไงไง Because of their ใช่ไหม fundamentals and mechanics, and those moments that NRG won, those are the ones where BBL. Look at this crazy play, the double cage. So Loida is all the way into heaven. Ah, the famed Turkish default. Yep, love this Krevin one. gets a catch in mid.
This is madness. Okay, also the spike is in spawn, but Loya could teleport to pick it up, but no, it's just going to teleport to the B side. Like, I thought maybe there'd be some wild play with that later, and now Mada's trying to peek in, but it's called... I mean, this is just... I can see the mini-map and my brain is hurting, so God knows what it feels like to be with... Challenge is the exact same double-faced angle that Mada did, but this is kind of what we've seen from BBL on a couple rounds, and it feels like it's orchestrated, but they push up and take all 3 lanes of the map and then settle on B pretty decisively. นี่ไง trying to retreat as well. NRG รอบุกครับส่วนหมดโอ้ยน้องเฮกติกน้อง such a cool team. ไม่มีนะน้อง You watch them and kind of at face value, it feels hyper individualistic. And don't get me wrong, Lovers Rock, Lorak, they will take their individual moments of just feeling the flow of the game and trying to make a big impact play happen, 100%. But the individuality is like a highlight of the strategic approach to the game. 52แล้วได้พิโต้ก็เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะฮัลโหลครับฮัลโหลครับบอลแลนด์ครับไม่ทำอย่างนี้ครับ Unlike the aggression we just saw from BBL feels a bit more structured. It does feel like it's a bit more premeditated about how they surge up the map. It's not as intuitive. เมื่อเราจริงๆอ่ะมันเข้าทาง NRG มากเลยนะเว้ย2 แมปอ่ะ And they just throw this variation in on a couple of these attack side rounds. They just greedily take the map and win fights. And Lorak is such an important part of that. Being able to just solo take kills and win them. NRG are now in danger of their economy being broken for this final round. Ethan still with the Armageddon. As BBL are just, again, spread across this map, working mid slowly, a little bit of presence B main. It's got to be really telling that there's no heavy A main presence from NRG on this round. Look at Mada, he's all the way ถ้าสุ่ม down. เชียร์ใครถ้ากูเอาพิกเอ็มกูได้กูเอาพิกเอ็มแค่นั้นแหละ You know, in มันจะถูก 100 the last round. BBL ชนะเดี๋ยวให้1 กิฟต์เลยเคไหมเอาดี There can be Taeho util to stall them out in this choke. Kiko's going to have his crosshair positioning broken. The Armageddon's going to force BBL into the side, but this is what they wanted to be anyway. A 1-for-1. Kiko only gets his cut in the corner. มิสไซล์มา salvos have to be respected. NRG รู้ว่าแบ็คไซด์มี from security, but a conversion pass โดน catches on it โอ้ just the my right god time. วิ่งยิง He's going to benefit from it. Dive into the smoke. Shorty connects. And down to Scuba go NRG. He wants to get in, get it over with perhaps. Either way, it's not pretty. BBL chalk up their night. What an explosive execute from BBL. Lorak so dominant getting into that site. 14 for 4 right now. That immediate dash in, breaks the crosshair. Kiko doesn't know where to look. And then backside off the convergent paths. So well played. เยี่ยมันมาแล้ว 14 and 4 is Lorak right now. And that was with NRG getting there in time. That was with them having their stall util there in time. Still doesn't matter. BBL are just hard hitting right now. โอลีตามะสวัสดีครับ Mix things up, walking down this B side. I mean, lucky neither outlaw shot connected, I'll be real. Playing a dangerous game, but they need to close the gap to get some เข้า value สู่ out. แมปเขาเราเก่ง This stinger rather. Scuba's pinged out now. This is looking ugly. Lorak and Lovers work the angle together. Ethan hoping to slow things up a little bit, but dimensional drift and well, light speed means they all get in past him anyway. Lovers Rock will fight this. Surely not quite good enough. No way, we're going for that. That's a little bit bold. Against a stinger player. Say. Yes. Kiko now on the flank, low HP, and dealt with by Loida. Ethan's out of util. Can only fight, maybe work his way into this smoke. It's an upgrade that gives away his position. BBL are really trying to take the time here. Just bait out some of the peaks. What a beautiful recon. Brock sets it up beautifully from upper. And now there's a chance in the 2v2. Spike needs to get across the one. Brock is going to see this. He knows that the Waylay hasn't crossed the coast yet. Ethan has a window to catch the rock out. It's just so uncomfortable for this BBL duo. Working the angles though pretty diligently, and there's Brock helping him clean up the mess. It's Lorak taken low behind the boxes. The spam was good, but Ethan's better. And NRG get themselves at least 3. Oh my, I mean, hard fought 3, but I really like the way that Ethan and Brock were playing that scenario. ไม่คนแพ้จริง They were just easing up. You could see the BBL players just stuck in those positions. And that's how they were able to win out that 2 versus 3. รีวิวไม่แต่ทำไมผมเพิ่งฟังว่าซื้อใหม่ตัวใหญ่เหี้ยไว้ตัวนี้ดีนะฟุก difficult first half for กำลังดีนะผมชอบนะ to show what they're made of as we head to the second half of Abyss after these messages. เป็นคนแพ้จริงเมื่อกี้เหี้ยเดือนหน้าจะไปเรียนที่กทมคนกทมเขาใช้เงินกันวันละเท่าไหร่
ผมว่ามันก็แล้วแต่คนนะบางทีเราใช้แบบประหยัดมันก็อยู่ได้เนาะก็ไม่ใช่เรียกว่าประหยัดแต่ก็มันก็เรียกว่ามันก็มีวิธีเซฟได้เหมือนกันนะเนาะไม่อย่างน้อยก็วันละสัก500อ่ะ300 ถึง 500อันนี้คือแบบรวมเดินทางรวมกิน3 มื้อเนาะก็แล้วมันแล้วแต่สถานที่ด้วยใช่มื้อละ1,000อันนี้มึงเศรษฐีดูไบแล้วเราทำงานแบบใกล้อะไรมันก็ขึ้นตรงนั้นเนาะยิ่งสั่งแบบพวกเดลิเวอรี่อย่างเงี้ยโอ้ต้องทำข้าวกินเองจริงไปซื้อมาแล้วก็แบบไปทำกินเองอ่ะเซฟคอร์ส21 บาทมาม่า3 ห่อผ่านไปเดือนนึงมึงไม่มีผมบนหัวเนี่ยทำไงเนี่ยเพื่อนวันละ500ไม่ก็วันละ500รวมเดินทางด้วยอะรวมเดินทางสมมตินะมึงเดินทาง150ข้าว3 มื้อละ50 บาท300แล้วก็ค่าแบบเล็กๆน้อยๆเผื่อไว้อีก100ก็400 บาทอะก็แบบรวมเดินทางด้วยรวมเดินทางด้วยไงalgunos plushies para que aprovechen también. La estamos pasando increíble. Es el día 2 de los playoffs desde Master. Santiago. ค่าตีกเฮ้ยวันละ20 บาทอยู่บ่อยไหมน่าสนใจ Yeah, they're treating us well out here, folks. Don't you worry. And up until Santiago, the best Turkish result globally was เดือนนึงค่ากินผมประมาณ 13,000 แบบ3 มื้อใช่ไหมสั่งด้วยแล้วก็ซื้อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ BBL have a chance to make this royal road from Premier to Ascension to Kickoff to Masters, but also ไม่ได้เข้ามานานมีปืนขายเป็นคนนี้จัดไม่มีครับมาทุกคนครึ่งหลังครับยังไงมา30 วันอยู่ได้ไหมไม่รู้แต่ไตหน้าไปก่อนอันนี้จริงLook at Lock stats, actual inverse of map 1, and we're not even done with this second map just yet. He completely took over the game here. Now NRG just playing at a fast pace. Quick little open onto this A side, and we're set up for a full 5-on-5 retake. BBL have pushed down the flanks though, so there's going to be a lot of pressure on the A main side that NRG will have to deal with. NRG getting active already back in towards A main though. They want to hold this angle. Yeah, imagine BBL are going to be ready for it now. Handsome guy, bro. Have coffin, bro. Wide swing from Lovers Rock gives him the space to bring Skipper down. เลยว่าล็อกอย่าเดินคนเดียวน้องอย่าเดินคนเดียวน้องอย่าเดินคนเดียวน้อง And Lovers Rock are one shots for him. เดินด้วยกัน Still man, it's just a raw gun skill from BBL. Gives him that second pistol. No way. They are looking like they want to run away with it. NRG were completely to push down the opposite side of the map and flank them heavy. They had the read on the situation, but they lost out the duels in main. And then at the same time, because they put all of their focus on dealing with the flank effort, Ethan was isolated on site. You fight a little 1v2 minigame. He got the first kill, but then Loida trades him out. That signature quiet confidence for NRG does not appear to be present on this map at least. Losing the pistol, of course, when you go to the attack side after a rough first half is never a good thing. NRG are forcing up right now. That is a sign of some deep desperation. เอวินมึงก็รอบเดียวซิมจะอะไรเนี่ยแบนแม่งไม่หมดเลยชื่อแม่งอ่ะ Nor their undefeated map. Certainly is must win over the top and back out. Goes Mata. เฮียฉลาด Get crashed back towards spawn. Might be able to pace NRG as they pull out of A entirely. Now Mata on such low HP without the tools in the Waylays kit to actually open up space. They're going to have to try to make their way into this B site. Pretty dry on util. โอ้ยเลยว่าล้อบอลมากูมาหากู Very close. Perhaps too close. Ethan like a bat out of hell descends on him. What? But Rock there with a much more safe angle. Is at least be able to take สติงเกอร์วิ่งยิงเหรอแชท Oh my god, it's just full commit. Ethan is isolated, no one can มีลิงอยู่ในตัวนะครับใช่อันนี้จริง trying ครับ to play it slow, but Rose is just able to escape. It's too slow. Spike recovered. This round the NRG ยังไงวิ่งกลับ A เขาจะแตก3นะอันนี้โดนนะมีแท็บด้วยเนี่ยทุกคน BBL are pretty ready. Yeah, they have to deal with multiple trips. And well, actually, while BBL were just stacked up there a moment ago, they've been drawn away back towards the B side.
Okay, smoke towards tower. In we go. Trapwire dealt with by the shock dart, so Scuba gets into the site. He's going to get all the way back over towards that security. Krevenir can only speculate. He is getting hammered. Yeah, he's just got to relax and wait for the rest of the team to get here. Scuba was hoping for an opportunity, a timing. And that window is now closed. NRG have no tools to fight forward. They could get wrecked by a timing out of security here, but quickly they assert control of tower. Now they've got a crossfire. Scuba has to play forward towards the spike though. Sees a glimpse of Kreven and deals with him. Still into the planter, he's got to go. It's a mess, but NRG come out. Black and blue, but finally with a round. It doesn't have to be pretty to work. And it certainly was not. I cannot believe they got away with the round win there. They had 0 util at the start of that 3v4 post plant. They just go triple up rope and Kiko gets a headshot with the sheriff. No one dealt with. What the fuck? And the smoke on the spike it kind of cuts off any angles from the players coming in from the back to shoot them while they're in heaven. They just jump on top of them. They get Goomba stomped. I don't know what's happening, man. Well, I can't believe NRG win that out. Gotta hope it's not too late for them now. BBL down to Classic and a Sheriff for the Rock. เมื่อกี้ฟอร์สบายมาครับ Imagine this gets a little slower. ไม่แต่แบบเนี้ยมันเอื้อฝั่งบุกจริงทุกคนก็จะต้องระวังคือมันไหลได้เลยครับถ้าเราบุกได้รัว Ethan just seeing if maybe that missile would force someone out into the open. โอ้ยเฮียรู้ได้ไงวะที่ไปโค้ดเก่าทานหลอนนั่นฟรอสครับ But not going to send it out. Patient. NRG really just trying to tease BBL out of formation. They've left the Rock alone in mid. ความใจเย็นของ NRG จะพาไปชนะได้หรือเปล่าแต่ไปไซต์ที่มีสแต็ก3เหมือนเดิมมันมีแค่คลาสสิกในมืออีโคมาอีโคกลับไหม Lock's going to go for it though. It's all about the timing for him on this little flank push. เจอ Drone here, Lovers Rock is going to be tested. Having a duck out of there quickly, but Scuba don't know what happened there. In fact, NRG have other things to worry about. The fish to fry here on the B side. The bullets behind them fly. Rose will be caught surely by a right click here. It's going to be Ethan that salvages. It's still messy, Wyatt. It's still ain't pretty. Oh, look at the HP on NRG. The Rock though got chunked down by the shock dart earlier. It may not matter. He's got the outlaw. Ethan's going to be a one-shot to him. There's going to be a plan. Ethan's recovered the spike. เอาได้บอมไปได้เอาไปเอาบอม Here comes the Rock, ready with a refract. Ethan might want to take a bit more of an ยังไงครับทุ aggressive กคนเล่นเหลือ position now. But eventually, the Rock has to step up and challenge. Headshot on Ethan. Are you kidding? BBL up to 11. มันมาแล้วไอ้ละล้อมันมาแล้ว Shattering NRG just as they'd hoped to build ถ้า back ถาม in. ว่าคนนี้ก็เป็นเล่กันหน่องชิมมาดูดีอะเนาะแล้วก็ MA ด้วยครับอีกทีมแต่ MA แบบที่ผมบอกอะถ้ามาตีคนเดียวก็ไม่ไหวครับ We could get a funny little moment on the replay, Mitch. เชลซีเล่นยังไงก็ไม่รู้ว่าแต่ครึ่งหลังมันไงชิวครึ่งแรกมันเรียกว่าวอร์ม Absolute disaster round. We're going to see it. I am quite sure. A decent start แต่ here. เมื่อกี้คืออีโคมาอีโคกลับอะเนาะ Yeah, they get the Molly missile. Oh, when he just walks forward and falls off. He just pressed W. That's all that happened. Yeah, I know, that's Kuba. Hey. The best. มันบ้าไปแล้วแชท That's beautiful from the Rock, man. Fate feels like it's guiding his hand. He's 21-7. I mean, Ethan just wants to sink away. What? อยู่ดีมันก็เดินลงไปเลยอะ disappear after that round loss. ฝากคิวดีครับ now. What's up? With the headsman's axe in hand, waiting for the chance to let it descend. Into mid go NRG, trying to be pacey about it. The Rock already refracting away. But Rose is pushed up pretty close. โอ้กูนึกว่ามาได้อีกคนกูนึกว่ามาได้เริ่มบ้าแล้วเมื่อกี้ Cure for my hypotension there. He's going to get himself back on catwalk. Kiko dropped a pretty low HP already, by the way. His Lover's Rock has taken ที่หนังสักคาวาอยู่กูหลังหัก control of a main, where Scuba is just always throwing up this wall. It allows them to get กูเล่นนีออนเป็นแดมบีเลยคือแบบเพื่อนคนอื่นไม่ทำอะไรแล้ว get a free kill, not be traded. เหมือนกูว่ากูกดแรงอ่ะแบบคนอื่นแทบตายกูซี่ He's able แม to น force. I mean, we talked about this in Pearl. Yeah. This double initiator setup. You are supposed to be able to deny those angles from Lover's Rock. And it did on Pearl, absolutely. He's got a drone there, but I think NRG hope that the Viper wall is enough. I think it's one of the reasons as well that we just haven't seen Lover's Rock picking up the Outlaw and Op as much as normal. ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้กูบ้าไม่ได้กล่าวนะครับแต่ล่วงไปแล้ว I'm used to seeing it in his hands
every single round. พี่ทำให้สตรีมเมอร์มีแพชชั่นกับเกมมากเต็มอะไรวะ of NRG's approach to the game, the compositions that they're running. 30 seconds left. Time is ticking. NRG need to commit. Rose here. Correction. Not quick ไอ้เหี้ย enough. เอ้ยมันสุดไปว่ะไอ้เหี้ยแชงอ่ะ There's a chance to get into tower, but he thinks twice about it. In fact, he'll go A main with the rest of his team. Creven dies in. Ugly. What? Marta's having to deal with it. Frantic moments of spray. Lover's Rock doesn't have the weapon for the ไอ้ situation เหี้ย at all. เล่นวาโลกันอยู่จริงปะเนี่ย He's having a trade, but it's him and Loiter. Spike plant will go down as the Rock walks into a crossfire. I'm pretty sure both of those players were hindered, but he just wanted to jump across to deny the plant. Now it's just Loiter, but dealt with by Scuba. ยังไงครับยังไงครับ Okay, once again, NRG come back up for air. ยิ้มกันอยู่นะยิ้มกันอยู่ใน NRG นะใจยังมีใจยังได้ ถ้ามาด้านลั่นนะพูดจริงโดนยังไงก็โดนคัมแบ็กขอแค่มาด้าตื่นอ่ะอันล็อกเลยเว้ย Yeah, he did get 2. And then Modest just sat in the corner tapping with Kiko. If he misses that shot, I think the round is done. Smoke. Might have gotten the kill there. Anyhow. Finally, the bottom has fallen out of the boat. อยากกดโซโล่ครับผมว่านะทำได้นะ They've gone for the full gamble stack on this A side. And it will appear NRG have seen mostly enough for now. Even Marta starting to peel away from that A side of the map. These rounds have come few and far between so far for NRG, but now they've got an opportunity to carve their way back into the match. Armageddon there for Ethan. Brook has a Hunter's Fury. Feels like the post plant here should be pretty favorable for the Americans. ขอวิธีการแต่แอสปีมหน่อยนี่ไม่รู้ครับทำไม่ได้เฮีย Far worse being down on Abyss in the past. That's how their champions run started. Very first map against an EMEA team. Well, quite memorable. แต่ผิดไซส์ว่ะนี่รีเทคไหม BBL, of course, with the stack not having worked out, still have some weapons to hand. Yep, but Creven was considering jumping off the map, but yeah, with the rifle, with the Bucky, yeah, why not? Let's go try to ภารกิจคัมแบ็กเนี่ย shoot them. Again, it's going to be a pretty standard anchored setup here for NRG as they wait eventually for BBL to stand and deliver. Marta's position forward, far enough forward, in fact, that he's able to catch on and draws the clone studiously. Unfortunately, his bullet accidentally tags it. Okay, this is a little dangerous. Laroc's able to jump across, crosshair positioning, broken. Brook has to get back. มีอันตีหรือมิสไซล์ อาจจะต้องใช้ They've got to play from the fringes now, but they're not accounting for Rose, who's given his position away now. Okay, a little more costly, I feel, than NRG would have liked, but Rose will take the task. เอาช็อตตีไม่แฝง What? Listen, I know we're in the playoffs of Masters right now, but we're seeing some funny stuff in this game. I'm dying at Rose having the shorty, so he has to peek out with the shots after the long-range snipe. They get 4 kills, by the way. I mean, we're descending into madness a bit on this second half. Creven went from trying to jump off the map over at ถ้าสมมุติเรานี่ได้ใช่ปะ Okay. NRG 11-7-8 We're back to some normal balance though here surely as NRG have the full buy, BBL have the full buy, and NRG have a ton of ults to try and actually manifest a comeback here. Oh, Creven so crucially, but maybe not expecting that number of NRG players on catwalk. He's been getting caught on this defensive side. Yeah, it's BBL all the way out of B, already trying to get over towards A main on the flank. Lover's Rock collecting the information and body blocking so the Hunter's Fury can come through. It's dangerous here, again trying to snarl NRG up within the purview of the Hunter's Fury. Scuba the only one tagged out by it, though, and Kiko timing works against him. BBL able to steamroll him over towards that A main side. Okay, we're going to see the convergent paths used there up towards that security. Marta fighting for it. Lover's Rock is able to get back in. And NRG are off the site for now. They are in a post plant. They do have the util. But we are about to find that the hard way, but he gets it to half. Yeah, that's very มีสิทธิ์โดนนะมีสิทธิ์โดนนะกูบอกไว้ก่อนนะ And they're just sticking the spike. No way! Amidst the smoke, they complete the defuse. ยังไงครับ Just as NRG were unloading all their util. Feels like they give up that ace cheaply. And they spent heavily in that round. Convergent path for Marta. He was really trying to fight back in through Spawn. Larocc, another sick opener, up to 26 for 9. What a bounce back after map 1. That is obscene.
How do you go from 3 and 17 getting bodied on your own map pick to 26 for 9 against the world champion? On their arguably best map right now. ป้าป๋องไม่ได้ช่วงนี้ป้าป๋องอยู่ในแชทแหละแต่ป้าป๋องเล่นไปด้วยดูไปด้วยอะไรเงี้ย We'll see the second player coming, but Scooby gets the drop on him regardless. นอนไรเด่นมันดึกอะแค่มันดึกเกิน It's a new one. All right, Rock does go down, but Rose is there for the trade. And so the pick goes as quick as it came in. Still, A-side controlled is definitely there in spades for NRG. They've got 2 players in tower. Loida just teleported all the way back towards the spawn, and now Rose in, yeah, a lot of danger. เอาจริงๆแบบภูมัน NRG นะที่มันเลือกมา He wants to try and end the game. There might be something here. Up from tower, he is. Hindrance catches on towards Brock. Loida going to play it safe, but LaRock definitely won't. Over the top he goes. GG! BBL produced the rabbit from the hat. And that command dictate issue to NRG. We will see you in map 3. I hardly know what to say about that second half, so I'm going to go back to the first, where BBL were just utterly dominant on that attack side, worked the map beautifully. I love the calling from Rose, and they just thrived in the madness of that second half, especially LaRock, who finishes with 7 first kills and a 27 for 9 KD ratio. 360 ACS. Santiago captured Brad. When we come back, he and Co are going to get us ready for our third and final map. ไหนว่า 2-0 เอาตามหลักก็ควร 2-0 นะพูดจริงแมปพู NRG จัดเลยแต่พอมาด้าไม่รันก็เท่านั้นแหละครับก็บอกแล้วครับมันไม่ได้มันแบบต้องมาด้าอันล็อกคนอื่นมันถึงจะอันล็อกไงพอมาด้ามันไม่อันล็อกคนอื่นมันก็ไม่อันล็อกอ่ะมันเป็นอย่างงี้ครับขอยิงหน่อยขอไปเข้าน้ำก่อนไม่ไหวปวดฉี่อ่ะแป๊บนึงปวดก่อนนะครับเตรียมตัวนะครับบอกนะครับสตรีมเมอร์ที่พี่เกมโหดที่สุดกำลังมานะครับทุกคนนะครับสตรีมเมอร์ที่พี่เกมที่โหดที่สุดกำลังมานะครับทุกคนบอกไว้ก่อนนะครับBBL NRG แมป 3ก็นี่ครับ BBL ยิง5 คนไงแมปแรกกูเปิดเสียงฟังแมป 2เลยลองปิดเสียงไอ้จัดดู BBL ชนะเลยอ่ะคือโอเคลองซะ5ไม่เอาวายแค่ไม่เอาเราไม่เคยเล่นนะเราไม่กล้าเล่นด้วยเราไม่เคยเล่นเราไม่กล้าเล่นนะพูดจริงมึงหมดแล้วโอ้ยเราคิดถึงเธอนะห่างหายไปไหนมาไหนบอกมาวันเสาร์นี่มันวันอาทิตย์แล้วเนี่ยโนโอดินโนวิน NRG แมปต่อไปสปิดสนใจเป็นประเด็นเสียงที่วันไหนครับวันที่10ครับ1-1หรอพี่จัด1-1ครับ1-1แล้วดูสติกเกอร์ดิเฮียโอ้ไอแชงมันบ้าเกินนะเฮียผมโอ้เฮียเดือดว่ะสอบเป็นยังไงบ้างครับเอลทำได้ไหมเตรียมจ้าประเดี๋ยวโฟนจะให้ใครได้แชมป์จะได้เป็นเล็กไปผมดูเชลซีอยู่บอกเลยว่าเล่นอย่างเฮียเลยเหรอครับน้องครึ่งหลังเอาให้เนี่ยGNCเชลซีไม่ได้ทำให้ผิดหวังเว้ยพูดจริงได้ดิวะมันต้องงี้สิวะโหดจัดแป๊บนึงรอมันไอเนี่ยเขาดาวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วเปิดเสียงให้ไงมันมีเพลงอ่ะมันดูก๊อปปี้ไลท์ไงสูบจบนี้กี่นะ VLR เข้ามาได้ฮะอ๋อ 13-6 ใช่ 13-6 ความจริงแชงอาจจะไม่ได้เล่นเลยแค่คอนเทนต์เอามันออกมันเปิดให้ดูไม่ได้เนาะใช่ป่ะเปิดให้ดูมันโดนเนาะบินเนาะคู่2 G2 20ไหมครับหน้า20ครับเอาให้คือเอาใบแดงหรือจัดไม่ครับเอาใบแดงที่พวกกูชนะ 100% นะจะเจ้าฟังอะไรจะเจ้าฟังเลเจอร์ครับแค่ผมไปเข้าน้ำก่อนนะ Every sound designer has a different process. I like to start by developing a foundational sound, something that everything else builds off. For Vito, we face 2 challenges. Vito's arm and abilities are made out of the same substance as Gecko's creatures. So how do we differentiate these sounds from Gecko sounds? We decided to distinguish these by making Vito's goop sounds more crunchy and less fluid sounding than Gecko. One of the fun ways we added that crunch was by distilling the cabbage. The second challenge was, how do we communicate danger? We did this by thinking about Vito's abilities as ambush predators. Imagine you're in a movie, exploring a cave,
and there's a giant spider lurking in the darkness, lying in wait. What would the music sound like at that moment? We landed on this aggressive synth, which ended up as a foundational sound for Vito. Pa' subirle esa chapa me gustan pila y tú sabes que yo soy puto que estoy la es mentira. Full de los bolsillos pa' darte lo que tú pidas, ya están dándole a la tu si va con un vuelo de ida. Ponla pa' subirle esa chapa me gustan pila y tú sabes que yo soy puto y que estoy la es mentira. Full de los bolsillos pa' darte lo que tú pidas, ya están dándole a la tu si va con un vuelo de ida. Ponla pa' subirla, ponla pa' subirla, ponla pa' subirla, ponla. Seen this KO It's so good. I don't think like just how tiny do I look? Like I'm having a tantriet moment because I can only imagine how warm it must be in there because it's very warm in here. I love it. Can I have this one? Making friends already. Yes. I love that. Shame he's out of the meta. He had to show up to the tournament like this instead. Josh, though, this was a huge bounce back for BBL. It was not them playing map one. At least that's how it looked. Yeah. But here, it was their style through and through. People are talking about this being a micro, not a macro meta. Rose just won this map based on his macro. They were really playing their game. So aware of those Mata flanks early on, round 1, round 3, completely shut Mata down when he was going for those flank plays. Hyper aware of how NRG wanted to play. And then when you get up into really important rounds to get the ult snowball going, they're working Creven's lurks through mid, inserting Lover's Rock really deep, really abusing that avenue through the middle of the map and playing the BBL style that we know and we love, where they're integrating fakes, comboing ults on the cycle rounds. It was beautiful to watch. We were thinking about is this BBL the one that is going to lose today? Are they going to, go into that, we lose, let's see how we bounce back. And maybe it was just one map because they were so much more calm and composed, especially having taken into account that NRG used both of their timeouts in the first half, trying to solve it, finding different solutions, and they were able to freeze and just wait for their reactions and still come out on top. Yeah, it wasn't just a bounce back in the macro, but for players individually as well. Map 1 was, I think, the worst game I've ever seen. From Larock, personally, it was completely different. This game, though, unbelievable. He turns it around, drops 27 kills this map. Yeah, I think it's amazing to see that he can bounce back in such a short time. อยากกินแล้วเอาไว้ไปวันเดียวแล้วสนุกเลยเมื่อวานสนุกไหมเป็นยังไงบ้าง Yeah, that is not easy to bounce ได้ back ข่าวว่า from. 1-1 มาเหรอ1-1 อะไรวะ The numbers. He was going in first. He knew that there was a huge weight in his shoulders, especially with them starting on the attack, with him playing the way they ครับโปก็ลงอย่างกับเป็นคนในเครือญาติเดียวกันแล้วต้องคนหนึ่งเนี่ยบอลโลเอาก็แค่1-1 ขำ Such a genuinely มันลักกี้ amazing ลักกี้ player, and I'm ลัก so กี้ glad that he's come out and หนุกมากเพิ่ง immediately เคยได้ bounced มา back เอา like ดี this. Because it's so rough to see him perform so poorly แต่ดูแล in ตัวเองด้วยนะ Hopefully that means that he'll be able to find somewhere in ห the นึ่ง middle ใครมาเอามา from that 1-1 ไหมล่ะระหว่างรอครับทุกคนครับผมจะโชว์การตบ1-1 นะครับโอเคไหมมาเฮ้ยเมาส์ผมเชียร์เป็นเล็กจัดเชียร์อะไรครับทานร้อนหรือเปล่าเอาไปเก็บก่อนนะครับเนี่ย1-1อยู่อันนี้ใครเฮ้ยฮะฮัลโหล Oh, Ham, what's up, bro? Oh, what? No, I watch party, bro. Oh man, okay. Ulabo, thank you, bro. Bye. เฮียเอ้ยเพื่อน KO โคตรสิฮะไอ้เฮียกู1-1ไอ้สัตว์งงเลยเฮียกูไปเข้าตีเพื่อนกูเฉยเลยเฮียผมไม่ได้เปิดรับแอนนะครับแต่นี่ขอโทษนะ But historically, Abyss Sorry, is Lebo. top of the NRG map. Oh, yeah. Lose here dominantly, and now we look ahead towards Split. How are you feeling about the world champs looking at a series that is completely แชทว่าแมป3ใครได้ครับ with you, I think both of these teams don't look that great on Split. Combined, they แม are ป3ใครได้จำไว้ไงโปรเซอร์รับแอนกี่บาท So it's towards the bottom of both teams' map pool. I think for BBL though, they've only shown it once. They've had a long time to change things up, whether that ตา be บอก the เลยออนแจก competition พัด or อีก their รอบมีพัด approach. ไหนวะ So
actually think BBL Skin might Pad have an opportunity here to come out and surprise with an incredible map 3, but it should be sloppy and chaotic, and I also think that kind of favors individuals on BBL rather than the structured protocol perfect play of NRG. You're forgetting something, and is that what I remember that split very vividly. อยากให้มันเอามีดไฟกับมาว่ะ They cannot win map 5, and for a second I forgot that is Martine's best map on Euro. บอดตรงนี้ตอนนั้นบอกผมไอ้โดนหลอกอ่ะฉันจะไม่พูดแล้วพรุ่งนี้มึงยังจะเลดบูอยู่ไหมเลดบูพี่20ไปพี่1ไม่ยากอันนี้ทุนนิยมหรอไม่ได้ทุนนิยมครับไม่แล้วคะแนนมันออกตอนไหนวะเอลซับโซอีกอ่ะ Yeah, his lurks are so impactful on this abyss. What are you looking to see from NRG on defense to deal with his lurks? Well, I mean, they run a position that should allow them to grab a ton of information. 13-0 สกอร์ทีมไรครับผมเอาว่ะ where you have to really be worried about those side pops, and you do tend to leave mid a little more open. On this map, I think you'll be looking to re-clear over towards ramp, re-clear towards mid, and you should be able to catch those low timings that tend to come through those two avenues. So I'm not as worried about like crazy lurks happening here from BBL. ทีนี้ Mercedes มาดีนะโอ้มาดีจริงอุ้ยน่ารักคืออะไรอ่ะ I agree. Those were going the way of NRG on map 4, but when it's not mapped towards the top of NRG's pool, I think there's more opportunity for BBL to especially if LaRock is online. Yes, especially if he is online. He was on the second map. I agree with that. Of course, mid being one of the most important parts of this map. As we jump into the agent select, we see no surprises on the BBL side so far. Kevin has already locked in that Viper. Although, never mind. ส่งพรฝึกงานไปแล้วเป็นกำลังใจโอ้ยขอให้ได้ครับคุณนายขอให้ได้ขอให้ดวงตาทุกคนที่ลงไปเก่งแล้วได้อยู่แล้ว Couple teams try and counter pick her into double duelist teams. Is this a strong way to shut down LaRock and Lover's Rock? I mean, it definitely can be, but it also gives you less tools to be able to get in, right? Because you're not running the double initiator anymore. So more pressure on Mata, more necessity to look for information on the defense side. But this is two teams making adjustments here to try to win an absolutely critical map 3 that neither of them are looking amazingly comfortable on previous iterations. At the beginning of this match, I said I'm looking at Ethan not only because of the difference on the first map, but especially in these situations, I think that he can make a difference. KO วันนึงจะทำอะไรจะไปต่อยลิวสติลเคยดูไหม I am still a fan of the Vice. I wonder though how much BBL is going to play onto that and how much on top of it Lover's Rock is going to be. เกมเท่าไหร่แบบคู่แรกแบบ3ครับ going into this map, Ethan and Rose, we lauded him for his calling on map 2. Looking at Rose, for Ethan though, he's always been excellent at adapting on the fly, and that's really the task for both these teams as we get ready for the versus the world champs. Only one continues in the upper bracket as we enter map 3. ไอ้เกมมันออกจะสนุกอ่ะไม่สนุกหรอ Even amongst young, hot-headed, trash-talking rookies, BBL are in a class of their own. They had plenty to say coming into Santiago. Coach Key says we're out to conquer the world. Lovers Rock says we're better shooters, we're better in the game, we're better analysts, we are just better. And it'll be quite a story for these guys to make a royal run from Premier to beating the world champions in their first game here in Santiago. And if that last map is anything to go by, it's on the table. มันมี RGB ด้วยเนี่ยซึ่งไปตกใครมาไม่ได้1 completely took over the server on this stunning ดาบนั้นนะพูดไว้ก่อน performance from him after just putting up 3 kills มันจะเปรี้ยวขนาดนี้ผมชอบดูอนิเมะครับ unbelievable turnaround against the reigning world champions no less. And as Josh said on the desk, we're off to a map that is uncomfortable for both sides. It's been involved in some crucial series for NRG in 2026, and it's been a map that they've lost against Paper Rex just the other day, G2 earlier this year as well. And while this Vice might have good stopping power on defense, Vice raise the question. แมป3แมปสุดท้ายของคู่นี้นะครับแมปสปินอย่าลืมหมวกกันนะทุกคนนะด่านนี้ทีมไหนโหดกว่าหรออันนี้ไม่รู้เลยว่ะอันเนี้ยกูกลับมาเล่นแฟนทอมเป็นหลักแล้วหลังจากช่วงนี้ไม่ได้แต่แฟนทอมเลยแต่แฟนทอมดีนะ just ดูนี่หน่อยดูคนเดียวก่อนนะไม่รู้ว่าออกไลฟ์ได้เปล่า HTTP เดี๋ยวดูหนังจบนี้นะ www.facebook.com/1xtqr/wasting0 เท่ากับ www.exif feels as though we are just inevitably headed towards a 5-on-5 retake. นายไม่รอดในมูซัน LaRock can maybe get a kill here on Mata if he overpeaks with the ไม่คือแล้วทำไมมันต้องซูมเข้าขนาดเลยวะเอล Mata gets ahead of the relay bolt.
And น้องชิปเป็นเล็กถ้าเจอกันจะว่าใครชนะหรอผมเป็นเล็กอ่ะ Mata though is playing just on the edge of this smoke. Though Prowler doesn't catch Mata, so he actually might have a timing here. Oh no! Spotted it. Apparently, Scan. as a run out from the smoke occurred. The Rock spots him in now through mid. Kiko's trying to go for น้องนะจ๊ะสวัสดีครับ CL นะครับคุณซิลเบอร์ might just have to fight tooth and nail here on the side itself. Lavas Rock steps up. Focus here over towards the upper area. The reload is awkward for Scuba. GT 1 มี1ยังไงครับรู้1 Loida peaks. Leakman has to step up. Right click gets the job done, but it's always a crossfire. BBL is a pretty comfy retake, all things considered. That's so well done. The re-clear into heaven, getting the haunt just after that Prowler was Mata's undoing. Brock got dealt with very early. Brock, who, by the way, has not been able to get anything started on pistol rounds in this series, and normally he's going to give you one Brock Sheriff pistol takeover. That has just simply not happened once today. And then after that, you saw Kiko trying to go for the flank in mid. Krevin delays with the molly and then crosses when Kiko's forced to teleport. ปาดหัวถ่วงกระบวนท่าที่1หัวทะยานฟ้าเคียชื่อมึงทำตึงจังวะ Well played from BBL, man. In order to see what NRG's composition is supposed to do on defense, we just need a respectable attack side round total here. ไม่เทเครดิตแต่ก็เลือกไว้อะ Some space on this A side, but it's tenuous. He's got himself in a precarious situation there. So there is some degree of heaven. คิดยังไงสติกเกอร์ชอบไหมสติกเกอร์เนี่ยNRG not play Yoru haven't no they don't. There's going to be a step up here though. There is a clone and Ethan knows it. The Rock. Okay, he's got a weapon for it. Scuba. นี่จะไม่รู้นานสวัสดีครับสวัสดีครับผม Completely different player than what we saw in map number 1. To say it was a 180 might almost be selling it short, which is bizarre, I know. His job is to take over the game. He is that loose end in so many of these scenarios. And especially when it comes to split, I want to see him to continue to play with that pace and aggression, particularly on defense. This split map for BBL was the most one-sided L that they took in that BO5 upper final against Gentlemates to qualify here. They bounced back after it, but it left a lot to be desired. And it raised questions about their map heading into this event. If they can turn it around on split, though, I think their pool is more well-rounded. It's definitely more fearsome when you're going up against them. But if they can't, NRG, despite mostly losing on this map this year, it's only been อันนี้แข่งกันถึงรอบเพย์ออฟแล้วครับเพย์ออฟวันที่2แล้ว competent close performances. They haven't ขอบคุณ3ชิมครับเฟิร์ส It was close against PRX the other day, right? So BBL still need to show some real quality play here. One thing BBL didn't do much in that แค่4ตัวเองมันน้อยไปอ่ะโอเคได้คุณรู้เดี๋ยวจัดให้ But they're doing it straight away this round. They've had time to work on this map, and instantly it's a TP forward for Loita. So that's being covered. That part of the map, well and truly under control. ผมต้องสอบครับข้อสอบยากมากพี่ครับผมขอกำลังใจนะครับโอ้ยสู้ๆนะครับการกวีครับเป็นกำลังใจให้นะน้องชายนะขอให้ทำได้นะครับผมแพ้กลับบ้านเลยไหมยังสายล่างแพ้มีสายล่างครับเพย์ออฟอะอันนี้แข่งสายบนอยู่NRGรอดันเลยว่ะdoesn't have to deal with any kind of drone pushing him off a sightline for the rest of this round. Yeah, a Viper Vice composition does pretty little to and it's not even like the Vice gives you the audio ping anymore, the flash to find out if maybe right. So they're going to be lacking for info here, NRG. It's going to be up to Ethan. Really try and keep Lavas Rock quiet. Krevin, huh? Oh, man. Caught the Razorvine and realized he couldn't be up there on rafters. That was well read into by NRG, but Rose might try and find a timing here inside the smoke. He hears it all around him. It's a 1-for-1. Mata, though, is ready to fight for more. Into the side he goes, baits the shot out from Lavas Rock, and so he's off the line. No time to get crushed away. Lavas instantly taken to task by Scuba. That's a nice little catch from Loida, but can LaRock find a situation in which he can close the gap with this judge? Does have the fast lane, does have that relay bolt as well, so it's definitely possible. I mean, hell, those two players backside stacked up, they could both get stunned if it's placed in the right spot. You know, if he fast lane crosses through elbow. Kiko knows he has to be quick, but LaRock is not running at breakneck speed quite yet. Traded out by Loita. Now, really, he just needs to see what he can find. He has one TP left, and he's able to take Mata down instantly. He knows where Brock is. This would be the moment for Brock to get something done. Play for time. Play it safe. It's planted out in the open. It's not favorable whatsoever for Loita. So he gives it a tap. Flash here. Holds it. No way, right? Holds it.
Gets it to half, but time is short and he's got no choice. Brock just teases him out. Oh my god. And NRG Oh my god. คุณว่า Brock โดน That is beautiful from Brock. Really holds his nerve late into that 1v1 when the spike was getting tapped, when the pressure was on. Crucial 1v1 clutch to win. แข่งยังมีคู่แล้วพี่มีคู่ At ยัง that though, มีแล้วครับน้องชายมีหรือยัง a dangerous place with their economy. คิวขอบคุณครับ21 เดือนครับ It's effectively completely broken. มึงแค่ใคร The นี่เอา blockers Rock leaning เต็ม into ร้อย the อะ up, บางวัน picking it up now. กลัวพี่เกมเต็ม Judge ร้อยถื still อว่าบางวัน in the hands of Rock. Both of them double ขอบ up. คุณครับ And the ติ fight ว in main. ครับ Flash into mid and Mata right behind it. Straight through the poison orb and early heaven control. He's pushed all the way through. This pace is insane. Oi. There's no way people will expect this, right? เฮียเอาดิ Mata at the head of it. Whoa. Mata gets as the cat amongst the pigeons. Does overextend, but Brock at least is เฮ้ย there เดี๋ยว to นะ make มัน it ไม่โดนได้ a วะ favorable trade. And he hears the rock coming. He knows the neon is encroaching. That is excellent follow-up from Brock. Had to cover so much ground to be able to help Mata. And he retreats. Seekers now being used by Ethan. They're Ban all going heaven. advantage. They're all going heaven. This is very illuminating for NRG. Paranoia catches on to Brock, but he's still ready to fight for it. เป็นไปเล่นแข่งทีวันที่10ครับวันที่10นะทุกคน Crossfire is in place for NRG, and now it's a matter of just sticking it. Aloy's going to have to saunter away from this fight and hold on to the rifle. Would rather get that off than go ไม่ for คือถามจริง anything เมื่อ more. กี้เกมมันบั๊กหรือ NRG เปล่า call. A really good multiplayer face into heaven there. ไม่เกม After มัน the บั๊กปะวะ Seekers cause a little bit of delay, stir things up, and ultimately give them the information that they needed. That's super well played from NRG. A cool อะไรคือปั่นเรือวันพีชอะ or like idea for the round that they come into it with, right? With Mata just pushing all the way through heaven, getting downstairs with the judge. anyone's game นะตอนนี้ Most of the Bro, I time lucky in that man. exact The same dog situation, if you replay it, he's killing both เป็น players. อ๋อไอ้แคมเปญ Not the Haunt, sorry, the One Prowler Piece live missing him is action ที่ไทยอะนะ crazy. Yeah, look at it. He goes What? around. He's ahead of it. what Jump scare. bro โอเคยังไง And again, แค่ได้ it's บล็อก Brock with the ที่ clever เป็นไปได้ follow-up ยังไง there to make sure Mata's job ultimately is done. We virtually get the 2-for-1 that they were looking for. Yeah, it's Brock being able to follow up and retreat that is just critical to that entire round working out. So, I mean, yeah, ให้ amongst เข้า the range เข้า of options กระ for เป๋าใคร getting ครับ site กระเป๋า control, ผมครับเดมูน NRG วันเจี๊ยบ with this Viper and Vice Comp still find a way to get in. I don't know if you can run that one back too often, Wyatt. That's the issue. Trailblazer gets ไม่ตรงแต่ dodged มันไม่ out, and ควรโดน now น่ะ Lovers Rock just wants to reclaim แล้ว all of จะ that ไปปรับ space อสูร with วันไหน the ครับ pop, and ผมรอ Ethan's just มูซันออกมาอยู่ครับ holding it as the Prowler you could see on the minimap went วันไหน through. ผมได้กินมูซัน The rest ก็ of วัน the นั้นแหละ team on BBL, they can just มีคนไทย put ไหม their ทัวร์นี้ emphasis หรอ elsewhere on มี the กิ map. โก้ที่เป็นลูกครึ่งอ่ะ We saw NRG show some early presence on B. It's going to be pretty standard on a lot of these rounds from Brock to see him just throw those thorns right down into main so they can try to take this space early. Yeah, again, BBL don't have the weaponry here to try and take B-main control early. NRG are going to be able to get close. Relay bolts here, potentially catching on to Loida. He's trying to get off the side, but here's Mata, ready to fight for it! Heads roll! And NRG in one fell swoop cut BBL down to sides. And as long as Rock can only get a confirmation kill before getting on out. NRG might do a little bit of hunting now. Yeah, Scuba is already going through sewers, so he could be in danger. He gave the rest of his team the right idea, controlling A main, just go stack on B, but they did not have the weaponry to hold off against NRG, just so aggro through the choke. Okay, another for Lovers Rock. ฝึกออฟไว้น้องฝึกออฟ No ไว้ one else from NRG ฝึ will ก be ไว้ proximate enough, I think, to test this now. Unless Ethan's hoping for Don't- something off the gate crash, Don't babe. do it. Don't take the TP. How many more guns? Walter White in the car. No, ว้าร์ป Lovers นี่โด Rock, นนะ don't กู take บอก it. ไว้ก่อนว้าร์ปนี่โดนนะมันพร้อมยิงแล้วนะ Steve Carell screaming. แต่ว่าในอนาคตจะมีแมปประเทศไทยไหมมันก็มีในอะไรทีมเดสแมทปะในแรงผมว่าอาจจะยัง NRG ว่ะ content themselves with 3 rifles carried out of the round and 3 rounds to their name. Again, another fast hit. With อย่างพี่ผม BBL's ไม่ต้องมา lack ก่อน of ไปจับ ability to ฆ่า set สู up ตร in พี่ B. เป็นฮันจิโร่นะน้อง Listen, they had the right idea. They just didn't have the weaponry to be able to handle that. Now they'll have an actual buy going. But NRG are going to have an advantage in terms of the ult economy and with that โอ้ in mind, ยจับขาไม่ทัน Coach เพราะว่ามัน BBL ข้ามวอล wants ไปแล้วอ่ะ to get the timeout going, first one of the game. Does that look different if Mata's caught in the C's there? Just แต่ able เอา to เร็ว dodge มาก ahead นะ of it. BBL ครับ Also, the spacing ไม่ was ให้ pretty ไหล nasty. Mata goes down ไม่ there. ให้ I ไป think ไหน NRG ดอก are เดี๋ยว actually ดิว out of speed. Crucial that he gets in and finds those 2 kills, and NRG quick on the uptake.
over the Coinbase win condition now, and BBL after winning the Antilo version India แดงใช่ครับ have been pretty quiet. NRG with a pace โอ้ of แต่ play มีไว reminiscent ส์ of what we saw แต่ from ไวส์คอมนี้ BBL ถ้ามันเป็นเล็งมาน่าจะแก้เป็นนะ seems as if our Turkish squad are คุณดิ้งสวัสดีครับ See right now, พี่ตาเคยลองลงแรงหนักๆไปที่สุดที่ไหนครับหมายความว่าไปแรงไหนมากสุดหรอ Because they're going to be in a pretty precarious spot if NRG are ว่า able ไง to get in using Mada's พี่น้องนะผู้ที่เดินทางเช้าอุ้ยสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ใจครับผม not dropping players. Scooby gets the pit down. ผมเอาเขาเล่นคอมนี้จริงตอนกดเจอเป็นเล็กอะมันมีทีมนึงอะ come to fruition, Lovers Rock would love to have a dimensional drift to get through the pit, try and ping ได้ดู players เกี่ยว out สามตลอด of ไป the span, something along those แรง lines. สูง Right? สุดเคยอิม3ครับ We'll see what they have cooked up. Coach Key. เพื่อทีมไหนน่าจับตามองอ๋อปีนี้หรอ Also, in a sense, a rookie. BBL to this stage, M8 spent years coaching some GC teams, then went to challengeเป็นไปเลยก็ รู้อยู่แล้ว and has ascended right along with them. แมปบุกหรือการแมปการทำอันนี้ Can BBL get Lovers Rock set up though for success? มากสุดคืออิม Feels 3 like it's a key component of their success. And here's that all from Mata just storming. ไม่ครับ off ส that กอร์เท่า relay, กัน but ค it's รับ all about pace, but Rose shuts it down instantly. Raw stopping power. That's exactly what you need in a round like this. Kreven also wants to get involved. Not one to let the game get ahead of him clearly. And already NRG down to 2 players. Yes, they're in the site conditionally anyway. Brock's the one with the spike, and he อดีตอิม3ปัจจุบัน very เขียว3 sequestered away from Kiko. โอ้ยแต่ตอนนั้นเล่น That เยอะ was จริงตอนนั้นโคตร some ติดเกม blistering อะ speed ตอนนั้น from โคตรติด NRG เกมอะ that went straight into a brick wall. Pretty crazy that Rose was able to just deal with Mata what felt like quite easily in a chaotic situation. Just fighting him up close in that smoke. เราก็เล่นน้อยเราก็เล่นน้อยเนี่ยเราเล่นเยอะที่ไหนเนี่ย Site BBL, they're just content. They don't need to do anything right now. Yeah, enjoy. Take the site. We'll play a retake 5 on 2. ตอนนั้นเรายังเด็กด้วยเนี่ย Very wishful rate of iron here. Kiko found 2. Brock. Yeah. Tough to extract yourself from such a situation. ช่วงนี้ไม่อยากเล่นวาโลเลยโปรเยอะหรอ NRG มัน pulling จัง that ไม่กดเจอเลยวะ getting Mata up into heaven. หรือแม่งโปรโหดวะ Want to go all pace, overdrive, spike down, pit. Let's keep it simple, guys. But Rose sidesteps the bolt and just decapitates Mata. We talked about this at the start of the round. There's มา just 1-1 nothing มา to เล cover ย up เราเล่น that ไม่เป็น sight 500 line เลยเหรอ from screen. You're going to get punished for that against BBL. ไม่เอา There's some variations on that you can take ท่าน up. แพ้ทำไงเนี่ย As Lovers Rock with the op in hand. We're going to see it again this kind of round. And the same question is going to be asked of NRG. โปรยูอิมหมดจัดใช่หรอ Make the Euro a non-factor. ใคร IGL BBL ครับโรสครับ Have been getting หัวนักกลัวสี quite ลิ้นกลาง easily, อะ just throwing down the early 1-1 เกมที่ Rocket 500 another โอ้ shot บ้าไป back. เฮีย That's a pretty tough one to hit. Mata through that molly. In some danger, but crosses back. Sight! Good recovery. And I love the TP across ไอ้ there. รอยถาวามาเสิร์ฟ The omen of Kiko, he is in position and ready, but the judge was not noted close to the Wait. main door. And now into the dimensional drift. Lovers Rock passes that info back to Rose. ให้นาทีแพ้พี่ BBL โดน now. ตัดเอาดี BBL knows out in แต่ front. นา And ที it เล่น was งี้ more โด of น a น่ะทำไง tsunami อ่ะ than a flood, honestly, the way that BBL played แล้ว that ว่า one ลอง out. ด้านไหม The เกม night ที่แล้วได้เหรอครับ fall เกมนี้กำลังมา And then LaRock being able to play up close. First, Lovers Rock forces teleport away when he, misses that crazy off shot attempt. ว้ามาเฉย Then comes right back in with the dimensional drift. Feels like it's close when Loida goes for the teleport มาเก่า across. 3เลยนะเมื่อกี้ But no, the rest of the team are so fast to support. They show มาครั้งแล้ว just zero caution whatsoever. วิธี getting สัง back เกต in. ใคร IGL ให้ดูไอคอนตรงกลางใช่ไหมครับ ดูใช่ครับตรงเนี้ยชื่อตรงกลางครับ 99% จะเป็น IGL ครับ นานๆทีจะมีคนอื่นที่แบบไม่ใช่อยู่ตรงกลางแต่เป็น IGL เอาหน้าเหมือนพี่เลยน้องเอาดี Kiko left with just a stinger into this one, by the way. Money not so great for ทำไมหนอง NRG. ทีมลีกเราถึงได้มารอเพย์ออฟก็เขาซีน1ครับเขาโหดสุดในแปซิฟิกอะในที่1อะพี่โคเซกวันดีครับมาดูทันไหมทันมาพี่ไม่ได้ทำว่าโมมันของไอ้นี่เองว่าโม A brief acceleration here now as mid is claimed. The multi-face gets him into heaven now as the Rock. I'm sure will look for an opening. But he's still on the judge here. NRG at the moment just very content to take Since some you're not space here, up towards mid, draw out utility while the round is still fairly early. You can see the spike is all the way back there in market. It's going to be collected late. They're Just just showing emphasis on, a bit of B heaven, a bit of ends. Hey, we could be splitting into either site right now. Characteristically, though, again from BBL, no B main control outside of this posting from Lovers Rock. ตีไกลมากเลย Respect that Steel Garden. He'll be able to keep his primary for the time being.
That's great reaction though for Krevin. Kiko attempts to walk up and it falls flat on its face. Shot missed though. There's a chance here to get into the side for NRG. Around the corner, some shorty action. Yes, tears Marta's head clean off his shoulders. Spike loose on sight, and LaRock now looks to post up on yet another corner. The op is still singing out in time. It's getting very short. Scuba's pinged out by the horns. ไม่ให้ผมแม่งให้ผม Every bit the sleep paralysis demon he was promised ถ้า to โร be. สไม่เห็นภาพเขาอ่านโรสครับเนียบตาได้เก้าๆดีครับมาทันเพื่อนซับโบ feels like just a little bit เปลี่ early ยนเสียงไม่ไหวกับหลับเฮ้ยมาดูเนี่ยกำลังมาเนี่ยป๋าป๋องไอเกียวคืออะไรเหมือนกัปตันทีมครับอินเกมลีดเดอร์คนสั่งแผน Great job fighting towards main. Had Loida there as well, playing off and tucked in the corner. LaRock is so quick, has the overdrive pop. They are just not พี่เกม BBL ทำเป็นเรื่องร้องโวยวายพอชนะขึ้นมาเดี๋ยวเคมิกมาเราไปเปลี่ยนกันท็อป So aggro, just as they're มี getting ตำแหน่ง out สั่ง of ข้าว the ไหม choke สั่งผ่านผมได้ครับเนี่ย so far working exactly as it hoped. So it's another timeout here. And so another coin-based win condition. NRG start that round slow. There's a brief ถ้าเป็น acceleration. NRG จะแก้ยังไง Heaven control. ต้องคุมมิด Unfortunately, things fall คุม apart. มิดแล้วก็ไหลไปยิงไซส์หนึ่งแล้วก็โรเทตกลับกูว่านะ BBL เพิ่งได้มาเล่นครั้งแรกหรอกที่บนสนามใหญ่ใช่ครับพีเตอร์ Actually cover anything back sight. You'd rather a drone in that จะ position. เป็นประสิทธิโชคหรอไม่เอาแล้วนะที่นักข่าวอ่ะ Yeah, and it really just felt like some of those timings were just not tight enough with Kiko fighting Heaven, and then they're kind of rounding the corner. เราเลือก BBL เนี่ยในพีเกมเราอะเอล We're going to need to stabilize out of this timeout. Money has not been good. Future buy is not going to be good. There's a lot of moving parts to NRG's composition. Pretty flashlight. ใช่ as well. จุดได้ดอกเดียวครับ But Kiko ends up walking W into, like you mentioned it, พี่จ๋าเคยไปเล่นคมหรือไม่เคย stationed behind that Viper wall. So เวลาโยนสไปให้ฝั่งตรงข้ามเวลาโยนสไปให้เพื่อนฝั่งตรงข้ามจะได้ยินไหมจัดถ้าเราโยนเข้าตัวเลยไม่ได้ยินแต่ถ้าเราโยนลงพื้นอะได้ยิน calculus for the American squad. Will this Oh, be I feel another BBL fast-paced yeah, round my. like we saw on A prior? Will they get the spot on Lover's Rock? Mata wants to accelerate. Love to rest the off away from the star player of BBL, but chance to ingress in towards this Heaven position until they works out. Behind the guys like Ethan's able to find Krevin. LaRock spotted out now as well. He tries to play the right angle. สู้สุด But he has been revealed. เขาวิ่งบีนี่ไง Perhaps NRG Bucks might be looking elsewhere for now. เฮ้ยสู้เอเหรอกับเอเหรอ Oh, the barrel is spotted by Lover's Rock. เห็น2บอก The gate crash, I don't think it has the effect he wanted it to. He might have wanted that back towards spawn a bit further either way. Lover's Rock swings himself onto the angle. Takes the Vice out, but now he's got to contend with the Viper's Pit. Oh my God, I mean, Ethan is so low. Even mid-range, he could have gone down to the shorty. Now, though, the question of getting back into the site for BBL is a difficult one. Screens is covered up by that Viper's Pit. And they've got Marta in position to watch an A main play. Dancing the bullets past the wall, but Loida's still able to make short work of it. กูไม่ทำงานแล้วกูนั่งถามคนที่เลยงาน more than enough cash to go for a risk like this. ให้เงินเดือนกูมีด้วยหรอวะ They can play ตั้ง themselves ด่านเนี่ยนะ that way. Their information now is kind of expired in its usefulness. เดี๋ยวนะอันติมีคุมบอม forward onto the spike. Doesn't know if there's going to be a swing out of this pit though to try and challenge him. But Lover's Rock's trying to get ahead of it. Scuba, that's the swing. And there's Lover's Rock ready for it. Loida, that is dirty stuff. Gets it to half and now it's on Kiko. And the Guardian's just not going to cut the mustard, is it? 6 up for BBL and a sick retake. They cannot be allowed to get away with that. NRG, I don't know. Why is Cross things getting scrambled? The pit isn't covering the spike. Backside, Ethan rotates up to Heaven. The spike isn't planted for him either. Really bizarre situation. Free haircut, anybody? ไม่อันติเนี้ยจงใจอันติ These little ปิดซี mistakes ทีใช่ป่ะ adding up just to give คือจะข้ามมา BBL แต่ enough คำถามคือ room to win the round out despite only having 2 players remaining. They win the duels that they're gifted for free. They shouldn't even be in a situation to be taking duels like that. I can't believe how much that crumbled for NRG. Just miscomms on miscomms, it felt like. Fast playing towards the A site now. LaRock is going to see all of it. It's a disaster for NRG. ด้านบุกหรือการนับด้านการนับ Now what do you have to work with? Pieces to be picked up, I'm sure. It's going to be a grim mosaic that NRG try to construct. งานนี้สมัครต้องฟื้นอังกฤษเดี๋ยวทำได้ Faked Easy as it bro, was, you got this man. as NRG are no further than ramps, and they're down to 2.
BBL are just applying the maximum pressure to NRG at any moment that they are trying to get through a choke. They're being stuffed by players by way too much util, and a willingness from BBL to just run down the world champs. No respect, just as promised from BBL. Rogue's making those shots a little wayward, but Brock is still dealt with it eventually. Just a suspension of disbelief. Kiko next out. And BBL now with a head of steam. Eyes forward. 7 rounds on this defense side. Already an impressive first half. นี่กูอยากรู้เนาะทำไมลูกซองเขาแรงเนาะของเราแม่งแบบยิงแล้วเหมือนตะกิดบิวตี้น่ะ It feels like their game plan is working exactly as it's drawn up. You're seeing Lovers Rock at his best controlling the map. And then Lorak is just able to dominate them on the opposite sides of the map. They're playing so aggro, stuffing them in these chokes, fighting when NRG are trying to get out. Hey, Loida, maybe not expecting Mara to be there so early, but it's the customary sort of fake TP and B main setup. Trying to dissuade any further presence, though. It's fast up ramps for NRG. Yeah, Rose is trying to get over there in time to find some kind of trade. Loida teleports behind him and spawns. Surely this is good. What? I heard that was against the law. And now down to 3 are NRG. นี่อันนี้ไม่เล่นลูกซองเล่นแต่ AR แต่เล่นลูกซองมันโกงด้วยนี่ออนน่ะ NRG now. BBL just pounce on that. Yeah, I mean, บอมดรอปยังไงล่ะ nothing to clear that space. NRG have lost this spike almost certainly. โดนดึงอีก Brock with his stinger has to try and find a way to get it back. Decade down, caught in the seas, and now BBL get to play with their food. มาด้าเลือนได้นะเว้ย Don't worry about it. So it's bigger fish to fry for NRG. How do you get back into this if you're NRG? Mata has the full kit. Maybe there's a way he can fast lane to get the spike or like relay bolt one guy, try to isolate, slide at him with the Bucky. Maybe off the chaos, Brock could try to make something happen with the Phantom. All right, just a recovery mission. They got the spike and they're out. In the meantime, Brock is just hauling his way to the B side. He can't cross to heaven, and Mata knows it. He's got to go the long way around. BBL are not far behind. Rose is already posted up in B heaven. Brock does have a rifle, though. Oh, no, noise made. Now there's a glimmer of hope. Dimming by the second, though, as Lovers Rock gets closer under Dimensional Drift and emerges out of Brock. What the fuck is that throw? It's an absolute capitulation for BBL. And the MasterCard Thrifty snatched up for NRG. that can't be the first round that NRG put in the board. Did we just overdose on the silly sauce? I cannot believe that. I mean, also just what a call to say, Brock, just start running to B. You're a little slower than I am. I'll grab the spike. I'll meet up with you later. That seems so hasty for Lovers Rock to emerge. From the trip like that. He thinks he could maybe, I don't know, plant or scare the planter to getting off or just trying to catch them like someone would be. I don't know. That was a bold risk to take. Defense side Viper's Pit though, BBL. Looking to stuff the choke on the A side of the map. Sharp for Mata. Sharp as attack. ใจมันมาได้เราอย่างนั้นน่ะ That's exactly what they need from him. Has not been a lights out split game for Mata so far. And that's a lot of the rig clear potential denied from BBL. Lorak just has one gun on the buy menu. Judge. No rifles. Nothing else. The judge. เราชนะด้วยที่เป็นยังไงคือเราซื้อปืนรวมๆกันไม่เกิน เท่าไหร่อ่ะ B main, hit A main. Sure. 5,000 ป่ะหรืออะไรเงี้ย NRG trying to คือซื้อปืนเล็กอะครับซื้อปืนเล็กส่วนใหญ่จะได้50ครับ Before they go for one of those two. Looks like they're getting to heaven. From mid. ตุนเจียใครตุนกดพีเกมไว้ว่า BBL. He's actually going to go deep yet again. Going to play close up down those stairs, and he's gotten 2. Oh my god, Mata. Once again, it plays beautifully, and this time Mata was on his own there. It doesn't matter. Enough rope given to BBL for them to hang themselves with. 7-5 ไม่แย่เลยนะเว้ยนาที And Creven is in a 1v5. ไม่แย่เลยนะเว้ย These are important rounds for NRG to find at the end of this first half. A light smile on the face of Brock after he wins that 1v1 while stunned against the judge. we are in silly land, man. This has Part been of the Olympic luge champion. been a wild last couple rounds.
ยังไงครับ Okay, we're getting a nice little bang in the third map. They'll like to see that. Well, BBL, they had some great adjustments from round 6 to 10, utter domination, and it felt like round 11 was one that NRG didn't necessarily deserve to win in the 2v3, but they somehow made this close in the end at a 7-5. Just a mental half of Valorant. Now we get a run back of the Mada solo play in the spawn, and this time it works even better than it did Mada the bag, bro. Half time 7-5, competitive start to split. เฮียแล้วสายตามันน่ากลัวจังวะสัตว์มันจะเอาแล้วอ่ะเราดูกันครับว่ายังไงจะสู้ได้ไหมไวส์ถ้าเปิดมาได้พิกเตอร์เอ้ยอะไรอ่ะมันคือเนี่ย what the fuck เฮ้ยเท่ว่ะเฮียไอ้เหี้ยว่ะโอแมนเฮ้ยปิดเสียงปิดหน้าปิดจัดเอาช้าช่วยฮะหนองชิมชนะเมื่อคืนชนะครับขั้นต่ำขึ้นจนกี่บาท30 บาทครับไข่กล้วยพวกอเมริกาที่เชื่อมันเนาะใช่ไหมต้องอเมริกามึง W จริงเว้ยของดีบอกต่ออะไรวะAt one point in the first half, BBL had strung together 5 rounds in a row to make it 7-3. Then actually looked lost, Wyatt, struggling to have that level of pace they need to get into the map. And all of a sudden, Lovers Rock's operator got added to the equation. They didn't seem to have an answer for that. SANTIAGO. However, those last couple rounds of the half, it should give some hope for America's fans here. NRG holding on to a couple of opportunities. ถ้า BBL ชนะขอฉลาดห้ามเชลซีอะไรอ่ะไม่ทำอ่ะ BBL were in that situation where 2-1 แล้วเชลซีโดนนำเย้ย winning in every little micro area of the game. Every shot is connecting, and you start to make a couple silly mistakes. ว่า BBL โดนตีหลายรอบแล้ว That's what happened on those final 2 rounds, and it's resulted in คนไหนลอยต้านะ within touching distance of catching up. So BBL to really stabilize to maintain this lead in the second half. ชิลีคนไทยไม่ต้องขอวีซ่าหรอ And now they're going to play against that stopping power that NRG's composition boasts on defense. Fast lane though to play BBL in towards the A side of the map. Kiko respects it, sees low in with the TP top side. Knows the rocks already crossed, but everyone surrounds him. Good damage done. You can say that at least, but NRG are now pushed off the action. Ethan lucky to get away alive. The spam coming his way in that smoke at 15 HP energy. They just want to fight. Brock is in up top, but he can't connect the shots just yet. 3-2 โล A lot of low health players, but Brock has got so much on his plate. ยังไง I'm not sure if he brought his appetite for this one. BBL with 3 players all below 31. They've got 59 health total. This is so winnable for Brock. A couple stray shots here and there. He's getting nothing from BBL. Look at the push up here from Kreven inside the box. The bait jump out there for Rose. Down to 1 HP. It's not enough. BBL distribute the bare minimum of health amongst their teammates. And clown on Brock. Kreven with a perfect time to peek out, but that is just BBL playing as fast as you possibly can in the game of Valorant. ได้ฉายาครับน้องก๊อต Everyone W key press BBL ช getting นะ into the 18 site. ทำไมต้อง They 18 เนี่ย just overwhelm these anchors. And as NRG try to get back in, Ethan was really unable to support in a meaningful way. Just took so much damage. He's forced to retreat. ไม่เป็นไรพี่เรามาหลัง BBL are เกม in เรามา5 นา prime ทีสุดท้าย position to close out this series. Their debut global series. Once again, same play. Kiko going to be pressured on the side. This time he tucks. Doesn't look for a cross. Again, NRG, they're here fast. They have 4 players on this site. His Classics have to go to work, but BBL are just not going to let them find their footing. And they're swept away. So it's on Brock again, who with the Classic will simply challenge from rafters and ideally make a swift but dignified exit from the round. Rose will be the one to close it. With the triple, with the spike plant, Rose is just 1 away from getting a nightfall. 2-2 แล้วเหรอเอาดิ By round for ไม่ของหวัน NRG. ในที่ซาลูนังไม่รู้เหมือนกันครับบางที Everyone on the defensive เพราะ side อะไร they ก็ were ไม่ just รู้ gathered up in the site for the 2-2 แล้วกูบอ slaughter. กแล้ว That was เชล just ซีเอาให้ไม่ต้องเป็นห่วง effortless for BBL.
ขอปิดเสียงยาวๆเดินจัดป่ะ 9 to 5 now. So looking for a conversion on this bonus round. That would be back-breaking for NRG. 3 of those heavy armors brought up though by the American squad. See this push up to the barrier on this ramp direction. Might be an early thrust here from NRG, but they're all caught in paranoia. And Kraven finds his early. The Rock still wants to go for it, and the judge sings out. Will take the trade. BBL favor now as Scuba's looking for a timing here up mid. It's only the clone that's there to see. I might get a free one on Loiter though. It's proactivity from Scuba. Oh, you're timing unless he'll know. He'll know. Scuba knows he can get this one. Waits for the last possible second. But again, it's still a player advantage for BBL. Scuba on ramp, cut down, and it's on Kiko. Has that side presence, and in fact, I don't know if BBL know where he is. That was such a crazy fast reaction from Lovers Rock. Kiko now walking through main. Was he spotted? Yeah, he definitely was. BBL, they're on the move over to the free B site. Rose is going to have the nightfall as well. Just in case Kiko starts making it close. Why not? เอาล้ำหมอล้ำหน้าเหรอ 2-1 เหรอ Time to check every single angle. The weapon is out, and the pocket sand deployed by Lovers Rock. โบนัส Delivering on the hype. As advertised, it's the little 17 and 6 on this last map. And when only going up against one initiator, being able to outlaw so much on that first half, he is racking up kills. I mean, now on attack with the rifle. Yeah, that paranoia, that's just a sick play on A. And they do it against NRG on the round where NRG goes for a 3-man swing on ramp. That is so unfortunate. And kind of demoralizing, I think, for NRG who go for that variation and have a counter by one. ถ้าสมมติจะเล่น NRG จะรู้สึกไงแทนเหรอ A timeout here. 5 rounds behind of NRG. BBL มันโหด The ดู weaponry. อเมริกาไอ้ดูโซนยุโรปมันโหดจริง It's not pretty. 3 Buckies, 2 Stingers. It's a full house of tomfoolery in the arsenal. We might expect a fast play into one of these, an early pop for NRG, maybe to get value out of Mata's duelist nature on defense. But really, very little of what was promised by NRG's composition has come to fruition คู่เนี่ย on this 2-1 เปล่า defense แต่เชล side. ซีไม่ได้ล้ำหน้านะ เอา Losing that ดีก็บาน bonus, ดี seeing the bonus converted by BBL rather, that stings. We have seen a completely different BBL from Pearl to Abyss to now แต่ไม่นอน on หรอไม่ Split. นอนเปเปอร์สวัสดี The ครับสบายดีไหม turnaround is พี่ตาเขาว่าไงครับน้อง unbelievable. It looked like they were falling victim to the first seed curse, to the น้องชิมเจ debut อใครเมื่อ global วาน event curse. ใครนะ They just did น้องชิม not ชนะ have their bearings on that map. Well, they take a deep breath, come back, and are just in phenomenal form. And in ถ้า phenomenal กลับไป form, เล่นได้จะเลือก NRG ไหม playing ไม่ their รอยเฮีย style, playing their way of Valorant. Being permitted to play their way too. ไม่ดิ Yes, it's with the meta agents, กู but ได้ยิน they กูเอางี้ดิ have their own approach, their own flavor to running this. You're running the Neon, and it's just working so well. Can Bonkar find an answer for NRG out of this time? Out on this round, it's a pretty meager buy. เดี๋ยวบูมเดือดไหมครับคู่นี้กำลังมันเลยครับ Little offensive pops here on this defense side is what they're going to have to go for. Some fancy putback there by Mata. Twinkle Toes, but Dazzle's low it. Larocco's gotten deep into the B side, but is solo trying to sell something ไอ้ here. ล็อกอยู่คนเดียวน้อง How long is he going to get away with this? He's hoping for a push on the corner. And when is he going to get some help? I mean, does he even need the help? Ooh, How is he not gone down? Okay, so ultimately it's not a fake being sold. BBL trying using to pave the way, but here's Lovers Rock for 1. Mark comes in around the corner though. And this thrifty round for NRG looks like it might be ตี secure. ว่ะตีว่ะ BBL getting way too thinly spread across the map there. Not able to get back to Larock in time. He had all that space on B, but the other 3 players are rotating cross map. Just BBL ไม่นะ แล้วก็ไม่เลย I feel like we got to see once again the Turkish แล้วมัน default. จะไม่รักฟนาติกจริงๆทำไมอ่ะ Deep presence for BBL, but they're not really knowing where to end up in the หมาย end. ความว่าไงจ๊ะ Marta's having to take 4 kills out of the round. คือพี่จันเชียร์ใครในคู่นี้พี่จันกด BBL ไว้ครับพี่จันล็อกผลไว้ว่า BBL I like NRG taking that ล็อกผลไว้ aggro timing BBL to fight up in heaven. The BBL wall was up. Just pop flash out of it with Ethan. Yeah, it's this moment here with Mata. Able to dodge out, get the second shot connected. Pretty sick. And an insane round for Mata. Basically playing gun game here. อันนี้เกมตัดสินเหรอครับยังครับ catch out Lovers Rock as he went คอ for ม a ผม play พั with ง the ตอนนี้ผม other. คิดว่าโลมาผมจะตาแดงไกลล่างแล้ว NRG, but ตายแล้ว it's ล้าง too เกม early น้อ to ง say if their head is above water yet. เอาเดี๋ยวเปิดให้ดูพี่เกม Larock has found a new กูก็ weapon on the BBL buy menu. He has the rifle for Okay, I this respect rush over into A.
Mata needs to back up. That's a bit too much pressure. Okay, the judge ain't doing that. Judge isn't doing that, bro. Apropos of nothing, it's Ethan down through the smoke. Kiko, though, has been very dependable on this B side of the map. Great anchor, bought a lot of time, and there he just takes that kill in B main. Wow. And actually looking a little comfortable here, or at least easing into this defense side now. Nice slide in from Mata. Well, the Rock has his ankles broken, and now it's up to the Lovers Rock and Rose. 10 มันหนาวหรือเปล่าแชท 10 มันหนาวหรือเปล่าครับ is their solution. This round in the last, BBL had felt really scrambled. Things not being coordinated between players, going down isolated, and NRG finding nice moments to aggress onto some of these isolated players. Now NRG just need to close things out as the clone goes forward. He's the gun barrel. Lovers Rock handled now. Pretty clean from NRG. And it's nothing, they're not reinventing the wheel here, Wide. We're seeing some of these little pops up on the defense side behind like a paranoia and then a dive in from the Neon. It's what you should expect if you're going up against a defense side of Neon in general. And still, BBL seem to be a little suggestible in those moments, getting caught out by some of these aggressive moments. Yeah, they had gotten that opener, and then Loida just exposed himself on the other side of the map, so the team doesn't have any smokes to play with going anywhere else. From there, it's just easy. แล้วอีเซนบอกเรากลับมาแล้วอีเซนบอกเรากลับมาแล้ว It's going to force BBL into a time. ไอ้เมานะ BBL นะครับ blame them. แก้เกมตรงนี้กันก่อน Not been clean. BBL บอกรู้สึกไม่ค่อยดี NRG an opening. ตัวกระสับกระส่าย3 ราวจะไปถึงไหม Working for BBL on that defense side now. Wait, W ว่ะ On attack, I'm talking about contact angles with the op, for example. The Rock having those pops up defensively. Getting value, for example, out of a C's to disrupt the fast side hit. BBL have to adapt. It does look like, I think, they've shored up this map quite significantly since we saw them against Genomates there in that playoff match, that qualifying game. Even still, NRG now been able to slow things down and use these moments from Mata where he gets ahead and tries to break that conditioning to give them an advantage and punish overextension. Into this round, BBL. Don't think it's impossible that maybe they go for some kind of crazy play. They have a rifle, a Guardian, the Stinger, and then Larock does have the overdrive. BBL are a team that have cooked up some pretty creative ult rounds that they use throughout kickoff to catch teams out, get free round wins. Do they take a risk like that here, though? Map 3 against NRG, popping ults in a round. Early clear ถ้าอีกฝั่งไทม์เอาท์อีกฝั่งที่ไม่ได้ไทม์เอาท์คุยได้ไหมได้ครับ Information for NRG. Paranoia catching on a Scuba. He's going to extract himself rather quick. Mata is there. Step up in his stead. That's an overdrive completely stuffed from Larock. There's that stopping power. Razorvine denies a fast push from BBL onto B. Grabbing the lone rifle on BBL. Trying to just see if someone on Energy would maybe expose themselves in mid. Not going to be the case, though. As the rest of the team group up. Mod has really started to heat up in this game, hasn't he? He's absolutely the build-around for NRG in terms of this defense side strategy, Wyatt. I don't know if he actually saw that play through mid, and yet they have the crossfire set up as is custom towards heaven. There's a glimpse of some headgear. Okay, Kiko, tap it away. And that'll be enough for the time being for NRG. Kraven and Rose, last 2 up. And once again, Kiko flexes his dominance on B. 20 วิ Kraven would be fortunate to leave the round with a rifle in hand. Probably going to get the spike down, though. So there is a chance. ได้บอม No reason not to go for it. That is อะไรมีท่าด้วยเฮียไม่แพทเปิดว่ะ And that's a question of where you fall back to on this A side of the map. NRG going to have to make their way over. Razorvine does deny the early play back out towards main by Kraven, but he'll get where he needs to be. Oh, wanted to bait out that wall as well. I like it. Again, it's the dotting of I's and crossing of T's. The little things here for Kraven. Trying to pave his way for success in his 1 versus 3, but he'll have to take a pretty raw fight, and he sees 3 guns trained in his direction. And so the firing squad gets NRG back within 2 rounds. From Kraven. I like he baits out the util, goes back,
puts himself in a position where he tries to isolate a fight to slowly even up the numbers. He's doing everything right, but ultimately that's just going to be such a tough situation for them to win. Stunner first shot from Mata. Yeah, just a really solid crossfire there. Kiko's been fantastic on defense. Overdrive committal just gets fully nullified. Now we're playing the game. To quote Ethan. Yeah. Can't argue that 3 rounds in a row for NRG. And some pretty important ultimates here, especially if they want to funnel BBL in their choice. น่ากลัวว่ารออะไรอ่ะแม่งกำลังมาแล้วเนี่ยซอมออกไปไหนนะครับซอมออกเป็นสตรีมเมอร์แล้วครับ From Larock getting up towards a ramp. It's a bit mid. Yeah, instant broken, but does know that no one is too close up. So BBL fight and take some early space over towards A, and now the entire team is rotating over here. They just want to go for this straight up exec. They have to deal with Brock and some delay utility in that choke. Exactly. That Razorvine could be big, but Lover's Rock, of course, can circumvent all of it. There is Larock falling, though. Ethan plays himself onto the side, checks that Razorvine spot, and then what a way to find Lover's Rock on! They all step up, and the Mastermind knocks them down like dominoes. Loida will be double swung. Ignoble exit from the round, and Ethan is on his feet. มันยืนเลย And a risk like that, just going for a fast exec against this Vice comp is absolutely punished. They don't get the info on Brock being there. They're completely stalled out. Oh. And you see the duelists just isolated there with Lover's Rock stuck all the way in. And that was just such a heads-up play from Ethan. So smart to drop down back into that corner. Not quite Lysol level aura farming from Ethan, but certainly starting to emanate some confidence. Captain gets his team back within a round. Was the fake jump there? Larock though in hot pursuit. Brock going to try and cover Ethan's retreat, but it's just not enough. Okay. The Rock will not be denied. That is pretty outrageous. Does Brock try to get back in here? I mean, there's a slight angle with the Molly not fully covering the choke. No, he doesn't fancy it. There's a risk of being triple swung here in the end, as the sign is certainly under BBL's control for now. The screen's present for Brock as he crosses back over. ที่คนเฮดังจัดอะไม่รู้อ่ะ Look at this flank from Scuba, but it's just being read by Loida. This timing can spin this out. Oh, he can. Can't afford to lose though. Scuba had a chance, an opportunity. There's the sliding from Mata, at least forces the gate. Gets back to the site. Lover's Rock can just play as an anchor now in his retake. And Loida doesn't have to do anything but live. He can just be a nuisance in the back line over towards A main. Now NRG had to descend into the Viper's pit. An unenviable position at the best of times, but they've got to go for it. Lover's Rock straight through the smoke, caught out. That's Kiko for 2. Surely not more. Loida steps up, steps out, and finds that 3 kill for the MasterCard Thrifty. BBL, the lights are still on. What? This time they go away, but let's just ignore Brock on the site. We're going to run up ramp and just get in Ethan's face. Not much stall utility when they're playing with the sky. Yeah, just the dash in. The C's, man. That fight was so important on the flank as well. If Scuba wins that out, all of a sudden they're the one backstabbing in. They don't have to worry about A main late. They can just get to the site, put all of their focus on fighting towards that hit. And the AWP is back in play. Gets himself the scope weapon. Oh, they gotta deal with him there, yeah. Again, just found himself in a 1v3 scenario unbeknownst to himself. BBL ครับ BBL ครับ BBL กด BBL ไว้ใน you know, like a full exec play, everything behind aggression with Larock there, and then they'll mix it up and just kind of send him solo and try and play off that, like a bit of conditioning, but NRG really don't want to give up A right now. They just fight it even more heavily. Pretty good map control here. Look at NRG, a double face, and that's Kreven down. That's also the Viper wall gone, so very quickly NRG are going to realize there's no one else today, especially with these Seekers trained from the rest of BBL. Here's Brock from lower. Paranoid comes in from B main. That's disruptive indeed. Kiko's taken out by the op. Lover's Rock spotted as he drops down. Scuba waiting for a chance to get this crossfire going, but Loida could be a problem in the corner of the site, and he's not spotted out. 2 for the Omen. And Rose just saw the barrel. Mata backing towards stairs, though, makes a little bit of noise. Look at Ethan coming through main. This could be fortuitous timing. Ethan with a flash still to play with. Loida very low, as is Rose. Surely you don't fight yourself out of this one. No, Mata there from CT. It's Loida down. And Rose can only get back on rafters and have a bird's eye view of a situation that likely will spiral out of his control. 18 health.
Mata plays close. Ethan with a double face. And NRG quickly respond back and keep it close. Still in the game. I love the way that they played towards A that time. I mean, they were not going to give LaRock an inch. They had 3 players just ready to fight here on ramp. The counter flash comes through. He's blinded up, dealt with, and then there was that mid-round timing that Mata and Ethan took to fight again in A main. โอ้ยแล้วอันตีโดดอะไรวะอันตีโดดด้วยอะ to handle BBL's pivot towards that B site. It's a tight round. You can see that look on Bokar's face. That TP forward into the back of side by Luida could have been ยังไม่มีตังค์อีกแล้ว the เฮ้ยพวก undoing กู for เป็นคนจน NRG. ว่ะ And so the ult was picked up by Lover's Rock. That's gone again. Dropped away. Back to the rifle. And Brock บล็อกถือโอดิน now แชท has the Odin to บล็อกถือ play. โอดินแชท An interesting buy from BBL late into the timer. There was some swaps around with the guns, figuring out what to do, but it's left him with 3 rifles and it looks like a desire to get into this B site quickly. Relay bolt here. Odin could be very powerful in this spot, but Brock's going to be flashed off the angle. Rose into heaven. Kiko, though, is there yet again. Great opener. Rose has to be huge here. He needs to find the undoing, but Scuba's watching for it. Great correction. We're looking at an even game if things keep going in this direction. HP on BBL is horrifically low. No control of the map. Where do they try to finish in this situation? If for all they know, one player could be pushed all the way up into A main, holding that. They're going to try to go up mid, in towards B heaven, re-hit. That's a re-hit into 4 players. Surely there is no way they can wrangle this round back into their control. Ethan doesn't fancy it. Flashed out himself. Krevin's actually able to get ahead of this now, but surely Ethan's looking for it. Cool, calm, collected. King of composure! The king of the dead! Flawless round for NRG! And Ethan perched on a throne of skulls! Him and Mata have been outrageous in this second half. That duo has been bringing NRG back. อย่าเพิ่งยอมกันดิเฮ้ยมึงอย่าเกลียดดิโอ้โหคนเกลียดขนาด Heads are in the นี้ hands จะเหลือ for อะไร the เรา BBL อีก coaching staff. As for all their bluff and bluster, เอาไปแล้วมันกู NRG เห็น taking this ฉาก game ถึ to ง a 5 รอบแล้ว standstill in round 23. Smoke goes down towards Vent from Loida in this 1-3-1 for BBL. As they want to press through that cloud, flash, prowler. LaRock up quickly. They've got this space towards Mail. Still very early in the round. How do they want to work it? They've got control of B main as well. High-low crossfire. Goes first, backs up. Haunt dealt with quickly enough, but they might have had the second weapon here in heaven. Oh, that paranoia goes through. LaRock not going to fight it too aggressively, though. Look at the map right now. NRG have 4 players towards B. BBL have really convinced them that that's where they're going to be headed. Brock understands the assignment, though, Wyatt. Play post plant. โอ้มึงดู NRG ดิครับพร้อมจัดอะ Loida can teleport across, so they can have all 5 players on this execute. พร้อมจัด What NRG อะ BBL พร้อม are จัดอะ doing so far, Brock. He has given up the site, retreated with the Odin. Can he get anything done with the spam? No, it doesn't look like it. Nothing to see from that crossover. No way to light up BBL as they get into the site, but again, there is a still garden in play. Here it comes. Tough to get out of this one. Kiko trading out for Loida. Now wants to get onto the site. Smokes off that main position, trying to force Lovers Rock off the angle, and he's taken down before the smoke blooms. Now onto the site we go. Risky and dangerous for BBL. They're grouped up together, hoping they can crossfire this, but one by one, they step up out into the line of sight of Brock, and he will have his fill. Match point for NRG. BBL just trapped in the site after planting. NRG with all of the space. They tear them apart. The Odin from Brock just a bit too much. Again, Brock was patient, spent the whole round in screens, played off the still garden. Huge retake. กูจะแตกพ่ายจริงป่ะวะ Plenty of animation here on the faces of NRG. It's been a slog of a game. But BBL now in an awkward spot of buying up what they can, and it is not much. อันติมึงไอ้กูเห็นภาพนี่มา5-6 รอบแล้วกูจริง Unless Lovers Rock can find a kill, find an orb. BBL are back into this 1-3-1. Can they take it to OT against the world champions? Vaughn gets him into ropes.
NRG happy to try and encircle them, maybe once again play themselves into heaven for at least the trade. Oh no. You can see the gate crash. ไม่ทำไมมึงไม่เบรกของหน่อยวะแบบตรงเอเมนอะไรเงี้ย At any point could go back to Rose is here with the spike. I'm sweating just watching his point of view. ไม่เดี๋ยวนั้นทำไมเฟดกูมีบอมแล้วอยู่คนเดียวอ่ะ Doubled back, and it looks like Lovers Rock wants to maybe play proactively, maybe make some noise, teleport back to the others. It's the same high-low setup here. It's dangerous. Relay bolt thrown out, but Lovers Rock finds success solo over on that A side of the map. But is he ready for Brock? He sees him. Yeah, gets the drift with that kill, gets the info on Brock, and now BBL are on the way towards that A side. Gets the space in elbow, leaves a dimensional drift. The rest of BBL, they get past that wall, it gets tripped. It doesn't matter. This is going to be a 4-on-3 for the game. Oh, through the smoke, Kreven. I don't know what him and Brock's far from now. This is exactly where he shines. Through the corners, the damage is gone. LaRock is riddled with bullets. Lovers Rock tries to stand up, and it's on Loida. 1v2 in the post-play. Takes us to overtime. Oh my god. It's the stuff of dreams. Not even the greatest fantasy authors have the audacity to put that pen to paper. What the here we are, Loida extends a lifeline to BBL. Oh my god, man. Oh! The speed on that second shot, the reaction time is insane. How the hell does he adjust back for that? You are joking, man. I am just stunned. I don't know what to say. It should be done. NRG should be moving to the upper bracket, and we're in OT. All right. Oh my God. So we have as little time as the players do to gather ourselves as we head into overtime. NRG is starting the attack side. Lovers Rock has the defense side of the game. NRG so many issues in the first half. Full control of A, and BBL have even pressed up Bro, into pass the out lane. Actually. Extremely control on either side of the map. NRG มันฉีกเป้าแล้วเมื่อกี้มันทำทุกอย่างไปเลยครับไม่มีคำว่าโยนเลยเมื่อกี้NRG อ่ะไอ้รอยต่ำมันให้เวอร์เว้ย into the spawn. So now it's BBL B site players have to be concerned about an additional lane that NRG could be pressing them from. And so they have to reposition, but they do have control, so they can just flip the map on that side of things. Big shot, Kreven knows also where Marta's going to be coming from. Marta thinks twice about fully committing to it. Relay bolt, fast lane, you name it, distracts him from the reality of Scuba descending. Loida in the back corner of the side, and Marta slides on up. Rose will get the drop on Kiko though. A backstab pays off, and NRG still need to find a spike plant. And LaRock is just still in B main with this judge, has to find a moment to close the distance. Just a bit of the head was enough for Ethan to take Lovers Rock out of the game. It's all on LaRock. With the judge, gets an upgraded weapon, understood. Scuba's going to be able to set up that high-low crossfire. LaRock with it all to do. He's hands-on with the shorty. มึงแพ้ช็อตกันมึงแพ้ช็อตตี้ And NRG say, well, perhaps second chance the charm. Mata is just relentless in these rounds. ถ้าโดนโอดิ The น fact ก็ that ไม่ he is โดนแล้ว able ว่ะ to get the kill backside here, Mata, the มึงคือแบบ movement into the crazy อ่ะ slide, เพื่อน the kill on Loida. And because LaRock has the judge in main, can't even really get traded. There's not a great crossfire setup there. NRG had neither extremity to work with, so instead they take spawn control away from BBL. ไม่เล่นเหมือนเดิมแน่เลยว่ะ Crazy approach to the round, and it works out. It's becoming the signature for NRG on this map, but now the โอ้ย defense. เฮ้ยไม่เอาแล้วกลัวแล้วไม่เอาแล้ว Match made in heaven. Three plays with the paranoia. Look how quickly BBL had to disperse. Marta though wants to get in there. Perhaps a slide over extension. Sees, catches Kiko, TP across, and the snake bite hits the spike loose. He just doesn't know where to go. Felt like he was going to walk into a sight line. This is recoverable though. ไม่คือปกติมันวิ่งเอไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะว่ามันรู้ว่าไว้ซิวอะดิแบบตามหลังใช่ไหมล่ะที่ผ่านมาบล็อกเล่นเอมันไม่คิดว่าเปลี่ยนเซตอัพอะ Still got to deal with Brock on these off angles. Spamming through the wall, and now with the Razorbind to slow BBL down. BBL have enough time though. They don't need to overcommit right now. ไม่ก็พอมันเป็นพิกเกมว่า BBL ก็ต้องไป BBL แล้วว่าวินนี่ Daring Brock to swing that line. But he knows better. LaRock slaps him down. That's the Odin out of the game. Kiko now has to be as dependable as he's been all game, if not more. ขอร้อง Tucked just below ขอร้อง Rafter. กล้องอะกล้องเฮ้ย Lovers Rock sees him first.
And now Ethan and Scuba have to work this from different angles, pick apart the tapestry the BBL have put together. จะโยนนะเว้ย And we're just going to show. Krevin tries to find a timing with it to โอ้โห trade. แม่งได้สองอย่า So it's up to the captain yet again to save, to salvage. Why? To bail water Why? out of a rapidly sinking ship. Oh my god. And we're doing it again, folks. God. BBL, stay alive. They had no util to work with there, just pure crossfires, fundamentals, and they trade out well. This was so awkward in mid for Rose. Great first kill, but then gets traded out by the Molly. ไม่เหมือนรอบชิงเลยอะ BBL then just slowly work their way into that B side, and I think Brock maybe regretting taking that aggro line where he swings through the smoke with the Odin. That's really where the advantage is found in the round for BBL. อย่าโคตรนิ่งๆดีว่ะ So BBL are going to opt to call a ดูจากหลอก timeout เด็ก here ไม่เอานะ out of that round number 26. Listen, there's no other way to say it. BBL right now are in the highest pressure situation of their careers, from their coaching staff to all of the players. This is a brand new experience for them. They've been undefeated so far this year to get here, but bear in mind, this is the team coming up from Ascension in an OT map 3 debut against the reigning world champions. Absolutely insane. We've said this before, NRG. เชียร์ขนาดนี้ซื้อเสื้อ BBL มาไม่ชัด เอาก็มันแค่เป็นเกม มันแค่เป็น They had เก to do ม the same thing. This kind of pressure, this kind of crowd. ถ้า BBL ชนะจะดีใจมากไหมดีใจเพราะฉันจะแม่นร้อยนะทั้งนั้น World champions last year. นอกจากว่า They เกม know หน้า what it แค่ feels like AG to ช be นะ in ก็ BBL อีก shoes. เบอ They've ร์ been there themselves. Does that mean they have the answer? Do they have to โค start ดี to แรกของราย quench การ this มั้ย flame for BBL that is starting to spark a wildfire? BBL ชนะไป1 กิมเอาดี See when we get out of this if we're just going to get more Lovers Rock opping เฮ้ย last ว่ะ cannon as well. ไทม์เอาท์ He 2 did นัด that ติด on กัน the ว่ะ first round. And NRG ไทม์เอาท์ we've ด้วยเนี่ย seen this map of split be the most successful for Lovers Rock individually.ชนะไป And I เขาได้ feel ตุ้ม like อยู่ it แล้ว just หรือ comes เปล่าหรือ down ฉัน to จะไป the ตุ้ม fact เขา that แล้ว NRG are not playing double initiator here. There's more opportunities for him to pick up these scope weapons and find success. ดันกิ้งก่าไหมไม่กิ้งก่า This is an NRG timeout called after the BBL one. Both teams using this opportunity to take a breather. And I imagine, Wyatt, a lot of the conversation for BBL is about this fast play up mid into heaven, into Storm from Mata. He's mixed it in 3 times or so this game, and it's almost always been successful. Last time he did it, he was in their spawn. That is something BBL cannot afford to do. Even the push into B main to try and take some space in their own response wasn't enough. It has felt like the longer this game has gone, NRG are being more dynamic with Mata's pathing around the map. I mean, even on that round on defense, they had him sliding into that fight in mid. They're getting a little bit more adventurous with him. And closing out this game, or, back late in regulations, tie things up, bring it to this position. NRG start this on attack after the double timeout call. คือเราไม่รู้ไงว่าทีมนั้นจะกดหรือเปล่าอะไรเงี้ย On this A site, on his lonesome. That teleport doesn't even get him all the way out. It gets him to elbow, by the way. Well, this is play up mid from Mata. Okay, ends up being traded out. Scuba, they're going to play Shorty towards right from. He hears it. Oh, it's ham-fisted. It's haphazard, and ultimately it falls in a screaming heap. Now to salvage is just nothing left to gather up for NRG. Oh my God! Rock makes sure of that. It's เฮียมึงเห็นฟิกมาวางเมื่อกี้ on his lonesome. A long way from home. Don't throw. Deep in enemy territory. Lovers Rock in the meantime. Just a free little 2-piece over towards A main. Control of the spike for BBL. All in the hands of Kiko. The lone change in the roster for NRG this year. He has been so good. I think especially at this tournament. He's been playing even better than he was during the kickoff run to get here. Has had some phenomenal maps, but what a task he has in front of him. Spotted out, blinded up now by the paranoia as time is just slowly dwindling. Consideration for NRG is now they've got to win that defense side round themselves. Stay alive in this series. They said, strong at least, said that BBL were the team they least wanted to play. They felt mechanically they were the strongest and they always overperform expectations. This game, I feel, is no exception. Krevin puts Kiko out of his misery, and NRG are faced with the grim prospect of fighting for their lives in this next round. We just see this again on the replay. Fight in Vent was just so chaotic. Scuba coming through with a shorty. ไม่มึงดูช็อต2ไอ้เหี้ยเลเวอร์ล็อกนะ gets caught. Lovers Rock just switching up the angle there. Clean, bro. A little snapshot.
to remove him from that OT round. Feels like the coaches for ชนะรอบนี้ไปเจอกันไปเลยครับ kind of cool, calm and collected right now. The tense moment. มันดูเหมือนออบจิแจนเลยป่ะเหมือนกันเลยป่ะใช้สกินเดียวกันด้วยนะ have a set piece coming into this round though to try to close out the game. We had back-to-back timeouts before these last couple of rounds. Time to see the fruits of the labor from the coach's box. Fast lane coming in towards B. Lorak is in fast as a fight in mid as well. Okay, everything promised to BBL. And they will snatch it up happily. Marta slides in, but it's a little too late there, I'd suggest. Plant here over the B side of the map. Scuba has to play his way into mid, but he's marked up. Prowler reveals his presence, and Rose just walks away. He's done enough. He knows that Scuba is going to be up against the odds. The deck is stacked against NRG. Such the Brock has to try and work his way into B with an open. Good start. ไม่เอากูนั่งแล้ว still there for BBL. Needs to find more. How? There is just no way we're still going. How the hell is that possible? It feels like BBL, their bandwidth's so taxed, they've got no mind for the fact that Brock is encroaching from behind. Catch him on the corner twice in quick succession. Just slowly through the smoke, Loida turns at the exact wrong moment. I cannot believe we are still going. ไอ้ละล็อกน้องมึงทำอะไรแบ็คไซด์ 4 on 2 has been thrown away. I think that moment spoke entirely for itself. Let's run it back once more. Defense side off for Lovers Rock. Wow, Rose out in mid, just caught and dealt with straight away by Kiko. Oh no, level lock น้องยิงอย่างนี้ Bambi baits the shot. หน่อยจะเป็นลมละ 55 Of course, NRG already aware that Lovers Rock had been lurking on that A side of the map. He'd made it his own. On the BBL defense side, Krevin gets the shoulder peek and gets a lot of info. There's a drift en masse across towards the B side by NRG. Smoke thrown down to B main now from BBL. NRG want to get into this site. Fast lane up, stun, the counter from Lorak to keep them at bay, at least temporarily. More than temporarily. NRG, they just do not want to fully commit to that site. Apprehensive, and maybe for the best, because that apprehension is honestly just drive BBL away from this site. On his own. The timing's not quite there though for NRG. Loida is going to be extended a state of execution as he gets back towards spawn. Poison Orb in heaven will allow NRG to creep slowly into position. And Loida, I think, now realizes what has happened. He's given up the site. So patiently he'll wait for BBL to join him now. Maybe a play into heaven. Either way, NRG of 5 players ready for the retake attempts. BBL gathering up now in heaven. Not a lot of utility to work with Lorak and try to create some space by getting in with this fast lane, but that's about it. On top of everything, NRG, 2 guys going back through mid on this late wrap to close out the round. With the spike planted for them feels damn near impossible for BBL to try and win this out. Kiko low, got topped up in a pinch there by Ethan. No way. Walker timing for Kiko doesn't quite play out the way it was supposed to, but it's Ethan blocking it down from the corner. And after Krevin on his own, will be spotted and dispatched by Brock. NRG get that attack side win that we're looking for. And our match point is theirs. A really beautifully played post plant from NRG. Just having the plan to get the spike planted for heaven. Immediate double wrap comes all the way back through. Made it effectively impossible for BBL to win that round. Retaking with an AWP with such low util. And now speaking of, Lovers Rock is going to keep the AWP. Glass cannon into this attack side. BBL trying to stay in the game. NRG can close it out here. Send BBL to the lower bracket. Collected up in mid. Glass cannon up on the attack side. To say that Lovers Rock is attempting a gambit would be an understatement. 27 and 19. Spectacular map for the Oru player. He's not getting anything out of NRG for free. Scuba looks to buy some time, surely, with a snake bite here. There's
There's an encroachment in rope room. There could be some shenanigans there. No, here's the activation. Scuba's going to give up the ground. Kiko getting ready, trying to stall out the B main push here, and it works. Inside the smoke, Scuba needs to find a timing, and it might be now. Yes, he emerges, and Lovers Rock is dealt with. Still has to be a spike plug, but BBL have lost all of that heaven side control. โอ้ไม่เพิ่งคุยกับไกด์กระดาษเป็นของเพื่อนไม่ต้องให้รอ He can't help his teammates at all. Loida tries to stop the flash as it comes on in. Kiko boots on the ground, and here's the spray from the Odin. Loida left, black and blue, and Kiko gets the fade out of the game. 4 health and a dream for Loida, and it's enough to take down Kiko. Numbers even now. Scuba knows Loida's low. There's a player towards his left. He may not be able to cross. Oh my God, Loida! Yeah. The 9 billion realities. Oh my God, how? To see which one included that outcome. 4 health, 3 kills, and yet another lifeline extended to BBL. You're the GOAT. This is one of the most outrageous games I have ever seen. They're breaking all the rules. No regard for the way things are done. I cannot believe it. Any player that is called upon to clutch up in the moment, they're just going to do it. Mata is in so quickly. Loida forced away on account of that, as is Lovers Rock. Cross-map teleport. No defense side up, though, for Lovers Rock this time. A switch up for BBL. Spike left back towards Ramen. As NRG are just getting exploratory early, looking for a fight, a wall one. And off might have served Lovers Rock better there, but we'll never know. Mata brought very low, but Ethan maybe an opportunity to heal up Mata back to at least that 100 HP. BBL have gone for a re-clear over towards A main. You just saw the Prowler expire there. Perhaps some false info. As NRG, they do want to end on this A side. Rose. How is he going to get out of this situation? I mean, he won't be getting out. He just has to get kills. One kill might be enough. It feels like one and done for Rose. And under pressure, he wilts. Spot towards that heaven side now, and you can see LaRock tries to play himself into the side. He's going to get there. Awkward now. And the judge is a well-apportioned weapon for just such a situation. He gets away with that too. Spotted though by Scuba. Spray into elbow, deals with the neon. And here's Creven. From up on high, can only find the one for the time being, and NRG whip around on him. Yet another match point set up for the Americas squad. Another chance for them to just close out this match. Send BBL to the lower bracket. But the rookie team, the Ascension team coming up, under all the pressure in these OT situations, have not given up. Even when the rounds look lost, they're still in it somehow. Fair enough, Kiko, fair enough. I did the same 2 rounds ago, so I get it. Sometimes you just stand up too quickly. I almost flipped the table at that. Would have been justified. The setup here is being put to the test, folks. The energy is absolutely electric. And it looks like NRG are moved by it. They all wrap it up despite the pressure, despite the seriousness of the situation. It's NRG with their fate in their own hands. A match point here on Split. A map, heralded as a tough one for both teams, right? One where they both had slip-ups in time, but it has resulted in the most compelling back-and-forth, knockdown, drag-out brawl we could have asked for this decider map. ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันเลยนะ A moment to catch our breath before we get back into the game. It's like Lovers Rock doesn't want to continue with the operator. Didn't find success with it on that last attacking round. Just going to keep it simple. Stick to the rifle. Still top kills in this game. Living up to the hype. Can BBL stay in the game, or will NRG close this out? Smoke, wow! It's time to find out what's on the other side of the horizon, folks. Straight up mid, BBL determined to use strength in numbers, but Marta's tucked in nail. And he'll follow them. What a timing! Creven dealt with, but now Marta's been revealed. Back in the mid he goes. Behind that relay bolt. Just overwhelmed by the numbers, has to get away, but Kiko on high! And that might be enough! Loida steps around the corner.
again salvages the ต้องรู้เลย situation. แฟงต้องรู้เลยแฟง But it might take a little more than that. Mata re-emerges here over towards B main this time, and NRG know they've got a bit of time. Ethan tentatively, เป็นหัว dutifully, looking for a free opportunity. ปล่อย BBL บล็อกไอ้บล็อกรอไอ้บล็อกรอแล้วว่ะเอ้ยแต่บล็อกหน่อยไหมอะไรเงี้ย Who's waiting for a Dave stepped into a Broctagon, and that's Luida. A double face here surely means that this is the end of the road. Surely LaRock can't get it done either, and so the brash and boastful BBL join a long line of supplicants forced to kiss the ring. NRG are in that form to be the first team เยี่ยมมันว่ะมัน to ว่ะ go back-to-back winning champions and defending that title. They look like they could do it. This BBL squad had everybody worried when we saw Pearl. Were they not going to live up to the hype? That didn't end up being the case. They put on a hell of a show. Absolutely flattening NRG กูให้เลยนะ on Abyss. ไอ้สัตว์มึงไม่ควรโดน2ราว BBL ไอ้ราวที่โอดินมาไอ้บล็อกกับไอ้ราวที่คนดูสัตว์เอ้ยจบเลยเฮีย And now we know for sure. แต่นี่คือเกมที่มันที่สุดเนาะเฮ้ยตั้งแต่เราดูมากี่วันมาแชท7 วันมา7 วันอันนี้มันที่สุดแล้วเนาะ Out of Ascension this year are the real deal to take your world champions to their limits. มันจะ almost get the better of เบสเกมเลยแบบเนี้ย And these are situations you take away from, I think, if you're BBL Wyatt. You've got much more tournament here to play in Santiago. It's tough to beat NRG though when they've also got Mata in genuine. I am going to win the MVP bracelet looking for. He puts up 9 first kills on split. So much impact. He has just been outstanding. Let's go over to Valina down on the stage. เฮ้ยต้องให้นะต้องให้ BBL นะเด็กใหม่นะเว้ย5 คนน่ะนอกแชทเด็กใหม่5 คนเอาเรื่องอยู่นะ And I want to talk to you, Ethan. Yeah, sure. Can we go ahead and come here? So that was an amazing match. Rose before the match said that he was not afraid of your experience as a team. Do you think in that moment that you guys turned around this match, the experience was the turning point, was the important thing? Yeah, I mean, when it gets that close, experience is everything and trust in each other as well. And we've grinded it out. Eventually, we would get 2 rounds. อยากรู้ว่าในจังหวะที่มันสำคัญที่สุดมันสูสีแบบนี้อะไรสำคัญที่สุดคะก็อย่างแรกนะครับประสบการณ์ครับสำคัญที่สุดนะครับซึ่งเราได้เห็นเลยว่าใช่เลยประสบการณ์นะผมสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นนะครับระหว่างเพื่อนๆในทีมนะครับผมสำคัญเช่นกันนะครับ en los otros y confiar en el equipo. Now for my second question also, we have seen a lot of Tejo now in your guys' compositions and also going to that split specifically, you changed that Tejo, but now you're going to the Vice. What do you think that Vice gives you that Tejo was not giving you? It lets us fight a little more since we have so much info on defense and we work with it on attack. Definitely. Y bueno, me estuvo ให้ comentando เปลี่ยนแบบคอมสปินครับแต่ก่อนเล่นเตโฮตอนนี้เปลี่ยนไปไว้เพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าตอนเรากันเนี่ยเราได้ข่าวอยู่แล้วเราทำให้เราสู้ได้เยอะขึ้นครับและตอนบุกเราก็มีการเอามาปรับปรุงมาใช้เหมือนกันครับผม NRG เป็นไปเล็กกว่าแชท personally or as a team so you can win that match and continue that upper bracket. We just have to stay on our toes versus them. They're kind of crazy. So as we just play how we usually do with confidence, that's the biggest thing. เฮียความมั่นใจก็สำคัญนะก็คอนฟิเดนซ์นะผม lo que va a ser esa siguiente partida. Tienen que jugar con esa confianza, seguir haciendo lo que estaban haciendo en ese stage y que así van a poder ganar. Now for my last question, do you want to send a message to this amazing audience? Yeah, you guys are awesome. The crowd's loud. You guys are cheering for us. We love it and it helps a lot. We love Everyone comes to you guys. W นะครับก็ฝากถึงแฟนคลับนะแฟนคลับโคตรน่ารักโคตรตึงโคตรโหดนะครับเชียร์มันมาก W Ethan, thank you very much. You're free to go, but stay here because we're upcoming with our next match. ชัดเจนสวัสดีครับเพิ่งตื่นคู่แรกจบแล้วครับใช่ครับ3 แมตช์คู่แรก Okay, but I thought they won Massive Santiago. No, not yet, dude. Not yet. เฮ้ยตาเอาจริงพูดว่า L Cloud ไม่ L Cloud กูไม่รู้แต่ถ้าถามจริงๆBBL ว่าคนปิดได้นานแล้วใช่ไหมล่ะแต่ก็ปิดไม่ได้ใช่ไหมแล้วอย่างที่2 NRG มีประสบการณ์บนเวทีใหญ่แบบนี้เยอะกว่าเขารู้ว่าตอนเสียงคนเฮคนเชียร์อะไรเงี้ย
มันต้องยังไง ซึ่งกูว่า BBL น้องๆเขายังไม่รู้ไงใช่ไหมก็นะครับก็ประสบการณ์มันก็สำคัญเข้าไปก็โดน PRX ตบก็รอดูครับเป็นวันที่10ไอ้เจ้าอยากค่อนข้างเยอะสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเราปิดได้เราก็ปิดไม่ได้อ่ะไอ้เรานะเสียดาย4-2มาควรจบได้ตรงนั้นแล้วอ่ะพรุ่งนี้มีแข่งไหมครับมีครับมีก็นั่นแหละต้องให้เขาเฮียแม่งเหลี่ยมสูงกว่าเนาะไอ้เฮียคือประสบการณ์บนเวทีแม่งสูงกว่าจริงเว้ยแต่กูเลยบอกเลยว่าน้องๆไม่โหดว่ะน้องๆไม่โหดเนาะโอ้ยนั่นเลดเซนน้องๆBBLโหดนะถือว่ามาได้ขนาดเนี้ยใครไม่รู้สายล่างอาจจะได้ว่ะ G2 AG ไม่ต้องดูได้ไหมหรอไปนอนเลยใครไปรู้ AG เผื่อแบบชนะขึ้นมานี่ฮานะสัตว์ทำไงอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเอารูปกูสมัยไหนมันเนี่ยเฮ้ย NRG เขามาอย่าเรียกว่ามาเลยเถอะเลือดสู้แบบสู้เหนื่อยอ่ะเจอดึกใหม่อ่ะแชมป์อ่ะโอ้แต่ก็โหดจริงNRG ประสบการณ์มันเยอะอะรูปน้องจันล่ะครับใช่ครับตอนเด็กครับรูปตอน11-12 ขวบก็จัดอยู่ NRG ตั้งนานแล้วก็ถ้า AG ชนะจัดก็จะบนแหละก็เจ้าบัตรถ้า AG ชนะพิกเอ็มกูก็ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะแชทBBL มาน่ากลัวนะให้มีประสบการณ์มากกว่านี้คือดูเลยจริงแล้วต้องให้เลยนะบล็อกกับมาด้ายื้อไว้ไม่มาด้ากับอีเซนยื้อไว้นานนะยื้อไว้กว่าบล็อกจะตื่นอ่ะไอ้บล็อกตื่นปุ๊บโอดินมาปั๊บคือไม่เหลือเลยอ่ะไอ้เหี้ยคัมแบ็กเลยมันยื้อดีจริง4-2 วางได้ไม่น่าแพ้เลยจะทำพิกเอ็มกี่โมงคือไงวะลิงใช่ปะเฮ้ยทำไมรูปมันกลับมาอะไรเหี้ยสัตว์มันต้องไปไซน์อินบนโทรศัพท์อะไรไม่รู้อะเดี๋ยวกันนะกูเปิดบนคอมแคปรูปเอาได้ไหมอะโอเคใส่รหัสแบบไซน์อินบนโทรศัพท์แป๊บแพ้บอมมันแปมเฮียแปมแม่งโหดจริงโอดินกูยอมรับเลยว่าโอดินแม่งโคตรสุดอะใช่ไหมแชทโอดินแม่งแบบ W ว่ะเฮียบล็อกอะไซน์อินโอเคพูบกูเกลียดความที่ทุกครั้งที่ต้องล็อกอินต้องมานั่งกดบนโทรศัพท์เนี่ยไม่น่ารำคาญว่ะนี่พิกเอ็มกดอะไรนะพิกเอ็มหมอกดนี้เหรอเนี่ยเปิดรูปนี้อ่านแป๊บนึงนะไอ้ตรงขวาเหรอคลิปเฟิร์สซีดเคิร์สไอ้เหี้ยโอดีมันเล่นยากนะจริงใช่มันเล่นโหดไอ้บล็อกอะตรงไหนวะimagine if AG win gonna be crazy bro JJaz นี่เหรอแชร์เหรอนี่เหรอสมมติเอาลิงก์ไปทำอะไรได้อะกดตรง pay off ใน pay off วะกดเข้าไปเหรอนี่อ๋อกดอะไรแชร์อะขวาบนแชร์แล้วก็จะเป็นลิงก์อย่างนี้มาแล้วเราสามารถกดได้ข้าวบัสปันตี้อร่อยไหมสำหรับจัดไม่วะแล้วทำไมมันไม่โหลดอ่ะตอนนี้บล็อกโอดินโมเดซินาท่ารออะไรอ่ะเฮียโหดจัดอ่ะถ้าคนไหนต่อมามีคู่หนึ่งนะคู่ต่อไป G2 น่ะเรียมจาร์ดสวัสดีครับ JP BBL นี่ที่ใหม่ไหมที่ใหม่ครับ
ประสบการณ์จริงๆ OT ยังสู้ไม่ได้ถ้าไปโดน BO5 น่าจะหนักอยู่แต่น่ากลัวจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนักล่า NA รออยู่อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้มีอะไรเนี่ยทุกคนอันนี้มีอะไรเนี่ยครับฮัลโหลครับ Absolute Cinema what the fuck ฮัลโหลเกือบแล้วเกือบ Absolute Cinema ของจริงแล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้วอีกนิดนึงอ่ะจะอาหารภาคไหนอ๋อ And actually I was talking to G2 and they also think that surprisingly ผสม funnily อ่ะ enough, PaperX were saying that they have lost to these guys a ที่ couple ใหม่ of จัด times in ว่า scrims สุดา too. จริง Well, admittedly, not here at Santiago. I do think เดี๋ยวนะ they've จะ got ทำอะไรวะ shooters. The problem is the CN teams, we know they've got shooters. Like, for example, when we were talking about XLG, we were talking about Raga, we were talking about Happy Way. But this team specifically, you've got to be looking at, again, the double duelist duo, which we've been talking about so often, where it's Fangir, it's Kira. Kira's flexing around a little bit. And the firepower is there if they can get it online, if they can shake off the nerves and play up to ผู้ที่ต้อง2-0ไม่ใช่ว่าไง what they've been showing domestically. There definitely are chances that they can put the pressure on G2. ว่า BBL จะชนะ NRG พลิกได้ไงนี่ BBL มันพลาดอ่ะพอ BBL มันพลาดปุ๊บก็โดนเลย Was Fangir who, if you're an international viewer, you might recognize him from his time back with KC's Academy roster. Yeah, exactly. And I think that this is one of the talents that we as EMEA might have missed out on. Not for the side of KC, obviously, because they had it for the Academy, but he's only now old enough to play. And all gamers gave him the opportunity, and thank God they did, because this is one of the biggest reason that they were able to make it. For sure. I mean, Fangir, you'll see him mostly on the Yoru, and then he's going to be picking up. I mean, that on almost all of the maps. Kira flexes around a little bit more. But I think these are the talents that AG need if they want to be able to perform. They need to be playing at a super high level. Because I think the way that they won in China was a lot of individual moments, a lot of clutches. What is their style compared to the rest of the world? Are they in line with playing meta comps? Is there anything that you feel like is a twist with AG? So here's the thing. You're talking about a region that, you know, played some Breach, played Reyna, played like if you look at all of their matches and then you compare them just with the rest of the world, they were playing a little bit more like the rest of the world. More international, more into the www.facebook.com/share/p/1h6 ให้ดูคนละจอใช่ไหม มีเบรกติดเท่ากับ WWXC with having been in such an explosive region อ๋อเห็นละ China ผมเห็นแล้วเนี่ย chaotic. They are very คิดไงไอ้เหี้ยแม่งกลัวแม่ง to make any หาไปทั่วว่ะ and then being reactive towards แปลกกันเนี่ย and I think that is one of the เห็นในเฟซไม่รู้มีใครเห็นดราม่าหรือเปล่านะครับ 50,000 หาโปรอ่ะมีใครเห็นปะวะ It's an exciting moment for 5 rookies to attend a tournament of this size. One of those rookies, Fangir, standing by outside with Jen. มีใครเห็นไหมไม่เห็นมันเปิดให้ดูไม่ได้อ่ะ Fangir of all gamers now. Fangir, you guys are the only CN team left here in Santiago. What have you learned from watching other CN teams play in Swiss stage, and what sets you apart from other CN teams? I mean, in my opinion, I guess there was too many stressful. They was playing so scared. They was losing a lot of like 5v3 some ecos. About us, we have nothing to lose. We're gonna try to play our game. Yeah. You're not scared. Of course, no, guys. We have nothing to lose. It's like เขาถามว่าคุณคิดว่าทีมจีนไอทีมคุณต่างจากทีมจีนอื่นยังไงครับทีมอื่นนี่เล่นกันแบบกลัวเล่นกันแบบ Thank you so much, guys. See you. เหมือนมีอะไรจะเสียแต่พวกเราไม่มีอะไรจะเสียนะครับเราเล่นกันแบบเต็มร้อยครับไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรจะกลัวครับผม back and forth expectations, loss early on. ที่จบไปไม่คู่นี้พี่ว่าจบไป 2-0 เดี๋ยวมาคนไปหาของกินก่อนนะเดี๋ยวผมมานะ Second, they went for G2. Josh, do you think there looked like there was weaknesses from G2 out of that Swiss stage? เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะโอเคไหมทุกคน Definitely. I think G2 not performing up to the level that people expected if they had them as tournament favorites at all. I mean, Baby Bay had rough performances in 2 out of 3 of the games that we saw from them. They also look like they're not on the same level in terms of, you know, a PaperX or an NRG in terms of their micro play at a high tempo level. But they're still an incredibly scary team that's made it to this kind of spot so many times. And even if they're not online, they kind of could activate at any point. So I think it's a great team to try to pick for AG. I think it's the best option that they had available. That doesn't mean they're favorites. Yeah, I think that for now, the longest time, we keep waiting and expecting G2 to make a deep round to actually win a trophy eventually. I don't know if the feel is the same for this tournament this time around because of what we're saying of the double duelists being so strong, how they swap it here and there. And I will not be the one going out against saying something bad against Baby Bay, but
I don't think that he's on the same level as the rest. Hasn't shown that quite yet. Yeah, for G2, this is a team who's always had those lofty expectations. We've been waiting for the other shoe to drop, really, with a trophy actually being won. But now a reset and maybe an opportunity here against the CN region that isn't struggling so much. Trent, he was a beast in the Swiss stage, and he's standing by with Jen to get a word ahead of playoffs. Jen here with Trent of G2. Now, Trent, seems like you guys found the right momentum, found your groove in Santiago. So when it comes to your title potential, where are you guys at? I think we're getting there. Every game we get better, so we're just taking it game by game, and all gamers is in the way. No stress? No, no stress today. Do you feel nothing right now? Not really. I'm feeling pretty good right now, actually. That's good. Good luck. Thank you. Both teams mirroring each other in terms of their attitude towards this match by the look of things. Trent had a phenomenal Swiss stage. You're absolutely right. I mean, the performance from this guy was world class, but I think he was required to have that kind of performance because you didn't see the two duelists who I think are supposed to be doing a bit more in this meta really activating. I think in theory there shouldn't even be that many kills for people like Trent or Valen to be mopping up. And actually this year they have been like Valen during kickoff and now during Swiss stage Trent. They have been the guys really stepping up and playing amazingly for G2, and I think I want to see more out of Jorg and out of BabyBay. So the pitch is that Valen and Trent are playing so well because they're making up for the failures of the double duelists that should really be getting those kills? I think they're getting exceptionally crucial fights, but you see a lot of those highlights from Trent are him winning clutches towards the end of a round, which is reminiscent of when he was amazing playing the Taeho, playing for that late round value. But I think there's a lot of spots where I would just like G2 to close it out quicker. I think that especially in the game against T1, like how they turned things around on Haven, I looked at Trent and the performance that he had when we were speaking about the double duelist and the extra aggression that they have. I think that he faced off perfectly with it. There's so many times where his utility is just pivotal, and in many of those occasions, he's the one that is least scared to take those duels. Yeah, Trent was pivotal in getting his team here, but we'll see where we're headed for this series with the map veto. Our coaches standing by. Hey everybody, we're going to start map selection. AG, since you're the #1 seed, you get to choose Team A or Team B. What's your option? I choose Team A. Team A? Team A, yeah. Alright, G2 is Team B. Okay, AG, what's your first ban? I banned Haven. Haven? Haven, yeah, Haven. Alright, G2, what's your ban? Ban Pearl. Ban Pearl. Pearl. Okay. AG, what's your first pick? I pick Split. Split? Yeah, Split. Okay, G2, what's your side on Split? Attack. Attack. Okay, G2, what's your map 2 pick? Pick Abyss. Pick Abyss. Okay, AG, what's your side? Abyss. Abyss. We choose Attacker. Attack. Attack. Okay, AG, what's your next ban? Breeze. Breeze? Yeah. Okay, G2, what's your next ban? Ban Corrode. Ban Corrode, last map Bind. AG, what's your side on Bind? Defense. Defense. Yeah. Thank you. Okay, so as a recap, map 1 is Split with G2 on attack, map 2 is Abyss with AG on attack, map 3 is Bind with AG on defense. Good luck, everybody. Good luck. Good luck. AG have definitely got their best map to start with. Split, really high up for them, probably their best, towards the bottom of G2's. Then you go over to Abyss, which G2 historically haven't wanted to play a lot of, but they pulled out the Harbor comp, if you remember, and Valen looked really clean with that. And then you end on Bind, which I'm interested in the fact that they didn't go Corrode. It looks like recently G2 are not feeling great on that map. They've dodged it a couple of times now where you might be expecting them to pick into it. Instead, they go to Bind where you have to look towards BabyBay's chamber. At least that's what they were playing most recently. And they were doing amazing at it in America. So I think even if
AG managed to get a big win in map 1, it should still look fairly decent for G2 towards the back end. It might have been also a change of plans because, as we can see, all games decided to ban Haven. They have been banning Breeze for the most of it, and probably they want to ban the Haven because they don't want to go up against the Phoenix and whatnot, especially after what happened with T1. Yeah. And maybe that changed the plans a little bit for G2. For Abyss, also, you were speaking about the Harbor, but on the other side, are we going to see the veto? Like, how much is all gamers going to be changing the approach and everything? We were speaking about the double duelist, but for Abyss, it will be a completely different conversation for the Chinese team. It is worth remembering that China finished pretty early. This is a #1 seed who has had quite a few weeks off to prep and maybe change things into this tournament, while also having an opportunity to pick their opponent. So interesting if there's anything new for AG. But if it's consistent with how they were playing in China, you're going to need to see he was really pivotal, especially in that final that qualified them to this tournament. Yeah, absolutely. We're highlighting Trent, and I think that on the other side, Shrimps deserves the same amount of praise. When we're speaking about the clutches, when we're speaking about these very, very tense moments, he is a player that you can rely on. We're speaking also about the talent that they decided to keep. He was one of the pieces, and I think that he proved all through and through during kickoff. ในเว็บหรออันนี้มัน20 ว่ะ ขอแทน0อีกที AG 2 ถึง 0 G 2 K 1รากูจะตบเบบี้เบย์เป็นเบบี้มูฟเลย bomb out the tournament. We're kind of used to CN occasionally turning up, and but it does bear emphasizing that these are a ผมไม่ไหวไว้เฮียพี่เกมกูแม่งคุยเอ้ย performs. You look at like a Wolves in Toronto. EDG was normally that team in the past. คู่แรกใครชนะเป็น NRG ไปเล็กเจอใครครับเจอ NRG ครับไปเล็กอะ scary. And they are massive, massive underdogs. They need their X Factor players to come online. It is lofty expectations for a team that is 5 rookies completely new to this level of play to show up and really have the weight of the region on them. We're lauding Shrimp them, and he was very good in the final. Do you feel that there's any similarities with G2, where when their duelist players struggle, they're getting bailed out by the rest of the team having those individual moments? I wouldn't say it's necessarily the same, because I do think that G2 has rounds where the duelists haven't even done anything important, and Valiant just decides to push mid and get 5 kills. You know, like, there is that initiative coming in from them from the beginning of the round. I think that for the case of all gamers is the other way around, where it's like it's the last resort and they have to go around. G2 though is this swap up in what you'd expect from this team all of last year. It was about chasing the trophy, making up for what happened in Bangkok, missing that opportunity. Now, much lower expectations, it feels like. Well, to be honest, I mean, if you're looking at it from G2's perspective, they need to be coming in here and getting like 13-7, 13-7, 2-0 in order for you to still feel like they're on a path to blast through that bracket. They've got an actually decent side of the bracket, I think, but they are such heavy favorites in this. When you look at what the other CN teams have been up to, yes, again, it's like perfection or nothing. If it's a close, scrappy game, you're becoming a little bit worried about G2. This is the game I need to see BBL step up and perform at the international level. It seems like the opportunity for him to play against a team they're favored against, who have looked rougher in their region, to show that he's a player of this caliber. And I think that especially with them being able to make it out of groups after having that defeat, they have the perfect opportunity because for the teams to choose what they want to go against instead of the other way around. Most of the teams would have gone for all gamers, and I think all would have. Yeah, exactly. And I don't think we can blame them either. You know, it took us also a fair bit of time to show that respect for the Chinese teams until ADG changed things around. And I do not, and I think that this is still, they are still in that situation. So I think that for G2, not only they need to win, they need to do it incredibly dominant to also get some kind of momentum good into the playoffs. I will say though, if we're going to throw a little bit of cope out there for AG, who are the top seed in this, I like the interview that Jen did with Fangia, where he was talking about the fact that he had watched the other Chinese teams and seen what the problems were, and he identified the problems as they're scared. They're not playing like they do domestically, giving too much respect to their opponents, and I think if you can genuinely come into this match thinking we have nothing to lose, nobody expects anything of us, all of the other CN teams have fallen to pieces, like we just have to go out there and prove to ourselves that we can hang, and that's the right attitude to have in games like this. This is what led Wolves, for example, on their run. And to throw them a bone, if you're going to look at an advantage for a Chinese top seed who is so successful regionally, no region plays on as big a stage as China. No other region has as
as many fans there. It is the closest Their you can product get. is insane. Yeah. There is nothing bad to say about them. Like I watch them in the morning and it's ผม like งั้นผมขอซอยได้ไหมฮะ Their เข้าซอยน้อง domestic เข้าซอย matches feel like international matches in Yeah. a lot of ways. So these are players that are familiar with that level, but it is always a step พี่เต้ up. ยังทำเลยเหรอ เอาดีใช่เหรอ The crowd that's going to do it to these CN teams. AG, it's the pressure of their opponents on the other side, the quality of the players, the size of the moment too, of being that คือตามหลักอะพี่ให้เชียร์ NRG ไม่ได้นี่ แต่พี่ให้ BBL เพราะว่าแบบที่พี่บอกว่า BBL อ่ะมันลั่นแบบลั่นพร้อมกันก็5คนเลยใช่ไหมแต่ NRG คือแบบว่าถ้ามาด้าไม่ตื่นมาด้าไม่เอามันยากเว้ยเหมือนแมป2อ่ะมาด้าไม่เอาไม่มีใครเอาเลยใช่ไหมแมป3มาด้ามาแต่คนอื่นยังไม่มาแล้วก็มีอีเซนมากว่าคนอื่นจะมาคือแบบเกือบท้ายเกมอ่ะมันเลยเป็นอย่างนั้นนะครับคือมันก็เลยให้ BBL ภาษีดีกว่าที่ให้ไว้คะแนนทุยออกมาแล้วได้700เองโอ้ยเก่งแล้วโอ๊ต NG โบเมื่อกี้อะไรนะอย่าให้กูรู้นะคนไหนไม่สลับดุฮะขับไปเดินตลาดนะกระโดดโอ้โหเยอะใจเย็นเพื่อนแต่มึงอย่ามึงตีกันนะเพื่อนมาทุกคนอีเซนเป็นฮีโร่จริง All gamers, 5 rookie players entering the global stage for their first time. A team that had never had success in their region, but this year made changes, brought out the best. คู่ที่แข่งโลว่าเบเกตใช่ไหมใช่ครับคู่ที่จะเติมไหนจีทู20ทุกคนว่าไง on these global stages, trying to recover themselves from a shaky Swiss stage and continue in the tournament. It's not that AG looked poor domestically. They didn't. They are the #1 seeds coming out of CN. It's that inter-regional parity doesn't seem to be necessarily here so far. But they have a chance to do that if they can perform up to the levels that they'll hold themselves to across the series. A look back at our HyperX map select now, Bea. We're going to split for the first one. What game conditions are you looking at for all gamers? I mean, for all gamers, it has to be the double. เรียนบ่ายสอนนอนกี่โมงแต่ก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะวันเนี้ย20 He's feeling nothing. เห็นเขาว่า AG โหนะเขาบอกว่า AG ไม่เหมือนทีมจีนอื่น Because playing on the Waylay against a team that is going to be incredibly prepped against that รอ is ดู going to ไอ้ be รั a สเซีย different ผม kind of ว่า task. มันโหดอยู่ We หรอ also ใช่ need หร to อ speak about the regional strength and the dominance that he was able to show in China may not be the same here. Yeah, I think it's really important to realize that both of these teams actually play quite similarly on this map. It's not that the comps are the same, but they both play double dive duelists. They don't necessarily have, the Yoru who's always going to be picking up the operator. That task falls usually to the Waylay player. It creates huge amount of opportunity to jump onto people on your attack sides. So raise Waylay for AG. They've got to try to apply as much pressure as they can to the people anchoring on the side of G2. It is at the top of AG's map pool. It is the best map for them. They are 3-0 at it. They are the kings of this within CN. So it's a time เขาไม่รู้ว่าตามสแตทมันบอกไม่เหมือนน่ะ for them to open on good ไม่ footing. ประมาทไปไม่เป็นไรเอาคุณเยอะ in the back of their heads. For G2, the expectation is the opposite. ลองไม่สมัครแล้วถ้าไม่ได้ก็ว่าสมัครอีกรอบ heavily แบบได้ประสบการณ์แล้วเอาใหม่ prove that they can still look like a championship winning roster. And the best way to do that, beat AG where they're best, show that Jaw and Baby Bay are ready to show up to this stage and play as well as the other double duelists. ไม่ดูนานฮารอนเข้ารอบเลยครับฮารอนไม่มีทีมนะครับน้องแซมลิง Still have that situation where Jaw and Baby Bay are not the ones making the difference. But especially with us speaking about the strength of the Chinese team, having that double duelist and just being very well measured in that, I want to see the reactions from the other players, from the supported players. I want to see Leaf, I want to see Valiant, I want to see Trent, proving to us why it's good that the pieces that they have do not end on just having a strong double dive. More of a focus on those anchor players. Yeah, I mean, when you see how G2 played against NRG, that was the game where G2 were able to fire on all cylinders, really get activated, and have those players that had previously been slumping a little bit. For example, Baby Bay was rougher in the Paper X game. It was a great opportunity for them to get confidence back and roaring again. I think this could be more of the same.
You're looking at the matches that they've been playing, and there is a clear rhythm to what's แต่ been going เอา on ไม่ here. อ่ะเอาขอ In โท terms ษ of บางที the มันแบบ teams มัน being a bit of a punching ตาม bag ผม so มีให้ far. ดูด I want to see AG ก็มึงดู come แต่ไหน out อ่ะตาม with ผม some มีให้ดูด fire. เนี่ยกูตอบไปแล้ว That's มีอะไรให้ all ดูด I'm มึ hoping งหาย for from this ทำไงเนี่ย match is that they go out with a bang and not a whimper if they go out at all. กูเศร้าเลย Can they channel that energy? ให้ Play ไป as ครับ well ต้น as นาที they ครับ did in the ให้ใคร region. กูได้จีดูครับ One ผม away from our agent อุ้ยน่า select. รั I don't think we ก would ว่า expect เองเหรอ too many changes from AG. Is that correct that you just want to see them doubling down on their game plan, trying to find what they have found กูหมาย back ถึ in งลูกจ China? ริงๆ I'm นะ not sure about that actually, because I think there is room for AG, who've had so much time off, to have made compositional สกอร์เดียวเดียวบน X If they จี stick ดู with the สอง same ศูนย์นะครับ style, that's fine. นอก But จากว่าพี่จีเขาบ้า if ครั้ง you're ขึ้นมา looking at the meta right now, if you're going to play double dive on this map, I do prefer the neon and the way like the G2 tends to run. กูหมายถึงรูปจริงๆกูหมายถึง I รูป was จ going to ริง say ๆทุก that คน if they have that กูหมายถึงรูปจ strength ริงๆครับ in one of the maps, that's probably the one that they do not want to touch, the one that they just feel like they can build upon, just make it their home ground, make it somewhere. Because when you go into an international event, you at least need a couple of maps that look like that. For the side of G2 Esports, no surprises either, no? เวเลนีออนว่ะ Yeah, pretty normal for them. Looking back at that double dive เขาว่าอะไรเขาว่าเตะเนี่ย composition เมื่อกี้ again. เห็น Highlighting ไหม the anchors on G2, you have to look over at all gamers as well. Domestically, those are the players that were getting put behind Kira and Fangir as they led the way in that final. But they'll have to hold up and shut John Baby Bay down on this first half. And I think eyes should be on Kira, because Kira is playing a bit of an unconventional pick in terms of the raise here, though historically it's always been amazing on split, and he dropped over 30 kills last time he played this map. It's the best map for all gamers, the last ไอ้เหี้ย NA มันจะเสียชื่อไอ้จีเหรอวะเอา Can ดี they show up and dominate the way they did in their region, or will G2 shut them down? The final match of our opening games in playoffs. Our final team making their debut. มาดูกัน Heading to split with your casters, Achilleos and Paperthin. กูชอบไอเดียอยู่นะเวเลเลย Thank you อะ very much, Mimi. Here we go, our final first seed Yes, okay, team, I'm all gonna make gamers, this- making their debut on a global stage. The first time that they have been surrounded by fans on foreign soil. Yeah, I mean, a lot to prove here for them, of course, with the other two Chinese teams AG already โหด being ไหม eliminated. A lot of เขา pressure, ว่า a กัน lot ว่า of hope is going to be placed เป็น on ทีม their จีนที่ไม่เหมือนทีม shoulders. จีน Fangir เฮ้ยอะไร said รูปหัว either พี่เบย์อะไรวะเนี่ย weren't what feeling the it too fuck much. On the other side of the coin, it's ไปน้องกันนะ G2, จานกูนะครับ who has NB had a pretty good road to get here. A little rocky, obviously, going up against Paper Rex, but at a pretty clean way ไอเว against เลอะ G1, เขาบอก and เวเล really มันน่า looking กลัว to อยู่ปะ show that they're in championship form here คนละ again เตีย at a ปะ global stage. ขอเรียกกุ้งไหมถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะใช่นะ This map here, this split. แต่เรียกว่าลงโมบายยังได้รา Where the คา bread has been buttered. We've มา seen ครับ those ทุกคนมาครับ massive performances from these players, but ยินดี already ต้อนรับสู่ Kira คู่ที่ 2 นะครับผม Dealt เอา the ดี rip. เบบี้เบย์เปิดมาอย่างนี้ All bank แบบ shots แรก out เอจีเป็น from คนเลือกนะ Dread to Baby Bang. Able to go ahead and collect that first เออ blood. เขาว่ากันว่าเล่นดีกว่าจีน Really อะ nice read here. They're anticipating some of this pressure as well. Jogamo just goes for a check to see if that was a confirmed clear, but not going to happen. So instead, it's to the other side of the map. A little bit of presence shown there by AG. It's going to send G2 trying to find that weak side. And as long as AG doesn't get too crazy here, they will be able to just find AU1 all on his own. It's that quick star setup over at B Heaven. วิ่งเอหวานเจี๊ยบเลยว่ะ To drum up that interest on that side of the map. Meanwhile, the Trailblazer goes out into mid. Nothing going to be spotted. And now they get the news here. AU1 just tucking back at screens. Needing to stay put and stay quiet until his teammates do arrive. But it looks like Jogamo going to try to push this issue and push this position. Leap at the same time. Lingering here at the box. เฮ้ย โอ้โห But not that นึกว่า fight. ดีแม่ง And ได้ Gary โม gonna เม be นต์ able นั้น to นะ get เมื่อ the กี้ better of him, but does take a good amount of damage. Now the push forward. Damn. One's going to be flushed out of screens. Player advantage maintained by G2. รู้เลยว่า as เฮ they เว่น look อะ for อย่าง the น้อย pistol. 2 Already, Fangir so weak here too. Could quickly become a 4v2. Just going to try to scale forward. Not much util to work with. Much at all. The swing and Baby Bay clean with a shot. Finds another. There's the 3K, and there's the closer from Jogamo. Oh my baby G2. baby. เฮ้ย Concise in their เอา strike. ดิ Scoop up the opening How round did here that- on split. And this is exactly what you wanted to see for G2. Baby Bay getting แล้วมึงอะครับ involved, จอ getting ร์ด some big มึ kills. งว่าแมน Sharp with the Sheriff. 2 headshots there at the end to just nullify any hope that AG เอา had เงิน in ที่ that กยศ retake. มาใส่ AG ราคามันสูง And จาก a good kill for 2.65 Jogamo ใส่ไป there พัน too. ห So นึ่ง the เป็นกำลัง duelist ใจ getting ให้ด้วยขอ involved, แค่ getting แรกกันเดียว activated. Something again that we wanted to see here for this G2 team to be, you know, ไปได้ it's ไป a ได้นะครับ complete team effort like we เฮ้ saw ย against XLG เอา again. มาดูกันครับ For now. AG ดูไม่เหนือกว่า XLG เหรอ ถ้าเทียบกับ
not going to be looking รอบ really ชิง up the pace here.
ที่เกิดขึ้นในโซนจีนโอ้เพราะมันสูสีโอ้ pin out their ecos after dropping the pistol at this tournament already ข้อแผ่นออกมาเป็นพี่เบย์มันคือไอ้นี่ครับชื่ออะไรวะ Forward checks around the vent, nobody home here. It's very disconnected positions towards this A side of the map. So G2. เฮ้ยกูลืมชื่อแบรนด์อะ Basically no opposition. Once again, it's going to be AU1. เบบี้เบ้มันโหดไปเว้ยจัสมันลาสบอส จริง He's just trying to ยู hide เก his ม presence as ยู long เก as he ม can. ใช่ Giacomo hoping that somebody นี่ว่าคู่เมื่อกี้มันพอก็มันโอเวอร์ไทม์สลับกันไปเรื่อยๆเนาะ tuck in close at the door. แล้วแมป3ด้วยไงเขาว่ามันยิ่งน่าตื่นเต้นอ่ะแล้วมันสูสีแบบเกินอ่ะ Looking for that flank, doing some due diligence. It's just going to be settled in fast lane. Sees what he gets out in reply. A couple of those classics firing off. Just opting to play this one patiently. AG similarly could just stay tucked in this position and go down to the spike. See if there's going to be any pursuit off the back of this one. G2 players would love to get some charge. And a relay bolt to clear this one would be a hell of a lot easier. Giacomo's still going to be able to find one. Leaf scaling forward, finds himself a second. Now okay. Cleans up another kill, but will fall. So it's going to be lost. The rest of G2 players get out to safety. And that will just be AG going down to the spike. So 2-0 start ของ for จอ G2. มันเป็นแมวไม่ใช่ของใช่เป็นลายแมวน่ารักเนาะ Not bad at all. Maybe committing a little bit too much there as Leaf, but that's okay. You don't mind dropping two in your anti-eco. Leaf gonna grab a stinger instead. Let's see what Jog wants to go for. โอเคไป A bucky again, why not? Yeah, why not? If you find one with it, that's great. Still gonna have that rifle in baby สาว Bay's สิงค hands. โปร์จีบเนี่ยทำไงเหรอเอ้า Spread the map a little bit แล้ว here. มึงชอบเขาไม่เล่า A lot of defaulting. ถ้าชอบก็ลุยสิเพื่อน Really likes to keep two players in. คุณจะเชียร์ใครจีดูวับ The Viper. And kind of keep the Omen over at B. Pretty standard stuff in terms of how they like to set up their defensive protocols on split. เขานี่กินอะไรหรอก่อนนอนอาจจะกินนมร้อนๆอ่ะ Anything. Some spam, กับ counter หน้าขน spam มปัง coming ไข่ through ดาวอะไร from เงี้ย Fengear, but Trent being slow, cautious, waiting out this Trailblazer. Giacomo gonna dodge it. They're gonna scale forward off this. Yeah. Trying to maybe take some space, but not going to be tapping the orb. Okay, we'll just be a shift around. Kira getting himself back in towards the site proper. G2 more than happy to just continue to stay quiet. Now about to make some noise, right? As we do see Shrimp start to cross towards B. แต่หนุกนะ Shell sent out, just a tiny bit of damage found there on the Trent. Does have the regen shield in behind that one. It's the อาสุกะคู่ในเรดาร์ Relay bolt going through, looking for the kill. วอดไม่โดนหรอ But Baby Bay pushes forward, finds that elimination. Fengear is going to be taken down at the same time. Suddenly player advantage. The site not quite opened up though. Still need to fight their way through. It's going to be Shrimp tucked away. ชิปนี้เอบีเก่าไม่น่านะครับ Wraps through elbow towards backside. Pawn going to be cleared. The swing of the corner. Baby Bay able to spot him out. Turning around, watching for that flank. He's dragging to the ground. Well overwhelmed and taken out. โคตรเหลือไอ้เหี้ย As there's the finisher, Baby Bay, another multi-kill round for him. G2 get the bonus conversion. Yeah, really clean stuff here. เขาไปทำงานแล้วคิดถึงวัยเรียนสุดแล้วจริงครับผมอยากกลับไปอยู่มหาลัยอ่ะมัธยมมหาลัยอะไรก็ได้อ่ะวัดไม่โดน Sees connection. Oh, that's unlucky. Jog deserved that one. Baby Bay there. ครั้งแรกบัดดี้เอจริงเข้ามาเตอร์ใช่ครับครั้งแรกทุกปี Another triple kill. Goes up to 6-0 to start the map. You know, one interesting thing, I was talking to Josh RT before the match. He said, you know, he really feels like they can do a lot of damage on this attacker side. That AG plays pretty standard stuff, and that falls right into their wheelhouse as a team with the way they're playing now. He's a little bit more worried about the attacker side for AG. Another dash in the spot there. Spots out too. Going to be a fast flood retake attempt here from AG to try to overwhelm Baby Bay. Continues to be sharp. Another kill found as Fengear falls. He's lobbed in, no grab to be had. Whoa! Catches another one through the smoke. He's just walking on water right now. It's Kira lingering. Will get caught off guard here from behind this Baby Bay here with a nice shot. Is able to find Giacomo. Suddenly the duelist down. Spike not being planted. Shrimp out from heavens, able to find Valen. Suddenly a Thrifty might just be coming through. Clear the boombot. Leaf has his work cut out for him. Snakebite to try to zone back the player at alley. Swings in, is able to find Kira. Trent. Safe to go ahead and get that spike planted on the floor. AU1 needing to try to somehow isolate Conquer, but with the stinger at that range, this is so unfavored.
Leaf will find the finisher, and they get close to pulling off the thrifty, but still ไม่ not แข่งอัง yet กฤษ going to be อาจ on จะ the แต่ board. อย่างอื่นฮะ Hopefully this gives หมาย a ถึง little ว่า bit ภา of ษาอื่นใช่ไหม confidence over to AG. ภาษาอื่น They แข่ง can hit อ่า their shots. You know, they just gotta find their groove, find their momentum. Again, first time on the stage for these players on the big stage. ตำนานโอวอตอ่ะ So, pretty good stuff there. Shrimp, one of those guys you're looking at to do a lot of damage for all gamers. But they're going to take a quick time out here. Want to talk about how they're รู้ going ตัว to รู้ตัวโอ้ approach ย this. ดีอะไรใส่สูตรมาดูแรงว่ะเฮ้ย Sort of เฮ้ย just เฮ้ยเนี่ยว่ะ extremities, What the finding fuck? the ability to get onto sites pretty easily. You know, one thing I really liked about AG when I was watching some of their VODs was their นี่ ability อีเมลิกยากที่สุด to ครับ absorb ให้พูด pressure, ไป like let those big flank hits come เพื่อนรัก through, อ่ะ and then kind of set up some formations around it and fight some really good timings to come in, ไม่มี get หา some ไม่ kills, สู้ put เลย some เฮีย pressure, ไม่มีโอกาสได้ keep ยิง your เลย opponent pinned down where they don't feel comfortable to get that plant. แต่โดนมิกกี้ Haven't พี really นะ seen ไม่ไหว that here. They tried to do it in this round, and it almost worked, but it's again, you're going up against a really คนนี้ก็ตำนานกัน confident, นะ strong พี่ G2 team. นักฟาร์มทีมจีน A couple seconds left. This Coinbase win 30 plus condition. he's still Shrimp, one of the baby players that big. Des was Gotta be young highlighting. Wanted big. to see Yes, sir, the bro. level up from him, how consistent he had been back in BCT China, how clutch he had been to close out rounds. ปฏิภาณใช่ไหมตำนานปฏิภาณยังนักแข่งอยู่เลย He's been smothering แข่ง these เอฟเฟก players แล้วนะปฏิภาณ at อ่ะ every twist and turn thus far, barring the last round. Let's see though, off the back of that timeout call, if they can start getting those gears turning in the right direction, it's just going to be another one racked up for G2. It's starting to come online as well. That convergent paths there. The pit available for Leaf. โอ้ hell no Very bro tricky post plant. It's like some mid consideration, quick hit even. There it is. โดน The U1. But you see the glow of the head. You know where he's at. Jogamo just holds out everyone to find the kill. ปฏิภาณกับอิทธิฤทธิ์ใครเก่งกว่ากัน ขึ้นอยู่ว่าเราคุยเรื่องอะไร ต้องถามนี้ The brakes on the back of that one, and what a timing to be found. มึงคิดดู Kira. ไทมิ่งอ่ะยังไม่เข้าข้างมึงเลย The worst possible moment. ไทมิ่งยังไม่เข้าข้างมึงเลย สวัสดีลูกค้าจำผมได้ไหมผมตอบข้อความลูกค้าในเฟซไม่ได้ แต่หำกลอมขนาดใหญ่สุดของทางร้านเรา ผมไม่ซื้ คือ อ 69 นิ้วราคา 990 ที่เป็นลูกค้าคนแรกนะ ไม่ครับ ที่สนใจไซส์ใหญ่ขนาดนี้ลูก ไม่ ค้าชื่อจัสใช่ไหมครับ ไม่ครับ ชอบผู้ชายหรอครับ ไม่ครับ How many 2v4s in the previous series on split? เอ้ย Let's get a little bit of action here for AG. บีบีใช่คนที่คุยกับฟอนต์ไม่ใช่ครับ Cut down. Q able to find the one, but that gets raided out. Spam coming through. Refract forced to be taken by Fengyard. Now down to 24, but the heals are going to be there. Now into the 2v4, but it looks like they're just going to เอ๊ะ be ดึ backing งๆมัน away, จะมาขาย looking to กู go เลย for ว่ะ the กู save. จะหลุดว่ะเซฟ Yeah, and this is a nice set play for G2 off the rip, right? มัน Really ละสี่ simple เก้าเหรอครับ stuff. สามเก้าครับ Get a little bit of space in the mid. You use that prowler แต่มี just ส to องป check ฏิภาณ ahead, ไม่ใช่เหรอ to make sure that it's clear enough that you can use the เออ neon ว่ะ to accelerate up into B heaven, and then use the คนชื่อ convergent ปฏิภาณ paths. โหดหมดเลย There's ปะวะ just not much that AU1 is going to be able to do there. ลูกค้าประจำนะไม่ใช่ครับ You know, the unfortunate position that Kira found เดี๋ยวคู่ himself นี้ไม่ in. โคตรเดือดอ่ะเอาดี He หายใจ trying เริ่ม to ไม่ go ออก for แล้ว the แชทพูด grenade, จริง and นะ that's คู่ basically เนี้ยมัน round ตึงไป over เว้ย there. It's clean stuff from G2. เดี๋ยวคู่ที่แล้วคู่ที่แล้วแบบเทียบแล้วแบบ here so far, and แล้วเรื่องเลยว่ะ one in sewers, one in a lobby. Seems like they should พา be นา able มิ to วส hold วัส on ดี to ค the รับ weapons. คู่แรกตึงไหมตึงมาก Still a ways away, not going to be ต้ able อง to ดู close that gap in time, so we'll retain those rifles. That's about the only silver lining that you're going to be able to pull out of that previous round. Just a great little catch here. Push forward, pump the 26-0 brakes. no way right Kira trying to go for กีฬา a กูร้อง little ไห้ delay อะ set up there in mid, but it's the exact wrong timing. Ends up getting caught. You see the frustration starting to spill out here. สวัสดีครับ ขอบคุณที่สนับสนุนเว็บ For จัด sure. นะครับ This is ว่าง the ๆก side ลั of บ the มา map อุดหนุ where นได้ usually อีก you're นะ doing เว็บ ค พา รับ ราไม่มีเว็บไม่มีเว็บชื่อนี้ Gotta be concerning in the ที่ back จะ of your แนะนำมา minds. สาวถ้ำคาวบอยเว็บ You're นี้ not able to ที่จะ kinda บอกแตก พรุ่งนี้ผมก็ให้โดนแมตช์ครับพี่ แล้วคนดูรีบเข้าเว็บมาสมัครกัน เอาดีน้องชายเอ้ยแต่ไปครับน้องชายเบามือหน่อยนะ ไปซีดหนึ่งลงไปให้หมดจะขึ้นซีดหนึ่งทำไมมาแข่งเครื่องไม่ร้อนไม่ได้วอร์มมาก่อน เป็นสภาพนี้แหละควรเปลี่ยนจากซีดหนึ่งได้เข้าเพลย์ออฟเป็นได้เข้าเพล Have ย์ to ออ use ฟ a ด้วย boom แล้ว bot ได้ to เงิ check นก่อน early เลย because ห of นู how นะ aggressive G2 were in the previous round. ทำไงอ่ะ Just to make sure that they're not แล้วก็ pushing ไอเนี้ยเรา forward. ก็เข้าใจเนาะพอเป็นซีหนึ่งแล้วมันแบบ Dash in, Saturate going to be ก็พลาด locked ตรง over, นี้ but ไป Fengyard เนาะ able to strike first. แต่ซีหนึ่งมันก็มีข้อเปรียบว่าเลือกแบบเลือกฝั่งก่อนอะไรเงี้ยแบนก่อนอะไรเงี้ยมีพิก้ามานิ่งฮาร์ฟ Might just be the best ขอได้ไหมล่ะ
เต็มที่ครับโอ้ยทีมกูเฮ้ยทีมกูติดตลกอยู่แล้วมึงเอาเลย This round converted into a กูไม่ win. ซีเรียส Look at what กูไม่จริง G2 is doing. They're trying to push B Heaven to sell a fake.
Maybe they could cut through ropes if they can get in there. Got to get through Fengir though. A bit more noise going to be made. Leafy will just slot himself alongside the wall here. The entry to heaven. ทีมกู Valen's being so tricky. He put up 2 ตั้ง stars กันไปแล้ว over on the other side. ใส่คอนเทนต์ But it looks like they're not quite falling for this. The rotation is coming in. AU1 starting to แต่มันก็มีเวลาเตรียมตัวเยอะก่อนเนาะ ได้ดูวงดูแผนด้วยอะไรเงี้ย 30 seconds left. Fengir on the reposition now out towards screen. Shrimp still sat here. Backside concussed, not going to connect. Fengir is able to find another. Trent take it down at heaven. Valen now going to be caught as Shrimp starting to come online. Sees the gun barrel. They know exactly where Baby Bay's at. He's not going to be able to fight his way out of this one. A flawless round for AG to at long last get themselves on the board. มีใครล่าข้าวหัวพี่ไหมน้องโอ้โหไอสัตว์ถ้ากูจะใส่ข้าวหัวไอ้พวกกู in there as well off of that. You're กู going ค to งไม่ have ต้องเล่นละมั้ง Fengir's ult. คงไล่ยิงแต่กูอะ Shrimp and AU1's ult, GRQ as well. This is what I'm talking about, where they want to give you that little bit of space, catch you a little bit off guard in your timings when you're trying to go for your execute. This is a perfect setup and a perfect execution. Fengir in particular, very clean some of that shooting. So okay, you got one on the board finally. See if they can run a few more together here. Give G2 a little bit of trouble. Virgin Pat's online. The rest of the ults just a hair away. Baby Bay getting tagged up on that entry. Dives forward, but will find a relatively empty site. Instead, trying to get the spike into play could prove to be a little bit difficult. But Leaf is going to look to try to turn that around. As the pit goes up, and Jogamo lurking here at ramp is able to find 2. Fengir dead, runs out of bullets, can't find the kill there on the Shrimp, but does find damage. Seekers are available, might have to be invested just to try to suss out where this Viper's disappeared to, but เข้าพักเยอะนี่ไม่ผลดีหรือผลเสียที่ผมคิดคือเขาเตรียมแผนไว้พร้อมแต่ผลเสียคือตื่นจากสนามการไม่ได้แข่งนานเครื่องอย่างนี้มันติดมีส่วนไหมก็อาจจะประมาณนึงแต่ถ้าถามว่ามันพักนานไหมก็ไม่นะคือมันก็จะมีห้องซ้อมทุกวันใช่ไหมซึ่งก็ซ้อมทุกวันได้ครับ Crosswords back map spotted the one. Valen able to find Shrimp. Finds himself a second as GRQ gets taken down. Now it's just AU1 backpedaling out towards safety. They will chase. They will look for blood. Trent trying to take him down, and he shall. Nightfall on เรามีเวลามากกว่าเรารู้แผนอีกฝั่งเราเตรียมตัวได้เราได้เรื่องแมปก่อน It's just a little counter move แล้วเรา that ก็ G2 makes here in putting เลือกศัตรูได้ด้วยว่าเราอยากเจอใครใช่ไหมมันก็มีตรงนี้แหละข้อเสียอย่างเดียวก็คือเราไม่เคยได้อยู่บนเวทีครับเราไม่ได้อยู่บนเวทีกับคนอื่นอ่ะแค่นั้นอ่ะ Let's have a player in place that a spot that might catch them off guard, and it absolutely does. If Jog doesn't run out of bullets, he might get 3. Took a little while to get that spray to go through that box. He's gonna have his ult. Trent has the nightfall. Hero almost to that showstopper, but man, he's had a real struggle here. 1-5 on the scoreboard right now for the Rays. Jog is off to. Whoa, he's dead. Never mind. Yeah, just เราจะจ้องจะเล่นมึงแล้วอ่ะพูดจริงกูตบบล็อกเขาจ้องจะเล่นมึงแล้วอันนี้พูดจริง Let's find the Punisher 1-for-1. The duels exchange on either side. In the meantime, yep, they are just walking their way forward onto the B site. Leap with that spike in hand. Meanwhile, GRQ has managed to hear this, relays this over to the team. Ball going to be sent up towards heaven and stairs. โอ้โห Going to be getting a catch. Kira one ลงคลิปบ่อยกว่าจัดไม่เหมือนจะจัดกูก็ลงคลิปบ่อยครับแค่ช่วงนี้ไม่ได้ลงครับฮัลโหลช่วงนี้มีอะไรหลายๆอย่างอยู่ Scale forward now, coming through. They drop down, grab well, dragging in towards 2, but AU1 able to find a kill. Leaf going to be struck down by the judgment balance. Still here at backside, poking and prodding, finding and kill. Looking for the follow-up, gets the second. Trip now dead. The shorty drawn out. This is Kira there for a brief little moment, but it's going to be Baby Bay now. On high, just dancing around this pillar. Keeping him busy, keeping him off the fuse. ได้รู้ข้อเสียของทีมหนึ่งมาคืออะไร G2 still not allowed to find that second round win. Yeah, this is just phenomenal stuff from Baby Bay. Able to find that kill off of his own saturate. สปีดไวเปอร์เป็นเซนมีข้อดียังไงครับแต่ถ้าโซโล่แรงเอาไปเล่นได้ไหมไม่ได้ครับโซโล่แรงไม่ได้แต่ถ้าในแข่งมันมีข้อดีตรงที่ว่าเรามี2สโมกใช่ไหมเราจะมีดีฟอลต์สโมกที่ทำให้เราเนี่ยเหมือนเลิกเอโดยไม่มีใครรู้ได้ตลอดเวลาครับถ้าตอนกันเราก็เป็นการที่แบบดึงเวลาได้แล้วเราก็สามารถสโมกให้เพื่อนได้ข้ามฝั่งแต่ข้อเสียก็คือไม่มีแท็บที่แบบรู้ข้อมูลจริงๆก็คือต้องเอาตัวมาวางรู้ตลอดเวลาประมาณนี้ Always a tough pill to swallow. มันจะไม่ทำกิจกรรมแจกอุปกรณ์ ICH Something of this one here. Judge to the buy, but that showstopper now online. The convergent path still in the hands of Fengir. Has not committed that quite just yet.
At the same time, you have that outlaw in the hands of Leaf, and he could be damn deadly with it. Right, and he might be squaring off against that ult, that big ult that Kira has. Kira's tucked in with a judge, though, so might not be giving up much there. Trying to play in a position where he should get value out of it at the very least. Fengir dodges a saturate, catch Baby Bay. มาไหมราวสองมาไหม It's been monstrous so far for G2. วันนี้จ้าวันนี้ครับเมเกอร์วันนี้ครับ Elimination, a bit of revenge, and now a spot on the Leaf as well. He'll just dash across. Doesn't want to overstay his welcome. แต่พวกเป็นบริจีดูที่มันเข้ารอบบ่อยๆไม่ตื่นสนามเข้าจนชินผมว่ามันก็ปีศาจนะใช่ This will just force away. U1 ที่ถูกเป็นบริคืออยู่ไม่อยู่บนเวทีไม่มีอะไรต่าง Relay bolt not going to be connecting onto Jogamo. GRQ able to find Valen. Trent though out onto the Raptors. Able to find that kill. Leave is going to be good for one, but he's tagged down to 24. Last one standing. เราสองมาว่ะเราสองมาว่ะ AG. A relatively clean win, commit in with that convergent pass to get themselves a second round win. Yeah, and that early first kill for Fengir, such a big deal for slowing down this G2 team. Convergent pass landing nicely. Welcome back, trying to see if he can get lucky with the one taps while he's saturated up there, but not going to happen. GRQ, nice work holding that site. Nice job anchoring. It's going to give AG some hope. They can get this to 7-5. Be a nice bounce back for them going over to their attacker side. Oh, what a turnaround it would be. Launch over the top, talking about the jump peak. Spotting him out, will just back away. Pain Shell's just going to be locked in. One there to receive it, and immediately, it's a bit of a disconnect here from G2. พี่จีอาจจะเน้นบุกออกเป็นไปได้นะวีเลดอะเน้นวีเล Off this flank, but now Leaf going to be eliminated, and there goes Jogamo. Showstopper finds its target. อันขาด Fengir now looking for the transfer. Takes down both at Vents. ไม่จะว่าใครมามืดแบบอันเดอร์ด็อกเอ็กกับ BBL สองทีม A world away, might just be able to have a free EB here. We'll be able to clean up the enemy omen, but it'd have to be an ace clutch, and he's still quite far from recovering the spike. It's a bit of มัน a เขาใช้ไว journey. เปอร์เป็นสโมกมันเล่นสโมกสองครับแบบเนี้ยมันต้องเล่นสโมกสองตัวครับต้องแข่งนะ Maybe ตอนไปใน just เลน hold on ทำ to ไม่ได้ this ครับ gun, to be honest, the money's actually getting a little bit weird for G2, so I think at this point you're just gonna try to wait this clock out. 7-3 ว่ะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่า aggressive AG wants to get ถ้า off กิน this, อะไร but จะ it's กิน just โดริโทส great hold at เก A ม ramp. See how important it is for them to control the extremities now. Kind of finding out that maybe those counter floods that they want to go อีเมส่วนใหญ่มามืดตลอดเลยครับ EMA มันมีแต่ตัวลั่นๆน่ะแต่มันจะพลาดแบบโคกหรือแผนนี่แหละแต่ตัวมันลั่นแบบลั่นเลยอ่ะ จัสครับฝากนายศเพื่อนผมหน่อยมันเปิดกระโปรงสาว ไอโยศทำอย่างนี้ทำไม ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ เฮ้ยน้อง anything else that happens, but overall, I really like G2's game หมายถึง plan for ย the ศ most กัน part นะครับ too. They're doing เพื่อ a นผม good เองครับ job ยศ with a กั lot น of นะ kind of นะ misdirection, เล่นที่ยศนะครับ stuff, but this round we get some value out of that ult. You absolutely need to, as AG with that raise and play. That shows เอาอะไรเยอะดึกๆโดนจับขึ้นมาทำไงอ่ะ See if Kira can keep it up. He's usually really good on the attacker side. On กิน this ห้า map. ก้อนแบบ That's นี้เรา why I've ทำ been ปู่ really นะรอปู่อ impressed ยู่เลย with him on his entries. This is just solid. Now, without that previous damage, Jogamo almost certainly would have been able to survive. ไอ้เมาว่ะ happens with that เฮ้ย bucking hand off the back of ที่ that ดูคนไหน one, เมา but นี่แป้งนะ we'll have the โอเค timeout call from G2. แบ่งขนมกินบ้างอ่ะนี่อ่ะ Going to be looking to save both. They want as dominant of a half as it could possibly get. แบ่ง Their sights on that 9-3. Yeah, for sure. And I think here you're maybe in this Coinbase win condition timeout talking about, you know, how you want to approach some of those ถ้ากูได้ยินกูนี่ extremity controls, how you want to approach the B main or A main fight. ไปบ้านฟ้าทันไม่ทันเนี่ยอยู่กันเนี่ย I think that's probably He the has biggest deal right now. Or if you want to try to throw some more trickery in ทำโร there, ตีมันกิน some ตอน more ดูแข่ง fakes, ทำไม่ I เป็น think นะครับโร that's ตี been อ่ะ what's working the most. So maybe go back into that. แล้วทำอาหารไม่เป็นเลย Overall, โดยรวมตรงไหนเลยสุดสี pretty แดง good start for G2, The best. but you know, Josh ซึ่งเช้า Josh มัน is เดิม telling ไหม me, you know, they don't underrate this AG team. A lot of people have been ตีห้า saying ครึ่ it. ง This กูได้อ AG ยู่ team is tough, man. They're good in scrims, and that, you know, doesn't always translate to the big stages. But you know, you just had Alex from Paper X talking about it the other day. They lose on the regular to AG in scrims, so you definitely don't want to underestimate your opponent. Like the timing here on this timeout, don't let them ที่เหลือง get ชีส hot. เดอะเบสเหรอ Don't let them get streaky. อร่อย Keep them in check, so you can come out clean on this map win.
โชว์คืออะไรโชว์คือพลาดครับประมาณนั้นคือทำมาดีตลอดแล้วก็พลาดครับโชว์ นอนไม่หลับมา2 สัปดาห์แล้วทำไงดีจ๊ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอ่ะบางทีเราเครียดเยอะใช่ไหมล่ะก็ปล่อยเวลาผ่านไปสภาพโด10 บาทลองให้น้องไม่เอาโด100ด่าแทนหูดับตับไม่โด 1,000 บุกบ้านไปด่าถึงที่ใช่ครับน้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมินเงินน้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม10 บาทก็ได้มาม่านะไม่ครับLinger over towards mid from Baby Bay. There's the reveal on the Kira. Quickly make his exit. Blast pack. จีโตตอนเด็กเฮ้ยจีโตก็อร่อยนะตลาดวันนี้เริ่มตี 1 เที่ยงคืนมันเริ่มเที่ยงคืนครับไนท์ Fast rotates from AG, man. น้องสีเขียวยังไม่เคยอ่ะอร่อยเหรอผมนะรีวางเป้าอ่ะโชว์เท่าเจแจ๊สไม่มีเจแจ๊สเนี่ยว่าโชว์บ่ Now you've got them in this 2-2 split. The pack mentality of G2 could try to come out on top, but Val in around the corner goes in the alpha form. They see the glow and they get the kill. Kira able to collect that one and out. It's player advantage in the hands of AG. ไม่อย่ามาดูเอลหนาเนี่ยครับต้องพักละ 3v4 for the post. Jogamo swinging the corner. Fengy's just reading it like a book. ครับแข่งจะจบประมาณเดือนไหนครับและจบรายการนี้จะมีต่อไม่ได้แชมป์เลยนะสกินปืนแชมป์จะมาตอนไหนเดือนไหนครับโอ้ถ้ารายการนี้จบเดือนนี้16แต่มันก็มีรายการอื่นๆแบบตุลาเลยครับเหี้ยแชทเอาดี Baby Bay's presence confirmed in heaven by the guiding light. He will fall. Shrimp able to collect it, and that timeout call from G2 might have just bit them in the rear as AG get up to 4. They're just really sharp right now. They're reading the map really nicely. That two-man push out of B main, a difference maker. They're playing together here. They're always going in at least pairs if they can help it. เป็นไปทีวันที่10ครับตัดไปทัวร์ไหนบ้างปีนี้แบบแพนไว้หรอยังไม่ได้แพนเลยครับตัวไหนมันไม่ได้เป็นแพนหรอกอะไรหรอทักมาเชิญแล้วเราว่างก็ไปครับประมาณนี้และไลออนไม่ทักมาก็ไม่ได้ไปครับอ๋อซันไบต์เดอะเบสโบรซันไบต์สีเขียวอร่อยสีส้มอร่อย Now we go into that last round of the half. Conversion path's going to be available for him. Jump across A main for Jogamo so far. Toss for divide going to be called in. Shrimp opening up with that Odin, but we'll just push in front of this wall. Backs away, swaps the weaponry. Now a Vandal in hand as the Trailblazer goes forward to scout, and we'll find that no one's really gotten themselves forward onto the site quite just yet. Flash through. Valen able to find the one, but Kira there for the trade. GRQ now trying to get a piece of the pie. It's just a bloodbath. It's one that G2 narrowly do manage to come out on top of. Single player advantage, but A1 Fengyr still alive. The double dash cross over into elbow has to refract back to heaven, and Jogamo has the backstab. Gets the 3K and gets G2. คุณดูมึงไปด้วยว่าไงเฮ้ยดับบิวไหวอ่ะเนี่ยกูอยากไปเล่นเวทแล้ววันนี้ต้องไปเล่นเวทละ Deal with it. They have the angle density. Really nice stuff right on the edge of that cosmic divide. เฮ้ยพี่สั่งอะไรกินบ่อยสุดแบบแม็กซ์9 บาท Decent little recovery from AG. Let's see if they can find the pistol. Try to jumpstart the engine in the second half. มาถ้า AG แฮมไปตะโกนกลางสยามว่า I love อนุทินผมไม่เอาครับกูยอมทำทุกอย่างยกเว้นตะโกน I love อนุทินนะ bro no bro อุ้ยมาได้ So Mada, bring on the chance please. People are waiting for them. Hola Chile. โอ้โหถามเฮีย Are you ready? ถามเฮีย Are you ready? Se siente. Chile sabe siente. Se siente. Chile sabe siente. Se siente. เฮียคือมึงเอาสุดเลยอะมาด้า Se siente. Do you have anything to say to the people love you, man? We appreciate all the support. You guys are the best crowd ever. Best crowd in the whole world. ออร่าฟาร์มิ่งฟอร์เรียลหรือที่สกายเหรอมีใครตัดฮอตไม่เอาอย่าไปตัดนะครับไอ้เด็กสมบูรณ์ไอตัวตอบที่พิมพ์ถามไปเมื่อกี้ให้หมดต้องการความรู้อธิบายให้ฟังทีเพิ่งมาดูแข่งปีนี้เรื่องรายการแข่งเหรอโอเคคือ
we go back into this opening map between AG and G2 เดี๋ยวนะคือแบบที่กูตอบไปใช่ไหมว่าอันนี้เป็นรายการนานาชาติจบภายในเดือนนี้แต่มันก็จะมีรายการต่อเรื่อยๆถึงเดือนธันวาใช่ไหมซึ่งแชมเปี้ยนอาจจะอยู่ประมาณเดือนตุลาครับประมาณเดือนตุลาซึ่งสกินแชมเปี้ยนก็จะมาตอนเดือนตุลาครับแชมเปี้ยนเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดแล้วหลังแชมเปี้ยนมันก็เรียกว่าออฟซีซั่นคือแบบใครจัดรายการอะไรก็เชิญไปอะไรเงี้ย ใช่ไหม ใช่ครับ โตแล้วยังดูการ์ตูนอยู่ Two just so ready for it. เอาแล้วทำไม ฮิบาริ This โน is หนึ่ something ง AG loves to do here on split is try to create space in the mid and use that as สารวัตร a นักเรียนเหรอ go A เดี๋ยว or โดน B. กู It's well read by G2 in terms of ป their ระมาณนั้นครับ tendency, but right now งงไหม AG showing something อธิบาย they งงไหม don't usually มาสเตอร์ปีละ2 ครั้งแล้วก็บวกแชมเปี้ยนอีกหนึ่ง ก็คือมีรายการนานาชาติทั้งหมด The shots flying out and Leaf is able to find the first and Jogamo just pushing down into mid, catching AU1 over at Ramen. Does he do a good amount of damage to Jogamo down to 11. Chance for a freebie kill here, but Fengir pressure on him. นี่แหมคงที่สุดดอกวันนี้เหรอยังไม่มีว่ะ Oh, taken low, but there's the jump off the back of the satchel. GRQ going to be good for another, but now that's the spike in hand dropped over towards Ali. I got the spike. Shrimp, the aforementioned clutch king for this team. Needs to goes prove all it the way again, down. but yeah, if he just silently walks across to A, this could catch G2 a bit off guard. Maybe give him some time to try to isolate these kills. It looks like that's exactly what he's going to do. พอจบ16 เดือนนี้รายการอีกทีก็คือเมษาครับเมษากลางเดือนก็คือพัก1 เดือนอะไรเงี้ย Dog's already on his way. Starting to sprint his way across. The other two just going to be playing together. Don't want to split up unnecessarily here. So the plan now to come in, Jogamo. An opportunity for that first contact, but again with 11 HP, a stiff breeze would take him down. Trent 2 really weak, 28. This is very doable 1-3 for Trent. ว่ามันทำได้ปะว่ามันทำได้นะ No further Lowด้วย util available on either side. Just come down to game sense as well as just the ability to isolate and conquer. But Jogamo, even with the health disadvantage, ไอ้ยาจอไม่ทันไปมองนะมองที headshot. Shrimp eliminated. Come That's on, man, another stop, pistol eyeball. going the way of G2. Yeah, this is just a great protocol กู setup ดู for ไปด้วยอาบน้ำไป G2. ด้วย They การอุ้ย don't get any pressure in ทำ mid. อะไรเป็นเนี่ย No real heavy pressure, so they just kind of keep pressing, and then they have the grab well and the snake bite set up, and it's perfect. And Can't escape it. Yep, Kira's just กูเคยเห็นคำถามนี้มีใครถามเป็นตอมอยู่ไอ้ตอมเล่นแชมป์ huge there. That Who Jog did gets him na? that kill too. Don't give Shrimp any แม้ chance. กูมี He มาสเตอร์ has 5 ด้วย been แต่กูไม่เคยได้รายการไหน monstrous ที่ in สุดอ่ะ clutches over in China, keeping ไม่ him เศร้า out นะ of เว้ย the equation, keeping him from getting hot. กูเอาแชมป์ว่ะเงินเยอะกว่าแล้วเอ้ยแต่ถ้ามาสเตอร์5 อันมันก็น่าจะเยอะเหมือนกันเนาะ Stingers, Bulldog for Trent, Baby Baby. เอาแชมป์ดีกว่าเงินเยอะกว่ากูว่าเงินสกินอ่ะDog for now, he's ready for that waylay to maybe just come landing up onto the rafter. And there he goes. อ๋อ And ต there ก goes. ใจอ่ะ It's just well read overall. Jump out of the smoke. แต่แบบนะฮะเลยแม่คู่ตะกี้ทำไว้ดีกว่าเยอะ Fire. Meanwhile, Whiffy on the first shot. Baby Bay going to be taking that refract back over to safety. Meanwhile, AU1 getting the jump on the flank. Doesn't manage to collect another one, so some damage going to be dealt here. As well as the spike planted. Shrimp now with a judge in hand at elbow. ไม่โดนได้ไงวะไม่ Trying เข้า to ใจว่ะ protect this and pull off the thrifty win. เอาไปอาพันวิธีหลอกควายวิธีที่ Dash 3 over, trying to scale forward, close that distance. He cannot. The judge going to be recovered though, and GRQ putting it to use for one, but cannot dissuade Trent from finding the 4K. Refused to be passed over. กู You would นี่ว่าจะไป expect ต้อม that Nightfall วาง fast น้ำ track. เองเพราะว่า G2 เขาเป็น now ทางใดอย่าง up เป็น to ได้แล้ว  10-round wins. คิว Still really nice pressure. สกินมันได้แชมเปี้ยนใหม่รู้สึกไม่ค่อยมีราศีเท่าแชมเปี้ยนเก่าๆเลยปะแชมเปี้ยนแรกคือ the best อะ Even though you lose แช one ม to เปี้ยนแรกคือแบบ Jog the there, best of the best อะ he just เอาจริง antis you. Trent's gonna get 4. Be fast tracking that Nightfall, but you know you're able ก็ to อยากได้เลยกู confuse. เสียดายไม่ได้ You're able ซื้ to อ come อะ up on the back of ramp when G2's not expecting it. Get a freebie there. So a couple nice little things. At least able to do some pretty decent damage. Jog's gonna be on a Bucky. I don't think Valen's gonna buy it. Well, he goes for the Stinger, of course. But this has to be the round. Yeah, yes. Cannot afford to have another bonus conversion. If G2 pull that off. ผมตั้งต้อมแอร์จากเตมูดีไหมครับให้ลองดูน้องพี่ก็อยากรู้ว่ะ Need to find this win and need to find it cleanly. สกินแชมป์2021รอบไปเป็นหมื่นแล้วเหรอเอาดีก็อยากได้อ่ะเสียดายไม่ได้ซื้ออ่ะ The other three. Some pressure applied around Garage. Now look to try to scale their way into mid. They get the spot on the leaf. Big rotations though as Jogamo and Trent look to reinforce from that male side.
Now they're going to try to see if they can get a reaction. Up in the one way. Trailblazer are going to be cleared out. Man, I'm worried for him. This has got to feel weird getting หนี venture มันไม่ free ดู like เดือด that. ดูถาดเสียง There มัน was ก็ that ดี haunt, though. That suspicion is มินิมัลด้วย very well earned. Jogamo just staying tucked into the corner, safe as ever. Long Leaf playing close right side of this A main exit into the site. Oh, but you have B main control, so you can lean Trent. มาเตอร์นี่เขามีแผนวนกลับมาจับประเทศที่เคยจับไปแล้วบ้างไหมไม่ครับ Too far behind. แชมเปี้ยนอาจจะมีสิทธิ์แต่มาเตอร์ไม่เลยครับ Flash out over towards the corner. There's a spot out. Fanger turns back, is able to find that kill, swings in, looks for a little bit more, but eats a shot. ถ้าจับไปแล้วก็จะไม่จับซ้ำ It's going to be damage traded back. Jogamo, however, now to the backstab. Able to find the kill. ไม่เป็นปืนด้วย The bucket would เทีย save บ้า for the weapon swap, and will do so eventually. Meanwhile, plant's going to be coming through 4v4 at the น่า moment. เอ็มลูกสกินไหมลูกสกินครับ โทษจัสวันก่อนที่ Can บ they อก hold ว่า their จัส ground? มินโซนจีน ตอนนี้แชมป์โซนจีนไม่มีโซนเลย บอกแล้วผมไม่มินผม Pressure being ผม applied. ไม่เคยใบแอด On that ramp ผม side, แค่ at เอา least ตาม at แบ the บที่ผม moment. เห็นผม Jogamo คิดนะครับ able to just get pushed up. จริง All the way around towards the back side. Yeah, Hit the timing well, on the don't strip. need Looks for a little don't bit need more. oh, yeah. Cannot find that kill, and now it's just Baby Bang. สัตว์ The outlaw on หรือว่า hand. มึงจะไปเอาหลังสกรีนอะไรวะ Can he ทำไม find มัน some หั more นไปเอาอีก damage? ตัววะ Can he find a clutch? อะไรวะ Right now, for the moment, looking unlikely. AG, this time around, denying the bonus ถามต่อ conversion และ from ทีมไหน G2. จะได้ไปเล่นรายการชิงแชมป์บ้างคัดเลือกทีมที่ไปยังไงบ้างแบบไหนยังไง แต่ที่รู้ปีนี้ให้ NS Push down the shots coming in. Looking เฮ้ย for นี่ it. แชมเปี้ยนเหรอมีติด Yeah, นะ Baby Bang will end up falling. Big round from GRQ with 3K for the Omen. AG ก็ halfway to tying it up. Yeah, he's had some really nice การ stuff ที่เราจะไป here แชม today. เปี้ยนใช่ไหมมันมีสอง Not แบ one บ of the players that's going to get talked about a lot on this AG squad, but he's showing up big when they need it ไม่ most. ไม่มีครับผมไม่ยุ่งอะไรเลย Fangir, of course, still having some impact, but วันเน็ตโอลี่อ่ะ crossfire they ไปไหม have set up on the backside ends up working out. I got a bit worried there when Shrimp just got caught staring into Narnia. คุณจัสได้มาใช้บริการเป็นบอย2 คนและเลดี้บอย Somehow, ไซ some ต์ way, ไม่ they're ห้าวเอาไอ้ข้า through, and ไอ Fangir มูลค่าร didn't วม really even need to get involved. 22,000 บา I ท believe he was looking for the ทาง haunt. พวกเราขอกรุณาให้คุณจัสจ่ายตังค์ภายในอาทิตย์นี้ขอบคุณ You know, ครับ good ท่านหัว timings from ถั่ว G2. All the same, can't convert the round off of that one. So ไม่มีน้ำควร still alive and well. มีแชมป์ RAG. กากสุดนะคุณใน2023 The Spectre in hand here for Valen. เออไอ้อันอ้วนๆใช่ไหม A full rifle. อ้วนๆอ่ะ Well, double duel is ตัวใหม่หรือตัวใหม่จะมาก่อนครับ trying to maybe catch ผม AU1. ตัวใหม่มาก่อน ดาซึเนโยชิผมต้องการให้คุณจัสมาเป็นวองโกเล่รุ่นที่ 11 พรุ่งนี้อย่าลืมเข้าพิธีรับแหวนแห่งนะคะที่ห้องน้ำชายข้างๆเหมือนนะครับ ผมรอคุณอยู่นะคุณ The จัส ult, but he's going to have to use it maybe in the next ไอ้ round. เฮียเอ้ยสำหรับแชมเปี้ยนนะ They're being เราสามารถไปได้ really 2 วิธี slow, หนึ่ง methodical. คือ RAG. คือเขายังไม่บอก They're กฎ kind ปี of นี้แบบ just like, 100% นะ "Face, we're going to take it." But they, I โอ้ย think ขอบคุณ they're ครั just บ very ดิว afraid. ขอบ They คุณ don't ครั really บ understand ไอ้ it เหี้ย yet. คุยโดหลอก How อันหนึ่ง G2  มึงดู wants มึ to งดู play. ตัวอย่าง They need to ครับ start kind of ขอบคุณ piecing it ครับ together ขอบคุณ round ครับ by ดิ round. วก็นะครับผม They're starting to now คือปีนี้เรายังไม่รู้กฎแชมเปี้ยน แต่มันมี 2 อย่างก็คือ 1 crunch over แข่ง towards สเตจ B. 2 แล้วได้ท็อป 1 ท็อป 2 ได้ไป Valen, look at the หรือว่าเรา try to เก็บ clear it แต้ม now. We'll just วางเมื่อกี้เลยวะ intercept as soon as he plants ให้ได้ his ท็อป feet. ท็อปพอเราเก็บได้แต้มท็อปท็อปเราก็จะได้ไปครับทั้งหมดรวมกันเป็น4 ทีม ก็คือคัดเลือก 2 แต้ม 2 Dropping down, Shrimp, เป็น4 trying to scale โอ้ไหม forward, up and over. He Huh? goes, looks for that transfer, cannot manage to find it, but Trent still here, still fighting. There's the backstab on the เฮ้ย AU1. เมื่อกี้มันไม่คุยกันนะ It's looking decent for a brief little moment there for AG, but G2. กูเซ็ตให้วันไหนครับตารางยังไม่ออกครับนักลงมังกร From ประมาณ Valen is เดือนหนึง everything. อ่ะ Yeah, this is ทำไมเชลซีชอบแต่คนอินดี้เอาก็พวกเราเป็นคนอินดี้ที่ชนะไง waiting out that TP, and he gets it right as GRQ commits to it. And then that buys so much time because they take forever to try to clear him out of there. They're really being slow about working in towards that site. I'm not seeing that. มันมีเทียร์2มารวมด้วยนะปีนี้ dives in. The rest of the team's trying to back him up. Sort of คื style อกฎปีนี้มัน that แป they ลกๆ played. นิดนึง And, ครับ you know, มัน Fangir มี talked หลายอย่าง about เลย this อ่ะ in his pre-match interview that he said we need to be นี่มัน ourselves. ก็ยังไม่ And ชั I'm วร์ not ด้วย seeing เขายังไม่ that บอก on 100% this ด้วย attacker side. I'm seeing them ปก being ติแชมเปี้ยนเราทั้งหมด slow, 4 ทีมครับ careful, ต่อโซน cautious. ก็ Where รวมกันเป็น normally 16 ทีม they don't mind taking some 4 โซน contact. เนาะ They're going to keep อี pushing เมกอายุ space, โรป see what you บ้าน give เรา them, แปซิฟิก and try to make plays off the back of that. You know, they do get some mid space here. They're able to create that crunch on a B like they want. It just takes too long to develop.
have to suspect that that's one of the big things that the coaches going to เพื่อ be เข้าไปครับ reminding โปร them เตอร์ about. Have that confidence. Don't play with the fear that, as Fankir pointed out, was being มี put โอ on กาส display ไหม by the other Chinese teams here at this event. ในลีกแอฟริกาอยู่ใน EMA ครับมันคือยุโรป Middle East and แอฟริกาครับ EMA ล้างมือแป๊บทุกคน
The final timeout call on G2, one away from map point. We have to remember this is AG's map pick. This has been their strongest map. Getting ready to go over to Abyss. In the hands of G2, you never really know what you're going to get other than a hell of a lot of entertainment. I'm looking forward to some more Harbor stuff because I loved the tech that G2 had there on Abyss. We'll get to that later. Judge for Jog. Nightfall for Trent now. So you do have Shrimp's ultimate, so you have some ability. ก็เป็น EU ไม่ครับ TMA ย่อมจากยุโรป Middle East และแอฟริกา Here we go. Just gonna เป็นโดเซอร์มีโอกาสไหมอ๋อ55มีโอกาสไหมมีโอกาสไปแชมป์เทียร์2มีโอกาสไปแชมป์ปีนี้แต่ต้องสู้สุดใจอ่ะ ไทยเพลงจาก Valorant กันครับ1 2 3 I am the Ra Hold that from below. I am the Raja Harbor เพลง Harbor Thai Indian in him Damn Will be dead the rights if he goes pushing, but Trailblazer going to be able to get the spot out here on the 2, so Leaf's position now going to be known. Right of the rope, trying to get the catch here. Okay. Fengir does manage to outdo him, so Jogamo going to be taken down. The Seeker's now going to be lobbed in, but Leaf is able to find one. The trade coming in is AU1. Strikes him down, gets him back into a player advantage position, and Trent similarly caught off guard, just not ready วันนี้ for กู the จะได้ push. คำตอบหมดไหมเอ้าเมื่อกี้ตอบไปหมดแล้วคือยังไงแบ็ค Now it's just Valen and Baby คือเมื่อ Bay. กี้ตอบเรื่องแชมเปี้ยนไงว่าไปได้ไงก็มี2วิธีครับก็คือแต้ม2ทีมแล้วก็ท็อป2ทีมงงไหมที่พูดไปอ่ะมันมีแค่นั้นเลยแชมเปี้ยนอ่ะ He's going to be able to grab an upgrade though along the way. Get the one in mid, but they even go for this. จะบอกคำถามนั้นปะเยอะหรือกู going to have their work cut out for him. Without anybody swinging in, peeking in. เทียร์2มารวมคืออะไรขยายหน่อยคือตอนคัดเลือกไปแชมเปี้ยนใช่ไหมเขาจะเอาทีมจากเทียร์2มาผสมด้วยแล้วก็ให้คัดเลือกด้วยครับคือเทียร์2ถ้าชนะตอนคัดเลือกก็ได้ไปแชมป์ครับ We'll just hold on to that Spectre for now. ประมาณนี้ Slipping out, and maybe we'll just tuck away, see if he can find anybody on the exit. Well, yes, he will. Cleans up one, but the time has been given over, so G2 just have to back away, save these two rifles. AG, the timeout call, working a treat this time around. งงไหมGet themselves up to 6 once again, a 5-round deficit. Yeah, and even though G2 tries to throw kind of an จะ extra คัดเลือกยังไง problem in towards that male คือ control. ตอนมึงคิดซะว่าเป็นแบบว่าพอ Ascension เสร็จใช่ปะมันคือแบบ Ascension นะสมมติ Ascension เนาะเราได้ท็อป2ทีมมาแล้วของเทียร์2อ่ะในโซนบ้านเราอ่ะเขาก็จะไปรวมกับ12ทีมในแปซิฟิกแล้วแข่งกันไปแชมเปี้ยน Fengir holding the line there, giving a lot of space over so that Judge couldn't really do any damage. Very, very nice. ถ้ามาสู้กับเทียร์1แล้วชนะไปแชมเปี้ยนเลยนะสู้กับเทียร์1แล้วแพ้ก็ไม่ได้ไป But a little bit pacier there, where they're confident to keep taking space, keep scaling forward. That's what I want to see a little bit more of in the long run for AG. This looks like เพิ่งกดแรงมากูเล่น SV มี ไปถ่ายแล้วพอเหลือ4-1-3-1-2-1กูเอาให้หมดปัญหาเอากูเบรดกูผิดไม่จัดไม่ครับปล่อยมันไปเถอะเนี่ยเราชนะก็พอนะหีเรื่องเยอะเอาให้ก็ผิดไม่เอาให้ก็ผิดเดือน2-3เขายังไม่สู้เซฟจะสู้อย่างเดียวเลยไอเซฟอย่างเดียว See if they want to change up that idea because of that. Angel's going to be locked in over towards Elbow. Now Blast packing up over the top, looking for the kill here on a Baby Baby. It has to drop away. What? Overwhelmed, gets surrounded, Jogger at the same time, maintaining control over main. Going to be full flash, but gets the spot out. Swap back to the bucky, but it's going to be Fengir now. Previously dove forward, it's able to find two. The duelist of G2 eliminated. ไม่จริงครับเดมูนไม่จริงครับสเตจ1แข่งแต่รายการนี้ใช่ไหมใช่ครับหลังเดือนนึงThis would be a monstrous 2v3. ใช่คือมันก็ต้องแข่งหมดอ่ะเทียร์2อ่ะคือมันก็ต้องสู้สุดชีวิตถ้าจะไปอ่ะเกี่ยวผมนั้นอ่ะ Instantaneous with the kill. Convergent paths now at the ready, going to be considered. So both players going to be stunned on the corner and Balance strikes in, finds it. ยังไง Fengir looks for the ace clutch. อันนี้ตัวโหดปะตัวโหดปัก2ตัวบาอาโชว์ปะถึงเวลาฮีโร่แล้วเพื่อน Balance on the corner. Tagged up, Fengir still somehow completely untouched, but Trent will play him in, plant his feet, find the headshot, and G2 will find their way up to map point. เทียร์2คือแม่น้ำหนองชิมที่มาจากซีซั่นใช่ปะใช่ครับ Slammed in, great reactions from G2 as AG tries to make their big execute. แต่มันมาทำตอนที่เทียร์2ไหนทีมเลิกทำทีมหมดแล้วคือ stuns landing เพ on ราะ the ว่า Kira. ปีหน้าไม่มีระบบหลีกแล้วไงปีหน้ามันเปลี่ยนระบบอะไรเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับมันเลยทำได้ถูกไหม He was the one trying to bait and he gets the kill. Oh yeah. Not happy.
แต่ง่วงไหมไม่ง่วง He's doing so คิว much. Absolutely should have felt like he could have got that one ว่า over จ the บว่ะแช line. ท And now AG needs 6 rounds in a row. The pit now ที่บาเทีย blooming, 2ไม่มีโอกาส locking ไป off แชมป์ mid. จากแต้มเลย Jogamo ใช่ไหมใช่ rotating ครับ through the vent. ไปจากแต้มไม่ได้เลยครับเทีย2ไปได้แค่ท็อป 1-2 Force this position. แคปซูลรีออดออกแนวยกตอนแรกแรกดีไซน์การ์ดแต่ละทีมอย่างดีมา You ห would think ลั this ง would ๆ be ก็ a วาง tough มา round here. You're not going to be เขา able to ให้ get ผ that ลว่า mid control easily. You're ขั้ on น a ตอน weaker มันเยอะ buy as AG ถ้าให้ออกแบบกันเอง cosmic divide for retakes. ถ้าออกแบบแล้วไม่ผ่านไลออน First ก็ kill. ต้องออกแบบใหม่ต้องนี่ก็เลยจบปัญหาด้วยการกูทำเองแม่ง A huge chunk of your energy power taken away from you. Here at the same time, love to see him just try to get the grab on this orb, but Jogamo's right there on the พ other รุ่งนี้ side ใคร of หร that อ smoke. พรุ่งนี้สายล่างอ่ะ Just not safe คน enough ที่ for แพ้ him, อ่ะ so cannot จำ get คู่ไม่ได้ that เดี๋ยวไป showstopper ดูก่อน online quite just yet. Jump peek from Baby Bay, plays in Trenton Heaven, calls out. Sees GRQ, the kill to come through. Saturate the C's, the grab well. จะมีเจนแจนลีกแมวต้องมีแล้วแหละ Locked in position. ที The นี้ดูทรง pin จ now บไว้ละ blooming. Baby Bay quickly chasing forward into this one. เห็นขาบ้าง There's เห็น them on high. Trent to be taken down, but Baby Bay now finding Shrimp in exchange. เฮ้ย And เฮีย Jogamow มี takes a second from the realize it would seem like, but Kira gets Kuna found. It's going to be 13-6. G2 mopping the floor with AG on AG's map. Pick a คือ split. มีดอกอย่าง Yeah, คือยังไง just นะ in ครับ cruise ติด control for most of this. A few rounds here and there that AG showed some แผน life, ไม่ some มีเลย really เฮีย nice ไอ้เกีย stuff. เซตองเซต Overall อัพไม่มี defending เฮีย here, เลย but เลย not โด enough. น2-0นะคุณดูทรงอ่ะ Need a big อ๋อ reset, ซื้อ need มีด to ครบ shake รอบ off เอง that นะ first ไม่ได้ซื้อ map ครับ loss. Come in to this next ไม่ one ไม่ of ซื้อ this สกินถ้าแบบมัน even ไม่ถูกใจ stronger หรือ if วัด they ประสิทธิ do ภา not พ want to ไม่ fall ซื้อ to ละ the lower bracket very swiftly. But G2 off to a ripping start here in the playoffs. โอ้ไม่งโคตรเซ็งเลยดูท่าเดินมันดิดูท่าเดินก็รู้แล้วมันเซ็งจัดไอ้เหี้ยกูมาทำอะไรที่นี่พรุ่งนี้นอนไวดีแล้วครับนอนไวอ่ะนี่พรุ่งนี้เจนเทลเมดเจอ AG แล้วก็ BBL เจอฟูเรียกูให้ BBL กับ M8 นะพวกเนี้ยว่าอย่างนี้แล้วกัน BBL M8 จะดูเป็นแมตช์ดีง่ายกว่า อันนี้เหรอไม่จะได้ดูตารางไงเผื่อคนมันรู้จะได้ดูด้วยตารางมันเป็นยังไงไงเนี่ยประมาณนี้ไหนๆก็ถ้าจบไว้แล้วดูอีกแมตช์คงไม่เสียหายญาติปะ AG ตื่นสนามโนเวย์ครับผมพูดจริง 2-0 คน 2-0 ว่ะไม่ควรพลาด G2 นะครับเกมอะไรครับวาโลแรนต์ครับน้องชายกว่าจะรีระบบเกือบผูกขาดก็ที่ผ่านมาเขาอยากผูกขาดครับเขาเลยทำเพราะว่าการผูกขาดทำให้ทีมที่อยู่ในลีกมีความยั่งยืนงงไหมนอกลีกจะพูดว่าไม่สนใจก็ได้ประมาณนึงนะครับแต่นั่นแหละคือเขาอยากให้มันเป็นกีฬาจริงๆเขาอยากให้มันเป็นอาชีพจริงๆครับเขาเลยทำซึ่งไอเดียมันไม่ได้แย่แต่กูรู้สึกว่าวิธีการทำมันแย่ไปหน่อยว่ะแต่ไทยเป็นไทยได้อินเดียเดี๋ยวไปตลาดกันนะวันดีลวงหน้าครับวันดีครับผมเดินทางปลอดภัยครับไปนอนแล้วครับวันนี้รอดู F1 Race ของแรกของปีตอน 11 โมงจะไปครับ Enjoy ครับผมนอกหลีกแทบจะแรงมันก็นั่นแหละมันก็เป็นการตัดสินใจที่เขาทำมามันก็มีข้อดีแล้วข้อเสีย e-sport world ครับยังไงครับยังไม่รู้เหมือนกันครับมันยังไม่มีอะไรออกมาแบบแน่ชัดตอนนี้เราคนกูดมอร์นิ่งหรือคุณไนท์อ่ะก็น่ามอร์นิ่งอยู่นะเว้ย 4:30แล้วอ่ะมันถึงเวลาแล้วปะที่ต้องตื่นอ่ะเฮียส่วนปีนี้มันมี EWC กับ ENC มั้งปีเนี้ยแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะมันคัดเรื่องยังไง e-sport world cup กับ e-sport nation ครับแบบ ENC good morning ครับปีนี้มันมี2อย่างอ่ะก็เลยไม่รู้แหมหรือมันคืออันเดียวกันก็ไม่รู้อ่ะ
ไทยลีกมันดีต่อผู้เล่นฐานเงินเดือนอะไรแบบเป็นสัญญาที่แบบแน่นอะไรเงี้ยปัญหามันน้อยประมาณนึงใช่ไหมแล้วก็นั่นแหละนอกลีกก็ GG Bills ด้วยครับพี่นอนแล้วกูได้คามหนูมาเจอกันครับผมจีน1แต่งหมดยกเว้นบ้านเราหรอเนี่ยใช่หนองชิมให้อย่างโหดอ่ะจ้าวันที่9ผมไปสอบรรชรประธานแล้วอุ้ยสู้ๆกันน้องชายเป็นกำลังใจครับผมทำได้เหมือนAWC ปีนี้โรนัลโดมามอบถ้วยไหมเหรอว่าน่าจะอีกรอบปะวะไอ้เหี้ยมันตัดโคตรอลังจริงปีที่แล้วอ่ะตัดดีนะเว้ยมันดูดีอ่ะมันดูแบบมีของว่ะไอ้เหี้ยเปิดเพลงนานจุงข้อเสียของลีกจีนคือมันไม่เจอทีมหลายรูปแบบแต่อย่างเอเชียบ้านเราก็มีหลายประเทศปะปนกันไปเมกายุโรปก็เหมือนกันแผนมันก็เลยน้อยเพราะอาจจะสไตล์คล้ายกันจัสว่าไงเป็นไปได้ครับแล้วก็เขาเริ่มช้าด้วยครับ My initial reaction to be honest was that like I was pretty happy that they chose us. I mean let's be real, like I feel like of all the opponents, like I think there's a lot of like threats on the other side, so you know, but they're still very formidable. That's the thing. So while I was scouting, the more I was more impressed about like how strong they were in terms of their double dives and their skill, and just like we can't get caught out by Bangir. I think he's an impressive player. So in terms of expectations, I think our game plan worked really well in stifling and not giving them that many openings. And yeah, that's the result for map 1. Thank you for your honesty and not the PR answer. Thank you. Yeah, W ไหวอ่ะA strong start for G2 to open these playoffs. ก็นะครับผมรู้สึกว่ารู้สึกดีนะครับที่ AG เลือกเรานะครับถ้าเทียบกับอีก3ทีมที่เหลือเนี่ยก็รู้มือนะว่า AG น่าจะไม่หนักเท่าทีมอื่นๆครับไม่ได้บอกว่าเขากล้าแต่ก็บอกว่าน่าจะจับทางได้ง่ายสุดละกันนะครับผมแต่เขาเป็นทีมที่ดีแบบเขามีเปเยอร์ที่โหดเช่นแฟนเกียร์อะไรอย่างนี้เนาะคือเราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ตั้งใจเล่นนะครับไม่ใช่แบบไปลาวฟรีๆให้เขาอ่ะไม่งั้นแบบเพย์แบบแฟนเกียร์ก็สามารถพลิกเกมมาชนะเราได้นะครับแต่ส่วนตัวก็ดีใจกับ performance ของเพลเยอร์ทุกคนในทีมนะครับถือว่าเล่นได้ดีนั่นเองโค้ชจีดูเขาหน้าเหมือนคนเอเชียเลยใช่ครับเป็นคนเอเชียแต่เกิดที่อเมริกาHow many unforced mistakes were on the other side? I think that มาครั้งแรกเลยจีอ่ะ yes, they were able to find a lot of value even with but I don't think that they needed to break their heads. I like the fact that Josh wanted to put it like that. แต่เพื่อนในทีมบอกกูไม่ทำอะไรเลยเอาแต่แย่งคิวทั้งกูเหลือคนสุดท้ายของเราตลอดจีเลยแมนไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ50ตัวไม่ทำเลยกูก็ไม่รู้จะพูดเลยละเพื่อนมึงที่แบบน่าปิดตาเล่นเกมอ่ะกูดูตรงนะครับมิสเตอร์จอนBut I just cannot help but wonder if it would have been any other opponent if he would have been in this form. I like that double dash. จริงๆไม่มี FPS ปกติมากับตลอดเลยจริงนะแปลกนะมี FPS อ่ะ He floods into sight, he puts that refract and he goes back up into it. So punishing him a little bit on the site and then ready to catch the refract. I mean they've done the homework. ปีนี้ไม่ได้จริงใน good job of neutralizing them. So NT เลย G2 for a very dominant map one to be honest. Yeah, the game planning was solid. I like the early rounds where they were like embedding jaw ramp, baiting out that re-clear and then destroying them there. It was solid from หนองชิมโหดแต่มาตินไม่มีดรอปนะแบ่งจากก็บอกแล้วหนองชิมมันโหดมาตินก็โหดกูไม่บอกมาตินไม่โหดเลยแต่โหดอยู่คนเดียวมันไม่ไหวดิเพื่อนใช่ไหม Okay, so here you see the Viper. My ultimate's ready. Contact here, not snake biting early enough, and then also not cutting behind the wall. They need a bit more respect. ถ้าวาโลระบบการแข่งแบบเป็น CS ทุกทีมคงรวยกันหูตาแตกทัวล้วนๆจะเล็กใหญ่สำคัญหมดเหมือนเล่นบอลถ้วยไม่ใช่ทีมเอเชียไม่รวยอยู่ดีครับคือทีม CS ทุกวันนี้รวยเพราะเว็บครับแค่นั้นเลยพูดจริงเราเลยไม่มี CS เลยครับทีมบ้านเราอ่ะบ้านเราเลยเขาเจอ CS คือ0ครับแต่เป็นคนเริ่มจาก CS นะเว้ยดูทุกทัวร์ไม่เคยมีเพลเยอร์ไทยทำมีก็น้อยแบบน้อยนานๆทีแบบของเล่อะคือคุณเซียนมาจากตรงนั้นนะครับซึ่งกฎหมายบ้านเรามันไม่ได้ครับแบบไม่ใช่แค่บ้านเราอะโซนบ้านเราเลยอะG2 JJazต้องมาแล้วหรอโอ้ถ้าเขาเอานะของจริงอะจิตจุดบอกเลย
มันรันด้วยเว็บหมด FA ไม่เคยเจอแดมบินีออนเฉยๆซุยแฟตแต่ซุยแฟตกูบอกซุยแฟตเนี่ยเป็นคนเริ่มเลยนะเว้ยเล่นยืนปั๊บแบบจริงๆจังๆอ่ะโหทำไมมันแหลกวะเจจูซื้อแล้วสวยจัดอ่ะอยากรู้ว่าเล่น G2 ทำไม想要问到1D101教练的就是你们当时选择 G2 的时候，你们会怎样去分析对方的弱点？包括说今天整体打完之后，你会有什么跟你的预期有些冲突不一样？我觉得其实不管选谁吧，都很难打嘛，因为我们第一次参加这种大赛，经验上很欠缺。G2 相比较就是让他们打不能犯错误，一旦有一些低级的失误，他们就会抓住。然后把他们这种优势扩大，其实我们也做了很多针对，包括他们手上怎么打，我们防守可能有些对方怎么打了，然后失去了一些我们自己的东西，而且就是感觉就是第一张地图大家都很紧，完全没有发挥出来该有的枪法，而且一些回防的细节做的也不是特别好，丢了关键残局，然后这个滚雪球上来，然后对。I gotta say, all the teams who qualify for the playoff, for the elimination, they're a super experienced team. But for us, I think we are kind of lack of the experience, especially on the global stage. So, I mean, in the 4 teams, maybe 3 teams, why we pick G2 is, I think their play super structured, so we cannot make that kind of mistakes when we face them. If we made a really small mistake, they're just gonna punish us really hard. And today we watched a lot of like the VODs of G2, and we tried to analyze them a lot, and I think the strategy that's tailored to G2 is pretty solid. But I mean, on the defense side, on the defender side, we just focused on them too much instead of focus on ourselves. So we just forgot our game plan, our game style in that case, and we just kind of like nervous also. So that's why we lost map 1. Hopefully we can play good on map 2. Yeah, map 2 you be yourself. All game. โอ้ยเขาตัดเลยเขาตัด An insightful answer there from their coach. He's crediting not only ไอ้ยังไม่ตอบยาวเกินที่จะตัดแม่งเลยตัดอีเหี้ยเอ้ยเห็นครีเอเตอร์หลายคนไปไลฟ์แบบนั้นมันต้องไล่ออดเชิญครับมันถึงจะได้ไปครับคือเขาเชิญก็ได้ไปครับปีที่แล้วจะก็ไปญี่ปุ่นนะมันก็แล้วแต่ปีอะไรเงี้ยทุกคนครับแล้วใครจะกระตุกไปนอนล่ะกุ๊กแรงทั้งวันปวดยิงจนปวดตาล่ะอย่างน้อยแพ้ไป5 ตาชนะเยอะกว่าก็คุ้มหลังแล้วก็อย่าลืมกดอันซับกดดิสไลค์กดรีพอร์ตที่ไอจัสหน้า90อายุ100 ปีด้วยนะครับไม่ใช่นะครับคุณครับเป็นจอนคุณได้นะW Man คุณได้เบอร์ I actually think Harbor on this map looks really strong. Valen was playing it beautifully. เปิดโหวตด้วยนะลืมเพราะว่าลืมอะไรใครชนะแมป2ครับวันนี้Harborว่ะคุยพี่เชียร์ใคร G2 ครับ But he was actually he had some all right rounds on split. He was getting pressure a couple times and coming up big in backup positions. I really hope that now that now all gamers has the chance to start on the attack and dictate the tempo. 4,000 8,000มันต่างกันยังไงไม่ต่างอะไรหรอกแต่ 8,000 กินแบตเยอะจัดอ่ะกินสเปคด้วย And I think that now that they're starting on the attack, they have the chance to set their own pace, especially with the Harbor, especially with the new things that they're going to implement. Well, a new composition changing into G2 style. Is that what it takes for all gamers to turn it around? Or is the tier gap real? And a quick 2-0 for G2. มันลบไงอ่ะ Into Abyss with Achilles and Paperpin. โอเคตาแปะกี่เมาไม่แปะ Here we go, AG needing to rebound as we go into Abyss, but as the was just highlighting, there is this big comp change as we're going to have a Harbor v Harbor for the first time. Yeah, that is pretty interesting. TRX ได้แชมป์ในเว็บเด้งละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูรูนะว่ามึงทำอะไรที่บ้านกูทำอะไรที่บ้านไหนบอกกูสิ Out of the veto against the composition that G2 runs, you're not going to find necessarily huge value out of an interceptor, things like that, and frankly, AG struggled a bit on this map, so maybe a change up is exactly what the doctor ordered. คุณรู้นะมีสีอะไรเฟี้ยวสุดอะสีม่วง Step up here behind พิจารณาว่าปาร์ตี้ต้องขอไลออดคำถามคือขอใครเป็นตัวกลางในการเดินเรื่องครับโอ้มันบอกกันไม่ได้ครับคือโอซีอ่ะจะขอโทษเลยนะส่วนใหญ่เขาจะติดต่อเราเองครับผม Players on the backside like AU1, like Kira,
I think really need to be มาทุกคน stepping up in that second line and that back line แมป2คู่2ครับ So far the pistols have been elusive. แมปนี้จีทูเรื่องนะฮาร์เบอร์ด้วยกันว่ะ Off the rip, just going to be a drone forward, scouting out a main. Trent, the only one really at home here on this site. Doesn't look like he has been spotted, but smoke now blooming. Spike getting ready to be rotated in. I think you're still a world away. Doesn't have a big threat, but it looks like there's just going to be some pressure. Grab up that orb, try to fast track that harbor ult. ไม่หรอกไม่รู้สึกอะไรหรอก Meanwhile, triple presence from G2 in mid. They're trying to check to see if there's been any fast rotations. They're getting a little bit of a response, so it's going to pause up, set Kira into mid here. Try to watch for those rotations, watch for any lurks as best as he can. ไม่รู้เหมือนกันเลยครับต้องเขียนอะไรไหมนี่พี่จันไม่ชัวร์เลยครับ Setting up this star. เรื่องหัวข้อมิว As the rotations start to come through, double walk down. Talking about watching for this and collecting the elimination. It's going to be Kira taken out. Player advantage and Spike gets ใช่ครับ planted. ขายมาราคาตกรัวๆทีมันไม่ได้วันนาชาติ Thank you. Rotating up top, gets the dig there on Juggermo, has the finisher, but Trent quickly trades it back. Maintains the player advantage. As yep, explosion of death. Trent with a second and Baby with two of his own. Another pistol in the hands of G2, another opening round. คุณนะครับ Yeah, and again, it's just really good methodical stuff from G2. They're finding the player that's looking for the lurk. They deal with that. They can set up for their execute pretty safely behind Valen's High Tide. Even though they lose Jog, which still gets the relay bolt out in time. Again, the follow-up right there from Trent to immediately deal with Fengir. And then it's just Baby Bang from up on high. Doing a really nice job. Valen came in today. I could see he was pumped up, walking on the stage. He was clapping. He was hyping up the crowd. มันไม่เกี่ยวกับการไม่รายได้ครับไม่เกี่ยวครับมันขึ้นอยู่กับไลออนอย่างเดียวครับเขาเป็นคนจิ้มคำน้องชายเข้าใจตรงนี้นะทำไม AG ไม่ค่อยคมเลยว่าแมนมันไม่ใช่ไม่คมอ่ะแผนมันดิบทุกอย่างอ่ะตอนเนี้ยเมื่อกี้มันได้ A แล้วมันวิ่งกับ B ไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิ This opening shock dart, not going to find any purchase. Just be the grab of the orb. ตอนนี้จีนได้0แบบอยู่ไหมครับน่าใช่นะครับ Fengir did grab a ghost. You do ขาย have a มา bandit พร้อม for ลายเซ็น anyone, เจแจปก so ติ 5,000 มีลายเซ็นเหลือ 3,000 extra oomph here ดีอยู่นะ on เนาะ this eco. Recon out, just going to be a back pedal from Baby Bang. Put up some space with that Marshall. The same time, ping reveal onto one. Little snap back. Break of that cove. Now the push forward with the plant getting ready to come through. Nebula's dropping it backside. Jog him out into the open there for a brief little moment. Spots out multiple players. And once again, seems to be the sacrificial lamb, but not be able to find another kill. Fengir will fall. Baby Bang eventually overwhelmed. But we've just traded places. The two remaining players and out just the one. Completely shifted away from where the spike had been planted. Kira with this Marshall. Ooh. Quick scope for the headshot, but cannot stop the defuse. Oh, I looking for a little bit more damage. As Trent goes up and over the top, he's looking for that kill, and eventually will be able to find it. The two players surviving, some decent damage found here for AG. But it is a 2-0 start for G2 once again. Yeah, just their decision to be a little bit more aggressive. Try to catch D2 a bit off guard. Works pretty well. ไอ้จันน่าพลาดกูไม่พลาดครับกูแค่ไม่อ่านออกเสียงนะครับ front of the door. Just set up some crossfires of their own. That's โอเคจัด nice ไป shot from Kira. Give him that for sure. But at the end of the day, it is going to be G2. Bulldog, couple stingers, not much able to be carried over into this bonus. So good opportunity here for AG to get on the board again. Look at this silent right of the rope. Jogamo immediately storming down mid. Two players alongside him. A lot of control, but seemingly anticipated as Kira plays back over towards the spawn. Same setup on the recon, getting ready to fly. Trent alone at backside for now. Kira looking to try to hold this angle. Jogamo going to be caught off guard. Does strike, but now the other two players well aware of his position. He's going to be rerouted. Just right on the side as they try to find the surround on him. And there's the stun coming through. Valen able to collect it. AU1 similarly going to be taken down. And suddenly the player advantage is there for G2 as they look to convert another bonus at the start of the map. Watch GRQ. Could go for the backstab through heaven. Playing it patiently for now. Good damage dealt onto Baby Bang. Fengir looking to try to confirm that kill, but Valen with it recovered Phantom is going to have it, and they're just diffusing it all the while. It's a MasterCard thrifty. ไปเดี๋ยวนะ3-0ไอ้เหี้ยก็เลยขึ้นมาโทษว่ะ take everything away. Shrimp will be able to ทีเหลือที survive. เดียวไหมทีเดียวครับ It's another 3-0 start for แข่งนี้ใส่หัวต่อการเล่นเดียวไหมไม่อะมันส่วนตัวมากกว่า
play คู่ที่แล้วใครชนะ NRG ครับผม history. It's just a great utilization of the storm surge there by Valen. Oh my God, Baby Bay. Let's go. That's what I like to see. Oh no fake. Nice shot with the Sheriff. Yeah, I mean, AG wants to get so aggressive in towards security and. NRG ที่บอกรีบจบรีบกลับเว้ย Like the way they're using the cove to block off ropes when they go in onto the โอ้โห site. เชื่อกูว่ามันจะไม่เช็คด้วยเว้ย Here's another change up. G2 haven't played this early aggression outside of A-Main, but it's going to be Chocobo take it down. So solid kill found. Now Baby gone as well. Looking for thrifty of their own. AG. No or no? Two-player advantage already established. And now, expounded upon, Valen has fallen. Saturate into the back. Wait, what? Now to win this? To take down Trent. Now it is just Lee with an outlaw in hand. Okay, man. Kill anybody that he's managed to connect with, but I'm not sure if he's เป็นน้อยพี่วันนี้ครับน้องชาย This little setup, this trap attempt พี่ from จะไลฟ์ G2 กี่ช่องทาง does ครับบ้าน not เด็ก really บ้าน work ม่ว out ง in their ครับ favor whatsoever. ลิงก์หน้าโปรไฟล์เด็ก No. Trying to show a different look, and it just gets ได้ dissected. อีกคู่เฉย Having some of those short-range weaponries to deal with the Neon. Swing around the back. And two snappy shots. Leaf will take that every day. Now has the weapon upgrade. Try to find a little bit more damage, but the exits are going to be there. Mid. Well, being watched as well. Kira. ไม่กูบอกให้นายบ้านฟ้านะ Make sure that he ใคร doesn't มา carry ที่หลัง that มันไม่ weaponry เห็นแชท over. เอาไว้ไม่ใช่หรอ So อย่าลืม AG นะ this time a lot earlier. Get themselves on the board. งงไหมบ้านดำไม่ไลฟ์หรอบ้านบ้านดำด้วย Just winning a fight here. Kind of playing a little บ้านฟ้าด้วย anti-Neon. โอ้โหไอ้เหี้ยมันได้ว่ะ Then Fengir. แม่เขาถึงเอาฮาร์เบอร์มาเป็นสโมคตัวที่สองครับมันกินพื้นที่ได้เยอะครับแล้วก็คุมสโมคได้มากกว่าไวเปอร์ไงไวเปอร์คือเราเซตปุ๊บจบใช่ป่ะแต่ฮาร์เบอร์พอมีอีกหนึ่งลูกพร้อมกับ That's probably a nice confidence booster. You're also going to have a couple ults now ไอ้ for AG. ปลายแล้วก็อันติ You're going to have the Harbor ult. You're going to have the Astra ult. แต่สตรีมซุปด้วย From that Hunter's มี Fury สั as ญ well ญา as the ซุปด้วย dimensional ไง drift. A lot to try to work with here. วันไหนฉันสตรีมซูปอ่ะมากันได้นะเพราะฉันมีแจก Battle Pass ด้วยนะ Set execute off that reckoning. Up and over the top, looking for that stun back sight. Dash across, Baby Bay, sitting towards connector. ฉันไม่อ่านแชทบ้านม่วงอ่าน It's brought to bear, and Baby Bay does get tagged down. 30 HP remaining on him. So we have the corner. JRQ going to be losing his life, but Leaf is going to be traded out. Fengir. เฮ้ยเอบีบีเนียนจัดอ่ะ Wall falling, the flank noted. Baby Bay does manage to find the one, but AU1 trades it right back. Advantage maintained. This Cosmic Divide as well just looks to lock them out of this sight. AG know just how desperately they need these round wins early. Stun avoided, the recon gonna be cleared. The swing out of the smoke, Trent to his demise, and now Valen gonna be spotted as well. เฮ้ยโดนไม่ได้แชทเอาดิ Out of the wall, but it will be fading here shortly. 3 bullets in hand. AU1 unable to find it. Valen now trying to play this one out. He can just Fury still available, but there's the grab to start it. So you're not going to be getting that Sova ult out, it would seem. Shrimp will go ahead and confirm that he is not on the defuse. He hears Kira around the back, I believe, but will still get caught. And AG. ที่เอาตกรอบไปแล้วเสียดายเวเปอร์โป้ 2 อ่ะ rounds ตึ in ง a เลยเนี่ย row. One away from tying it up. Looking very alive and well so far here on Abyss. Yeah, they're dealing really quickly with some of these ทำไม tricky เวเลนิ plays ยม that ใน G2's แข่งไม่เหมือน trying ใน to แรง bring หรอก in. ครับ They use the high เพราะว่า tide there เพื่อน to ผม try to ช่วย set ครั up บในแข่ง Leaf อ่ะ to push ในแรง through. ไม่ And มี he's ใคร only ช่วย gonna ใน get แรง one มีแต่คนเบ before ส Fengir ไอ้ reacts. เหี้ย So that's really nice play from him. Kira watching for that lurk. This is really well thought out stuff. Really well game planned เพนนี่ทีมเลยเพน for นี่ all gamers. ทีละบ้านทีมอ่ะ They're starting to get a grip onto their nerves, onto this match, although you're going to have a ton of ultimates for G2. AG ทีมอะไรเหรอทีมจีนครับออโต้ They could throw at you, in ก็ particular, จะชอบเบส Job's จะไม่เบส overdrive. Something แต่ you'd เล่นแบบ love to เปิด avoid ให้เพื่อน if possible. Fengir sitting on his ult. Shrimp hit that Hunter's Fury as well. ยังไงก็ 2-0 ใช่ไหมโคเคน Double dash ควรเนาะ JRQ just going to be a quick ซี refract นาย back. ซีนายมีเพนนี่อยู่เหรอวะ See anything. คือเอาจริงมันไม่ได้ดูซีนายมานานจนกูลืมแล้วว่ะ That mid door going to be broken, but it's going to be a silent drift away here from AG. Able to avoid this trap setup once again from G2 as they had the quad stack on A. เฮ้ยจีนหน่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอา Like this a เดี๋ยวมัน lot. คัมแบ็กไม่เอา Oh, and even using the drift over here. เอาจีทูนี่แหละให้จบ Get a little bit extra info just to make sure that B's ๆซา gonna มี be a เบร little ขนาดเล่น safer. เซนยังคนแรกเลยจริงครับ Lucky of Leafs พูด to ถูก worry about. Valen- or ผมคือดวลลิ้นในจิตใจอ่ะ Just staying tucked away. The สโมก Nebula นี่สโมกว่ะ bloomed there as well. The swing of the corner. โอ้โห and it's just a ลีฟยิง bit อย่างนี้ off.
clip it into the shoulder, not finding center mass. Kira able to stay alive, the spike now planted. Felt like that Bucky is the real win condition and trying to pull off a thrifty. Smoke now going to be falling. GRQ up over the top of the Raptors, able to find a quick China Emmer, bro. A second elimination. That's the overdrive loss as well. Jogamo had pulled the trigger ฝึก on เล่น that ตัวไหน one. แบกได้เหรอเล่นพวกแบบเลน่าเลเจ็ด Big Bay around the back. ไซเฟอร์ Nice little clean one tap. เดินแรมก็เดินหลังอ่ะเลือกเอา Not อ่ะ gonna be able to find anything more. The warning shots ringing out. Now you won. Positioned here in mid. Creeping forward, it's just going to be a frantic spray and pray. Cleans him up at AG. Tie it up at 3-3. Okay. Starting to do some nice stuff on the map. Really being cautious about where the players are, making sure they've got good information before they really commit to anything. Using that drift, they invest a couple ultimates in this round against Nico just to make sure it goes. And anybody who watches China knows that ecos can be problematic for teams in that region. Sure. So you want to make ฝึก sure เล่นผมว่าได้อ that ยู่ you're แล้วเพราะ not แฟนจริ giving งๆฮะ any extra opportunities over นี่ออน towards ก็ได้เอาจริงๆ G2. เขาก็แบ่ง Baby นะ is going to ใช่ have ไหม that up though. We know what he can do with it. He's put up some highlight reel performances with it over in Americas. They're going to take some mid control here. They like to get Fangir up in towards vents a lot of times on some of these attack rounds. Try to see if they can create some extra pressure that way. For now, just looking for that response. And Baby Bay's getting really aggressive over here. พี่กินล่าง All the way forward. Here's the drone. We'll just clear that one. Sending out the warning shot, letting him know that the operator is here. แบ่งหมดท่าเบสมันทำได้หมดอ่ะ Picking up the spike might just look to try to play into it. Well, I think they feel like, okay, well, that op's probably on its own. We have ไม่คือเขาใจะไม่แชท Harbor, อ่ะ we have some good สุด util ท้ายอะ that ถ้า we มึง need เบ to สเพื่อน clear ก็ it. จริงใช่ป่ะแต่ถ้ามึงเอาลาวให้เพื่อน มึงชนะให้เพื่อนอ่ะ Jogamo once again. ก็ทำไปเถอะถ้าแบบอีก4ตัวมันไม่ไหวอ่ะใช่ไหมกูไม่รู้ว่ากูคิดอย่างนั้นนะกดแรงมาถ้า4ตัวมันไม่ไหวอ่ะ From Baby Bait looking for the catch. We'll Yeah, get on to a Baby couple Bait. players who swiftly do make their exits. That has them held back here for the moment. Spot time. Re-swing in. Recon for backside at the ready. Trent not going to be in a position to try to clear this one, it would seem. There's the concuss. Quick little dash away. Still going to be tagged up, and Baby Bay going to be taken down. Shrimp. Johnny on the spot with a Hunter's Fury. การอัพแชมเปี้ยนสกินนะครับ2,021คือ the best Placing that plant, but now can be committed to. As the smoke fades. Spot on the one. Trent looking for the kills. Able to find Fangir. ใต้ตีนน้อง A hell of a lot more. The quick มัน drop ไม่โดน down. อันติฮาร์เบอร์ได้ไงวะ Trent wins that out. AU1 should have had a dead to right. So now the Cosmic Divide is going to be called in as well. The post plant util being dumped. Trent, however, still holding his ground. Finds a third. Cannot get the fourth. The jump forward. The shorty. ดีกู cover บ่ As Fallon and Leaf find one apiece. What a play from Trent. From the top ropes, Fangir there, left out to dry. Nobody's watching that as he's trying to back away. ดีทูไม่ทำ And หรอก then Trent drops down. They use the Reckoning even there to clear some space. And oh, poor AU1 just can't adjust in time. Trent with 3, Fallon covering. That's a big one for G2 because it felt like AG was going to be the ones getting up to 4 and taking the lead. That's heavy investments as well. Pretty much from both sides when it comes down to the ultimates, but Trent's still one charge away from now having that Hunter's Fury online again, so G2, that ult economy swung back towards their favor. Fangir now. 2023 the best no way Walk down. I like the first one the most For the jack. We'll just make a quick exit to Valen, unable to find the punish. Yeah, Valen trying to gain a little bit of space, but again, AG's done a mostly really nice job of covering these lurks, covering their flanks, making sure that any space that G2 is trying to take is dealt with, especially in the early ดีดูยังเบรกไปเลยไม่ไหวแล้วก็หนองชิปจะเหลือหรอกลัวไม่เหลือว่ะ Orb grab into orb grab for AU1. วันนี้พี่เกมจะแต่งไหมเนี่ยคู่นี้ no way right Reckoning again. He's one away. He just let it loose a couple rounds ago. ตรงไหนแบ็กไซด์อ่ะ Could get it again. He's got spike in hand too, so they might, if they can get to it, they're gonna have it for post plant. Look at Kira, he's so ready for this. Oh no, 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 no! Right in the Astro Form for the God. worst time. No! Unable to find that second kill, but no, does get it eventually, but this time on the shrimp. The push forward, Fangir now going to be falling. Jogama with that bulldog. ไม่แก่สุดนะแก่สุดนะ Pushing forward. Pop with the shorty as well. Spamming out these shots, He trying to can't scare wait, them he away. As the smoke dissipates, he once again catches a glimpse, and AU1 catches a headshot.
ถ้ามันยิง4 ตัวขึ้นมานี่ได้นะเว้ย W เลยนะเว้ย just tuck away. Can he try to hold on to the weapon? It's a 1v4 with 15 seconds. There's no way to win this, but can he retain this gun? ไม่สูสีจังเราเปลี่ยนฝั่งก็ไม่สูสีแล้วรอด So they're gonna corral him. Flanks back for one. Baby Bay getting ready to come แต่ถ้าเอา around ใน the ที flank. 1ก็เจสซี่วาสเนาะ Reading it well. Finds another. เยอะสุด But Leap eventually will be able to flush him out with the wall bang shots. มาเตอร์โตเกียวนะเวลาดีสำหรับคนไทยไหมใช่ครับ Now they stretch the lead. โตเกียวแบงคอกอะ the base of the base Oh, it's a backbreaker. Oh, Kira. This is. เทียมาเตอร์ต่อไปก็ทรมานมาเตอร์ลอนดอนนะแชท He's 8-6, but that เวลา right กี่ there โมง is วะ a ลอนดอน brutal ห่าง death จากเรา to เท่าไหร่วะ take. And that just gives so much extra room for G2 maneuver, so much confidence to just press their advantage. JJaz 3-2นี่ไม่จริงนะครับ Oh นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ no. นี่ไม่ใช่ That's gonna get the time Time out out for ดีกว่า AG. Oh man. ลอนดอนไม่ห่างเท่าไอ้นี่หรอไม่ห่างเท่าไอ้ซานติอาโกหรอ Stretch that lead by 2 rounds อย่างไร again. ปีนี้ก็มีเซี่ยงไฮ้อะแชมเปี้ยนอะเนาะ ได้อยู่ Time out for AG. Master Shanghai Mention it. This attacker side, kind of where they've been having their struggles. So the more that they can get here, the better setup they're going to be. The potential to try to close this one out, but you start letting G2 run away with the map. We saw exactly what happened on Split earlier. Yeah. I mean, it is a different comp as well, so there is kind Yeah. of that extra oomph behind it with the harbor. It feels like, you know, even though there's a harbor on the other side too, you're still able to kind of cut up the map a little bit more than you could, you know, with just running an Astra and a Vito in there. So I think, you know, you're going to see this attacker side be just naturally a little bit stronger behind that. โอ้ยคู่แรกผม Still, ตอนแรก there's been a NRG couple แล้วก็ไปดู rounds พี here เกม that ผ are ม just แล้ว BBL heartbreaking for ก็ย้ายไป AG. They BBL should've ว่า won. เว้ยถ้าอยู่ NRG ตั้งแต่เริ่มก็ถูกแล้วไอ้เหี้ย Sticks แต่ on พี a เกมไม่ couple ตึก BBL defuses, some ดอก rounds where they actually do some nice stuff and have some good เว้ยเอ้ยพูด you แล้ว know, เศร้าอ่ะ macro plans in terms of getting to a plant, getting into some ขอให้ post ได้ปี plans, หน้า but แชมเปี้ยนจิตตัวเนี่ย they ดู haven't เรา been able to ขอบคุณ convert ครับหวังว่าจะได้ไปกันนะ as often as I'm sure they'd like. Look at G2. They're playing อยากไปถ่ายวอล์กอยากไปIL ให้แชทดูอะไรเงี้ย anti-mid positioning here, but early coves from both teams. You can just figure out what's going on. This high tide so fast again. พี่ซื้อหมูปิ้งมาน้องตะกี้หมดจะไม่กินได้ไม่ต้องกินเลยร้อนๆอ่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณที่สนับสนุนเว็บ BK8 นะครับ มึงเอาอีกเลยเฮียมันไม่ใช่นะครับไม่มีนะครับ เมื่อวานที่จะเล่นแตกไปเยอะมาก You want Oh, that one, find one. Leaf looking for that transfer, cannot find it. Ends up getting taken down. Stun going to be connected. They're going to find that fadeaway shot right before the trade out comes in. So only a 2v2. The spike now drops right in front of Baby Bay, who is low on HP. The drone to try to scalp. Eventually cleared. Benvir does get tagged by this, and Baby Bay wants to scale off of that. The smoke falling. Does manage to catch him, but now a 1v1. The Cosmic Divide going to be committed here. ขอให้ได้ลอนดอน7 ชั่วโมงมาซานติอาโก10 ชั่วโมง Recon ก็คือถ้างั้น Trent ก็เริ่มดูแข่ง4 ทุ่มอย่างนี้ใช่ไหม Might just find the timing. 30 seconds left. Pushing out around the back, jumps up on top of the box. Can you lose spam every game in any map? Yes sir ครับ Wall will fall. ได้หมดเลยครับ Trent disconnects back over towards that connector. As Hunter's Fury. Here's position. He could basically be anywhere. Like you said, the Hunter's Fury is online. Taps it, trying to see if he can get that util out, but Trent not biting. Plays it slow, plays it wisely. Let's go. And gives G2 the round หน้าเหมือนตอนดู EMA เนาะได้อยู่ไม่แย่ Really like the decision making here from G2. Knowing that Reckoning was available, they just give up that space where it would have hit. They just play back a jog. That is good. If he doesn't get that, who knows? Right. I also like Baby Bay's decision to push off of that information to get from the drone. Knowing he needs to get one. He's got a fist pump from Valen. That was a big one from Trent. Played that so well. Knew that Hunter's Fury was going to be in the back of his opponent's mind. Played a little bit further forward. Shock Dart connects. GRQ. It's tagged up a bit. Here we go. Kira into the vents, and Trent's just leaving. Still has the safety of the door there, so just going back to kind of that similar style. Once again, just giving up the space, but Trent now could get pounced on very quickly. Stinger through the door from Kira. เมกาอีเมแปซิฟิกวันเดียวกันเราเคยทำมาแล้วเนาะ There it is. Looking to try to run him down, but it resets the aim, and Trent
Oh my god, what is that, bro? Just so snappy Hello? with the readjustment. Finds the headshot, gets that punish. Swing of the corner, Baby Bay has the outlaw. Has คุณ Bang เปิด get จัด dead เรีย on กว่า the คู่ floor. นี้รู้มือไม่เบบี้เบย์มาจีทูมันยืนดู Now เท้า just the forward. Leap will get picked apart. Shorty finding value. AU1 going to be stunned up, but sends out a stun of his own. But Balance still able to hound him down. Swings the corner. Weapon scooped up. GRQ needing to do it all, and he cannot. 3 left alive. Now G2 march on 7-3. ถ้าไหนไม่ป่วยผมว่า BLG ทำให้ลีกจีนเข้าโอ้ผมไม่ได้ดูเลยลีกจีนอ่ะผมไม่รู้ว่าไหนป่วย retake style that G2's been แต่ดู implementing. ช้านะหมายความว่าไงครับ Been แต่เนี่ย working really well, but again, it's just kind of in some of these เบ individual บี้เบย์อยู่ทีมไหน moments มาก่อนเขาเป็นนักพากย์มาก่อน where ครับ the caliber of player of G2 is just a little bit เขาอายุ better, 30 a little ของจริ bit งไหมของจริง steadier because of เบบี้ their เบย์อะ experience on stage. And this Trent again 30 ของจริงนะ is able to win out a fight. He absolutely should not. เชื่อใครครับ G2 ครับ Kira here just, sometimes the stinger be a little เป็น wild. อะไรมาก่อนนะภาค Has the back เคยแข่งโอวอต Yeah. เกือบกี่ปีอะ10 ปีที่แล้ว Brutal one. We already saw the แล้วก็มาแข่ง frustration วาโล after dropping ตอนมันเปิด the เกม 1v1 ปี in แร the ก previous แล้วก็ไป round. เป็นนักพากย์3 ปีครับ Gotta expect that is just multiply that frustration จีนจะดู significantly. ให้พี่พลใช่ด้วยเอส Sure, เก and ลี่ now you're into some pretty good ult cycles for G2. Still have the convergent path. แค่เคยอยู่เฟสแคนปีแรกอะ จัสเคยเล่นวงบุลลี่ไหมหน้าเบบี้เบย์อย่าง Try เห to มือน get ตัว him ละคร posted up เอ into ง mid, but a bit of back and forth ไอ้เหี้ยมันก็ได้อยู่นะ considering this mid push. And ไอ้เอ้ย GRQ he's pinched though, but he's เปิด he's นะ got เว้ย backup. ในกิมบุลลี่อะ They watch it for it though, and he's going to be winning it. Trying to descend on the waylay, hope for a bit of a hero play there, but it ends up going awry for AG. Bangir similarly tagged down the 26 before he was able to gate crash out. And แต่ that's ก็ your มา ult, เป็นนักพากย์ man. ได้ใช่ไหมคิด In ถึ a งกัน buy นาน round, in a rifle round. เรื่องแค่มันพิมพ์บัฟกันได้ไหมไม่ได้พิมพ์แล้วหน้าโดนไอ้นี่ครับ For now โดน though, อาพีแทนใครยังไม่รู้เลยแต่คือมันโดนเด้งไปหลายคนแล้วอะ Gonna be looking for what seems like a คนไหนอดีตโอวอต or just the call เอ over อ the ไอ้เนี่ยไอ้เวเล่อะเบบี้เบย์อะ Meanwhile, Jogamo เฮ้ย here to โอ้ try โห to จอบอก intercept. หวานเจี๊ยบ Trip นี่ gonna be ไง caught. สัตว์ Relay หวาน bolt เจี๊ยบ has the enemy harbor เรื่อง locked ต่อ away. แล้วบิ๊กซิกเซเว่นเหมือนจะห้ามพิมพ์ Protecting เลย the มั้ง members of AG. นอกจากจบเกม Jogamo อะ already dropping down, getting himself slotted in. Overdrive popped. He is on the hunt, on the prowl, and he has found What Kira. the fuck Just doesn't know what hit him, and now AG คือ there. แล้วพี่ชายเดี๋ยวบางวันคู่แรกเป็นไง NRG ครับ 2-1 อันนี้คู่2เป็น2บางวัน Nobody would to work with a 2v5. แล้วจัดเป็นอะไรมาก่อนเนาะจัดเป็นบางไข่ถั่วมาก่อนครับ Once again, advancing โดนดู up ดี to ๆวันดี eight. คืนดีขาย Once ถั่วได้ again, คอม gonna be looking for that 9-3 dominance in the opening half. ผมยังจำรูปได้อยู่เลยจ้าดูแข่งเสร็จ On split. เช้านอนแล้วมาดูแข่งต่ออีกตอนนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้จริง Looking pretty damn good มันก็ for มัน them. นะไอ้เหี้ยทุก Kill ที on ทุ the กที lead. Shrug that off. Last round in the half. It's just a good hard read, frankly, from G2 on this round. They have 4 players posted at top mid. แฟนมึงใครเอามาคุยซิแฟนมึงเห็นหน้ากูเป็นถั่วจริงเหรอ ไม่ใช่ละอันนี้กูไม่ใช่ละครับ อันนี้มึงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มึงบูลลี่กูเนี่ย staring him down. Oh, here we go. แต่น้องตาดูทีมแข่งจริงๆก็อย่างนะแบบทีมที่แบบไม่มีเหลี่ยมอ่ะแต่เขาโปรอยู่ประมาณนึงครับ All of ก็เลย them ไม่ได้ that จอย with the saturate. Potentially lob. Then if he goes for the double dash, and the Hunter's Fury is well available for Trent. Waiting for the setup. The recon going to go bouncing forward. There's the convergent pass. Looking for the trap here. What the now the Hunter's fuck? Fury in, but it's going to be Oh my god! Tearing apart 3. Gets traded up, baby. They caught up in the ult. It has to refract out the safety. What a shit show, man. In the blink of an eye, everyone alongside GRQ has evaporated, snapped out of existence. ไหวปะ What a setup from นี่จริงเมื่อไหร่ G2. จะ They get their รถสล็อต 9-3 ทำเป็นไปไม่ได้ครับ ลองรถดีรายได้รถ เป็นมึงอยากรายได้รถไปน่ะไม่มีวัน Took ค him รับ a little อย่าหวัง bit, felt a little bit shaky for the first มันเป็น half. ธุรกิจน้อง Since then, it has been all G2. การแข่งขันก็จริงแต่สุดท้าย They're looking clean, they're looking merciless, and AG are มันคือ looking ธุร out กิจ of อะ sorts and out of ลีก ideas. จีนหา They รายได้ need ได้ to ให้ get เย it อะสุดให้ร together. อดอะ So we go to the halftime break. We'll see if they can rally back in a คน second. ดูกันไป10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแค่ประเทศเดียวอะเฮ้ยยอมไป
เน้นยิงไม่เน้นแผนทั้งพีทีทั้งโมบายดิจีนเข้าให้สุดอะไม่สนุกเลยดูทีมจีนคิดถึงพูบจัดอะคิดถึงซุยแฟดอะซุยแฟดตัวบีแมปบุกแต่กันได้ก้าวเว้ยนี่ใครเนี่ยแชทเฮ้ยมิกซ์เวลว่ะ Creo que igual todo ha sido como muy claro, pero algo que le tengas que decir también a ellos. Muchísimas gracias a todos, sois la mejor Masters de la historia del Valorant. Mi segunda casa. Y estoy muy contento de haberos podido conocer a muchos de vosotros y gracias por tratarme siempre como una familia. Gracias, chicos. ทีทูบอกรีบจบรีบกลับไปพักผ่อนหน่อยดิเพื่อนแบดบันนี่นะไม่ใช่แบดบันนี่ไหนมิกเวลเนี่ยแล้วคนที่ค้าอยู่นั้นนิดนึงสบายซีพีที่เคยบอกลีกตัวเองโหดสุดอันนี้เอาจัดไปนั่งแบบนี้อยากไปเหมือนกันเนี่ยครับแต่มาสเตอร์คุณต้องเข้าใจว่าถ้าพอมาตัดโซนนอกแปซิฟิกอะครับคนแปซิฟิกก็ไม่ค่อยจะได้ไปหรอกอะไรเงี้ยงงไหมพอมันจัดเอเชียคนเอเชียก็จะได้ไปกันพอจัดโซนยุโรปก็จะเป็นคนยุโรปได้ไปกันอะไรอย่างนี้ครับมันจะเป็นอย่างนั้นวอร์เดลกับเจแจ๊ใครสอนออมคนกว่าครับเจแจ๊ครับมาเป็นตัวแทนทวีปอะไรเงี้ยใครจีทูที่เปิดเพลงแดนไหมครับใช่ครับเอาพี่ริวมานั่งเรียกด้วยน่าจะมันหนาไอ้ริวมันทิ้งวาโลแล้วมันเป็นติดสาวแล้วครับแชมเปี้ยนสาธุหวังว่าเราได้โควต้านะครับเอาแบบญี่ปุ่นได้ไหมไปกับพี่ก้า And the number 1 seed out of China is going to have to dig so deep here on this defender's side. And it's going to be a 4-man grouped up push for G2. It is kind of one of those pivot positions. You see a lot of teams doing these days, these 1-3-1. See here though, gap in the smoke. Position. Yeah. Could be a very swift flood retake here for them. As well, that's not where that shock dart was supposed to go. Maybe watching too many EMEA VODs, but doesn't have that early damage. Trying to poke and prod away at the G2 players. Swing into the backside, the refract going to be taken. Maybe being able to find Fengear though, as Fallon does get traded out. In the tower, and how is he winning that? The gun not there, it's not loaded, it's not ready, and G2 storm their way through. Perfect in the pistols. And looking to bring this one to a swift conclusion as they hit double digits. I don't know if Baby Bay just knew that there was going to have to be a reload up there, and that's why he went for it. Because he caught Shrimp mid-reload, or if he just felt like he needed to try something crazy, but it works a treat. And AG not able to fight their way out. G2 take a pistol round. That may be the decider. Forward into the smoke and the right clicks are just not finding their target. AG are looking out of sorts. They're looking shook. They're looking scared. As the plan will come in. And ultimately it feels like they need to just group together and go down to the spike. Yeah, at this point, this should be ได้ข่าววงแล้วพี่เป็นไม่จริงครับแต่มุมมันเป็นไหนเนี่ย That's what I would do. It is Abyss. It's in the name. Gonna fall back here. But they're posturing around. Yeah, GRQ's tucked in like he's gonna go for it. Meanwhile, Fallon, I think you'd be more than willing to hunt for this one, but we'll just go ahead and back พี่ away. มาเล่นมาเสมอมายินในแรงแพ้เลยว่ะรออะไรครับมันใจจัดอ่ะอ่านอยู่นะ Spotted the one, the headshot found, gets himself a don't matter second. bro yep you know what wrap it up bro wrap it up นักแข่งเขาจะพลิกเกมทีมตัวเองไม่แน่นอนครับผมว่านะ A bonus conversion away from taking this up to match point. wrap it up baby. They've already converted 1 bonus on this map, 2 in the series. It feels like they might be on for a third. จะง่วงไหมเนี่ยเขาหรอ AG. 5แล้วว่ะ I mean, you might just be forced to rip an early timeout at some point. We'll see.
เร็วว่ะมัน starting to get that เร็ว confidence โอ้ flowing. Starting to hit some shots. ไม่นอนดีวะ about it so far, the performances from Baby Bay. It's been some ups and downs, but widely not seeing that peak coming through. So far, here on these two maps, he has been rock steady for G2. It's been really ทีม nice. บอกไม่ไหวแล้วเอาไปได้แล้ว We want to see the rally back. ไม่นอนไม่นอนยิงยาว There's a trip. Oh, gonna be caught. เลยเวลานอนถึงเวลาจริง They don't quite check in the tower. It's gonna be the fast lane actually sparing him. But okay, turns back. He's able to find Trent. He's gonna be wondering why the hell did my duelist call this one out? Baby Bay does manage to shift around, find that kill, but then GRQ takes him down. Valor What the fuck? Arriving. Huh? That mid lurk cleans up the kill, swap of the weapon. Now it's like gonna be the back pedal. แรงบอลมีแต่คนแบบแปลก Wall will fall. บางทีมันก็แรงบอลจริงครับน้องบางทีก็อาจจะตัวฟ้าหน่อยนะ away from this. This gives Valen a massive opportunity. It's another timing. Do they have the read? ไปบีนี่หวานเจี๊ยบ Completely emptied. ไปเอนี่อาจจะต้องสู้ชีวิต There's just no info. Leaf is trying to figure something out. He's scaling. He's looking for a shot there with that outlaw. He eats the brunt of that one though. Down to 18 health. Well, this is going to give time for AG to start sussing out that this rotation is coming through. Yeah, another cove sent by Valen to try to keep AG interested on the other side of the map to make sure that they're going to be able to hopefully get into this plant, and it looks like they will be given the opportunity. Vandal for Valen. เฟกเอสุดใจไอ้เหี้ยเฟกเอสุดใจอ่ะกูบอกเลย out of this round just yet. เฟกเอสุดใจอ่ะตอนเนี้ย Leaf in play. He's got the full พัน health. เซฟว่ะทำไมพันเซฟวะ And if he can find a kill, that will give him the reckoning as well. Leaf now postured forward a tight angle. Staring back over towards that spawn side. It will be in through mid. All three players being ready for the push, the swing in, and GRQ able to finish the job that he started. Now it all comes down to Valen. Here's the hopping of the waylay. They check forward into the smoke. Nothing going to be spotted there. At the same time, Kira ready for the drop down, potentially on that flank. The tuck into the corner. The patient play. Oh my goodness! Almost makes a go of it. The bonus not to be converted, but damage is absolutely dealt. Just Kira left alive. ผมครับผม He's so ไม่ได้เป็นบูล smart, ลี่แต่ man. มันก็ The ตามความ way เป็น he จริงอ่ะ plays this. บางทีเราพูดความจริงมันไม่ใช่ He บูลลี่เนาะ almost hit that transfer too. ก็อย่างนั้นอ่ะสภาพมันเป็นอย่างนั้นก็คืออย่างนั้นอ่ะ Tucks in behind the smoke. They're checking it. They're checking it. เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ด่า Try to re-clear that smoke. He doesn't do that, and they don't read that he can be tucked into the corner. Keeps the gun hidden, so it doesn't stick into the smoke. So smart, but they're able to react just in time. GRQ lucky as well that Leaf doesn't connect with that outlaw shot. Yeah. As he's coming in through Link. Still in with a shout. Match point not obtained yet. AG. เกือบได้นะจริงจะได้เด็กสมบูรณ์เป็นสปอนแล้วอย่าลืมกระดกดูโชว์นะโอ้โหนี่ขอบคุณจริงครับท่านแล้วพี่จ้าสวัสดีครับโอโซล่า They execute off the back of the ultimate. Take flight. See what Trent sees. Saw Kira. No, High Tide is out. They're going to be able to hold on to the ult. There's nobody on site. Yeah, just the two players here needing to wait for those reinforcements to come through. Shock darts this time. Going to be landing at Trent's feet. Finds the first one. For a little bit more spam as well. Valen just going to be sending out that ultimate. แมตช์พอยต์ไหมกว่าแมตช์พอยต์วันเนี้ย Very heavily suffered on the สาม side มิ of นะทวนหน้า G2. ตัดลีจีอันนี้ก็เกินไปครับถ้าตัดออกอ่ะน้อง Exploit that early damage here for AG on the retake. กลางไม่ได้แปลว่าไม่ต้องมา Down into the grab. Well, GRQ outdone Baby Bay, able to find that kill. Baby Bay finds three. Meanwhile, Valen just cleans up one of the fake here, then he gets the finisher on his shrimp. ผมไม่ได้เล่นครับผมไม่ได้เล่นนะครับเฮ้ยไอ้สัตว์ Because Baby Bay just torpedoed ไม่ AG's คือ chances เอคือไงวะ of getting that retake even started. Oh my God! They're trying to play off the back of the recon dart. They're trying to take space. They just line up for him. Yep. He's got the grab well there to help him out too. อะไรอิมเทเลนโก Nicely played by Leaf. ไอเทนมันแลบแล้วเนี่ย It will be that final timeout call. 8 rounds in a row. What AG needs. ทำไมทีมมันนิ่มในพอยต์กลางแผนมันไม่ไหวครับเรื่องเกมเราจริงก็ไม่ไหวว่ะจริงว่ะ Nope. It is a very stacked playoffs. มันดิบอ่ะ
ประสบการณ์บนเวทีก็ดิฟเหมือนกันมันดิฟมันเลยอ่ะพูดจริง Just trying to keep their mental in. I mean, at this point, เรื่องนี้โดนมาตีต่อกว่าจริ you ง can just rattle off 4 or 5 rounds in a row. Even if you don't win the map, even if you don't win the series, you need to get that confidence built for that next one. That's really kind of what you're trying to do here as the coaching staff. Get their mental back in Nation check. Div is crazy, Teach them how to bro. recover from bad starts, from bad international stage experiences. experience ดิฟมันดิฟอ่ะกูไม่ได้ไอ้นี่อ่ะแต่มันมาไหวแบบแหม The very weak buy. 2 Buckies. Hero Vandal. มาวาลินของอะไรครับสีฟ้าเหรอเดี๋ยวพี่จะดูให้นะอันไหนวะไม่รู้ไม่แชท You won. Shifting around a couple times. No outlaw on the opposite side. Those Uno. Good news here for him. Free player push out of A main. Looking for setup, looking for trap play. Looking for that kill, but นี่ก็เหี้ยเกินไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้ก็เหี้ยเกินเหี้ย Can't quite do it. Jog does go down to 50 though. So at the very least, you've done some damage, more than you've taken, which is none. So that's great. Immediately rotate out of this, but G2 are just ready for now, staying quiet. ในการแข่งไม่ค่อยมีใครหยิบโคบเลยครับโคบมันตัวกลางครับพูดจริงๆอ่ะช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้ครับโคบอ่ะ Contact straight down mid. Valen is ready for it. Finds the headshot and punish until you're จะ now เป็นแบบ gone. ญี่ปุ่นไหมที่ไม่อยากออกนอกประเทศเหรอ Your one Vandal that you had in hand. จบไม่แชท Stranded ว่าไง down วะ bottom of mid. This Bucky in GRQ's hands needs to do wonders, but the drone's going to be sent out in front. Trent should be able to get the spot here. เปอร์มี3โปรสีเขียวนั้นแบบให้คนก่อนอ่ะ Pushing through the smokes. เขียวอ่ะ Towards that right side. Nothing spotted quite just yet, but โอ้ there's โห the เสื้อ tag. Still able to spot him out, and he cannot escape. Jogamo pursues. สนใจเต้ใหม่เขามีลิงโลย่างเหมือนสโมครับลิงโลอ่ะ The plant now comes in. แทนที่เซลซิสไซใช้อ่ะมันจะเป็นแบบให้คิดได้ลองก่อนแต่ก็เคยได้แบบคีย์บอร์ดสีเขียวเลยเฮียงงเลยปัด Absolutely miraculous. แต่มันสวยนะจริงสีนั้นอ่ะ They work their way across. แต่มันจะไม่วางขายอ่ะสีนั้น Forward deep. Out from safety, but Jogamo, he's still just swinging out. Kira plays right into it. Gets taken down. Shrimp now tagged up. The last one to fall will be AU1. Finds a kill on a leap, but Baby Bay not quite able to find it. Trent will take it away, but 13-4. G2 find the 2-0. อยากไปเราทำสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวลงสตรีมแล้วแชทแต่วันนี้เดี๋ยวผมมาเร็วนะโอเคไหม เกมดิฟแพลนดิฟเอ็กซ์เพรียนดิฟเอเวอร์ติงดิฟขนาดซ้ายฮัมยังดิฟเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจีน49เย้ยวันนี้มาเร็วนะวันนี้ผมมาเร็วนะวันนี้ผมมีโชว์แมทอะมาจอยกันได้นะมาจอยกันได้นะโชว์โชว์แมทอะโอเคไหมวันนี้มีโชว์แมทวันนี้มีโชว์แมทมาจอยกันได้เย้ยเสร็จแล้วพี่เกมว่ะน่าโชว์เสร็จแล้วไปนอนต่ออะไม่รู้ว่าต้องไลฟ์ไม่รู้ว่ากี่โมงประมาณบ่าย 3ครับบ่าย 3บ่าย 3ตัวใหม่เหรอไม่ใช่ไม่ได้ตัวใหม่นะแต่มันคือทัวร์นาเมนต์ขำๆของวาโลคู่แรกโคตรมันคู่2อะไรของมันดีเฮ้ยพอผมแต่ได้ NSMA แล้วเหรอ ทุกคนก่อนจะไปก็สวัสดีครับขอบคุณที่สนับสนุนเว็บJAZนะครับว่างๆกลับมาอุดหนุนได้อีกนะครับไม่มีครับเว็บนี้ไม่มีครับเล่นแตกไปเยอะมากพี่JAZแนะนำมาสาวถ้ำคาวบอยเว็บนี้พี่JAZบอกแตกจนไม่ต้องพึ่งเงินทารอนแล้วคนดูรีบเข้าเว็บมาสมัครกันเร็วมีเครดิตฟรีให้เย้ยมีพิมพ์ไม่เลยไม่มีออร์แลนดอมวันไซต์ป่ะใช่ครับอลิสครับออร์แลนดอมวันไซต์เดี๋ยวฟังสัมภาษณ์หน่อยโอ้ทีมกูแม่งสัตว์มีกูอยู่อิมคนเดียวอ่ะแบบพีอิมอ่ะทีมกูเน้นเอาหาแล้วครับคุยกันแล้วAlso about your role in the team, you have always been that anchor for your team, either playing really slow, playing really fast, but now talking about G2 and your rhythm of the game, it seems to be like stabilized. It's not that chaotic like type of game you guys had in Americas. How do you think this has impacted your role in a specific way? Yeah, I mean, I would say we're a lot more stable now. You know, we're playing with a lot more of that G2 discipline.
My role is still the same, to be honest. Like, I'm shooting the gaps. I'm playing as a lurker role, so it's pretty easy. I've been playing it for so long that it's just kind of natural nowadays, and it doesn't really matter the agent. The role is still the same. Definitely. Y bueno, le estuve preguntando también ahora. Parece que el ritmo del juego por parte de G2 se ha establecido un poquito más. รู้สึกว่า G2 เรากลับมาแล้วนะครับกลับมาเป็น G2 ที่ quería preguntar también de cómo นิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมเล่นโลเหมือนเดิมครับทำมานานนะครับจนชินละมาเป็นจริงๆคนบล็อกนะพี่ใช่ไหมแต่เว็บชื่อจัดไม่น่ามีจริงไม่น่ามีแล้วปากวันหรือมันมีวะแต่จองใหญ่ไม่ได้จองไปสำคัญเนี่ยพูดต่อไปครับไม่มีแล้วครับน้องถึงเวลานอนแล้ว I mean, I think we've always been pretty consistent, but it's just more so like ironing out the mistakes. PRX is a team that kind of, exploits you pretty hard. And so, we just VOD reviewed that a lot. The teams that we're playing obviously aren't, Forsaken, Jig, and Divide and stuff like that. So it becomes a little bit easier, but, it's just mainly about us and just making sure that we don't make mistakes. Definitely. ก็หลังเจอ G2 นะครับเรา2-0ได้ก็เพราะว่าหลังเจอเป็นเลยนะครับเรา2-0ทุกทีมได้ก็เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากเกมนะครับเราก็พยายามเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราพลาดไปนั่นเองครับผมไลฟ์ไซแอนมีหลักร้อยโอ้มีแค่หลักร้อยทำตัวเองเหรอเอาดีน้อยจัง pero sí ir arreglando esos problemitas. So now for my last question, you guys already played Paper X T1. Now you're going against the last Pacific team, and also you're going head to head with their Sentinel that he was banging off that last match. Do you have any words for them or for him? I speak for my whole team when I say we're really excited to play them. I mean, we've been watching Dombi VODs and stuff like that. That guy's kind of a legend. And yeah, we also saw Ivy pop off yesterday. I mean, that guy's looking crisp. He has very good positioning. So, I'm hoping it's going to be a good game and good luck. Nothing spicy to say to them? No. I like that. They seem like nice guys. They seem like nice people. Yeah, it's okay. Ahora también la siguiente partida. ก็ต่อไปเจอหนองชิมก็ตื่นเต้นนะครับแดมบีนี่เลเจนด์นะครับเราดูเขาเยอะนะครับผมวันรีวิวเยอะก็ตื่นเต้นครับที่ได้เจอหนองชิมนะครับไม่แทชท็อกเพราะหนองชิมดูเป็นคนน่ารักครับประมาณนี้ครับโคนถ้าเกิดส่งลูกโป่งเห็นไหมไม่เห็นปิดอยู่ฝันดีกินนมนอนได้เบรอจีจี And we're coming back tomorrow to see those matches from the lower bracket. It's either death or survival. Thank you. จีนะครับทุกคนมาโมมีวอดโพมีครับผมไมกี้ล็อกกี้มีครับป่ะทุกคนครับเราเจอกันทีวันนี้บ่ายโมงนะบ่าย3นะครับบ่าย3เพราะว่าเรามีโชว์แมตช์นะครับคือไม่รู้ว่าโชว์แมตช์เขาให้สตรีมเปล่ากูไม่รู้บีพี่อะไรเลยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ก็น่าจะมาบ่ายๆนี่แหละนะครับมาโชว์แมตช์แต่สำหรับพรุ่งนี้เรามี2คู่นะครับ BBL ฟูเรียกูให้ BBL 21 MSAG กูให้ FS 20 BBL 2คิดเหมือนกันเลยว่ะ ทุกคนก่อนจะไปก็สวัสดีครับขอบคุณที่สนับสนุนเว็บJAZนะครับโอ้ยมึงเลิกดีไอ้เหี้ยมันเอาไปทำกูจริงเนี่ยเมื่อวานพี่จัสเล่นแตกไปเยอะมาก ไอ้เหี้ย สาวถ้ำคาวบอยเว็บนี้พี่จัสบอกแตกจนไม่ต้องพึ่งเงินทารอนแล้วคนดูรีบเข้าเว็บมาสมัครกันเร็วมีเครดิต ทำดีๆไม่เอาเดี๋ยวมันโดนจับเนาะไม่เอาอุ้ยอะไรอะแชท New Agent Low is Controller ดูได้ไงวะหรือว่าสโมกมันจะเป็นคริสตัลหรออย่างนี้หรอเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เราก็ไม่รู้นะจัดไปเจอกันพรุ่งนี้ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ครับวันนี้ดีกว่าไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้เจอกันนะก็ขอบคุณคนนะครับชมแมตช์ตอนนี้เราบ่าย 3เจออะไรไว้นะเจอ BBL กับ M1 เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ได้ก็ขอบคุณทุกคนที่ครับในคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบินทุก follow ทุก donation นะครับทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยครับใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรวันอาทิตย์นี้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ถ้าใครไม่มีอะไรก็นอนหลับพักผ่อนเต็มที่แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอนบ่ายนะครับผมบ่ายเย็นๆจัดไปเดี๋ยวก่อนไปแจกแต้มหน่อยจะไปครับ
เจอกันนะครับผมทุกคน คุณนายจุ๊มอ่ะเจอกัน